Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 16. desember klukkan 12:05. Forseti miðar við að umræða dagskrárliði fari fram að afgreiðslu fundargerða verði lokið eigi síður en klukkan 18:30 og mun þá bera upp frestunartillögu vegna þeirra dagskrárliða sem ekki hafa verið teknir fyrir. Einnig mun forseti nýta heimild að umræða sé ekki lengri en 2 tímar við hvern dagskrárlið með vísan í 25. grein samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Forseti gerir þessar breytingar á dagskrá með vísan til heimilda sinna í 18. grein og samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Þá gengið til fyrsta liðar á dagskrá sem forvarnir og aðgerðir gegn ofbeldi og barna og ungmenna samanber 10. lið fundargerðar borgarráðs frá 27. nóvember að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna. Tekur þá til máls borgarfulltrúinn Sabine Lefskov. Tillögu stýrihóps forvarnir og aðgerðir gegn ofbeldi barna og ungmenna sem var skipað þann 10. júlí á þessu ári og hafði það hlutverk að setja fram tillögur það hvernig unnið skuli heildstætt gegn ofbeldi sem beinist að börnum og ungu fólki. Verkefni stýrihópsins voru fyrst og fremst að kynna sér kortlagningu á þeim verkefnum sem borgin sinnir nú þegar gegn ofbeldi, en sú vinna var ein af aðgerðum og sáttmála samstarfsflokkanna og var unnin af hálfu mannréttindaskrifstofu kynnt í mannréttindaráðinu sem fer með hlutverk ofbeldisvarnaráðs og í gegnum það líka hér. Einnig átti hópurinn að gera tillögu að því hvernig best megi vinna með þeim sem beita börn og ungmenni ofbeldi og greina hvernig megi auka samstarf á milli aðila bæði innan og utan borgars til að bæta þjónustu við börn og ungmenni sem eru beitt ofbeldi. Ég vil þakka fyrir einstaklega gott samstarf innan hópsins þeim Einari Þorsteinsyni og Ástu Þórdísi Skjalda Guðjónsdóttir, bata kveðjur til hennar, hún getur ekki verið með okkur hér í dag, og sérstaklega að sjálfsögðu Guðrúnu Höllu Jónsdóttur, starfsmanni hópsins sem einnig forvarnafulltrúi Reykjavíkurborgar. Frá því í lok sumarfrís fundaði hópurinn 16 sinnum og var þetta í þéttu samtali einnig við bakhóp sem samanstóð af skrifstofustjórum skólafrístundarsviðs, ráðgjafarþjónustu velferðarsvið, framkvæmdastjóri barnaverndar og verkefnastjóri betri borgar fyrir börn. Þannig að við vorum alveg út allt og leitum til ýmissa aðila eftir þeirra innsýn í málaflokkin. Það fór mikið tími í þetta og hérna var skil hópsins aðeins senkað út af því. En við leitum eftir hugmyndum, ráðgjöf og við söfnum á okkur fjöldagagna sem munu nýtast í áframhaldi vinnu. En forvarnafulltrúinn og það eitthvað sem ég finnst ótrúlega mikilvægt og gagnast okkur sérstaklega mikið starfa þvert yfir sviðin sem sagt staðsett á skólafrístundarsvið, velferðarsvið sem og menningar- og íþróttasviði. Það skiptir miklu máli. Þetta ætti ég að nefna eiginlega sem þema fyrir þessa vinnu. Þetta samstarf milli aðila með barni í fókus. Hjarta þessara vinnu voru fundir á öllum miðstöðvum og ég þori að fullyrða með öllum helstu sérfræðingum í málaflokknum innan og jafnvel utan borgarinnar þó að minna mæli. Listin hægt að finna í gögnum, ég ætla ekki að telja hana upp hér, en sérstaklega dýrmættur var fundurinn með Reykjavíkurráði ungmenna. Á þessum stuttum tíma sem við höfðum, þá vann hópurinn ítarlega SWOT-greiningu til að finna styrkleiki og veikleiki, ógnanir og tækifæri. Þaðan voru svo þörfin fyrir mögulega aðgerðir greindar og flokkuð eftir efnisgreinum. SWOT-greiningar eru pínu komin úr tísku, var svolítið mikið í tísku þegar ég var í námi, en þau virka alveg ótrúlega vel fyrir okkur hér, þar sem við þurfum svo sannarlega ekki að finna hjólið upp aftur. Þekkingin til staðar, fyrirmyndir af verkefnum eða þá þörfin fyrir viðbóta stöðugildi eða skýrara sýn á hvaða þekking og færni vandar. Allt þetta kom upp úr þessari greiningu. Og fer ég aðeins nánar út í það í loka ræðinu minni. Ég ætla nú að fara aðeins yfir tillögurnar. En til að taka þetta saman, þá var niðurstaðan okkar mjög skýr
að efla forvarnir og einfalda og skýra og helst hraða viðbrögðin þegar málin koma upp og vinna gegn vantrausti sem getur svo oft verið erfitt í þessum málum þegar við þurfum að vinna með börn og fjölskyldur. Stór hluti af okkar tillögum snúað forvarnir og vinna á fyrsta stigi og þar erum við að skoða börn í viðkvæmri stöðu og erum að finna ákveðna hópa hér sem allir einlega sérfræðingar okkar voru samlega að benda á, þannig að þetta kristallast mjög skýr hvaða hópa við þurfum að hafa sérstaklega í huga. Ég vil líka benda á hér að við skilum gögnum til jafnréttismatsins og þið viti færiðist kynjastafs- og fjárhagsáætlanagerð færist yfir á fjármála- og áhættusvið og þá eftir að ráða það skilst mér, en við skilum okkar gögnum, þetta er sjálfur vinnu, en það sem aðeins meira vinna er þörf á sviðunum, þá verða endanlega niðurstöður jafnréttismatsins lagðar fram þegar sviðin eru búin að meta tillögurnar, en mjög mikilvægt er náttúrulega að við erum að grípa ákveðna hópar. Þannig að það þarf alltaf að huga þegar við erum að skoða jafnréttismat að við þurfum að pikka hér út ákveðna hópa sem við kannski að beina fleiri tillögum að en öðrum. Við erum að skoða sjálfsögðu börn í viðkvæmri stöðu á leikskóla og hér erum við að innleiða skipulagt og markvisst fræðsluefni ofbeldi fyrir allt starfsfólk leikskóla og við vorum að byrja en það þarf að gera en betur þessi samræming við tillögu sem borgarráð vann núna í kjölfar Múlaborgs málinu, þannig að það spilaði mjög mikið inn í. Einn hópur sem við erum að skilgreina sem mikinn áhættuhóp sérstaklega einmitt að verða fyrir ofbeldi eru hinsegin börn og ungmenni sem eru töluvert líklegra að búa við slæma andlega og líkamlega heilsu, þannig okkar tillögur ganga út að styrkja hinsegin félagsmiðstöð, en við bendum samt á að það sé mjög mikilvægt að tryggja fast fjármagn í þetta starfsemi þvert á höfuðborgarsvæði. Við man það rétt á eru það 30% barna sem sækja hinsegin félagsmiðstöð sem eru ekki börn úr Reykjavík. Einn hópur sem kemur alltaf upp og við vorum að skoða mjög mikið eru drengir í viðkvæmri stöðu. Það liggja fyrir fleiri skýrslur sem við nýtum okkur en það líka samtalið á gólfinu. Þannig við þurfum að þjálfa lykilaðila sem vinna með börnum, innleiða markvisst námskeið eins og stráka spjalla til þess að auka tilfinninganæmni og félagshæfni. Við erum að skilgreina kennsluaðferðir eins og leiðsagnarnám fyrir einstaklingsmiðað nám. Við erum að benda á að það þarf markvissara kynning á jaðaríþróttum, til dæmis þetta er ein af okkar aðgerðum, sérstaklega fyrir drengi en líka henda öðrum sem finna sig ekki í íþróttahreyfingu, annars mjög mikilvægt. Við erum að leggja til aukinn stuðning við foreldra leikskólabarna, erum þar að skilgreina ákveðna uppeldisnámskeið föruneyti barna sem getur nýst ekki síst fyrir foreldra af erlendum uppruna. Stór hluti af okkar forvarnastarfi snýr að mannauð okkar. Við viljum auka hlutfall starfsfólks af erlendum uppruna sem vinnur með börn og ungmenni í borginni. Þetta er jaðarsettur hópur, hann er útsettari fyrir einelti og útskúfun, færri tækifæri til þátttöku félagslegrar viðurkenningu og það ríkir mikið vantraust milli foreldra og kerfisins. Mjög mikilvægt. Við viljum fjölbreyttara starfsmannahóp og leggjum þar jafnvel til að innleiða sérfræðingar á öllum miðstöðum sem geta samt unnið þvert yfir borgina og þetta byggir svolítið á þekking og góða reynslu sem við höfum af brúarsmiðum á skólafrístundasvið.
Við viljum aukna virkniúrræði fyrir börn sem eru ekki eða ungmenni á aldrinum 16 til 18 sem eru ekki í virkni, skóla eða vinnu og erum þar mikið að líta til þess að tryggja í sessi verkefni sem við höfum verið með í fyrra sem snýr að sumarstörfum fyrir 17 ungmenni í viðkvæmri stöðu. Erum að auka þarna aðeins umgjörðina og skilgreina hvernig eftirfylgni þarf að vera. Við viljum sérstaklega horfa á nýsköpun í foreldrasamstarfi, ekki síst fyrir börn í 4. bekk og þetta hópur sem við skilgreinum líka sem mikið áhættuhópur 10 til 12 ára börn. Þetta hópur barna sem byrja sína skólagöngu í COVID-inu og bandar oft upp á félagsfærni þar. Við viljum efla félags- og tilfinningafærni í öllu starfi með börnum, ungmennum. Við viljum auka sértækt hópastarf fyrir börn á aldrinum 10 til 12 ára og ég var að nefna það. Auka úrræði fyrir börn sem beita ofbeldi. Hér erum við að líta til styrks sem við fengum á höfuðborgarsvæðinu til að stofna bráða- og viðbragðsteymi og teljum einnig mjög mikilvægt að auka úrræði fyrir börn með áfallasögu. Sabine Lefskov, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég vil byrja á því að fagna því alveg sérstaklega að við séum hér komin með skýrslu stýrihóps forvarnir og aðgerðir gegn ofbeldi barna og ungmenna. Ég verð að viðurkenna að ég var ekki bjartsýn á að okkur tækist þetta mikilvæga verkefni á þessu kjörtímabili. Ástæðan að strax í upphafi kjörtímabilsins eða haustið 2022 lagði Flokkur fólksins fram tillögu stofnun stýrihóps sem ætti að kortleggja aukið ofbeldi meðal barna og ungmenna. Þá satt ég í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráði og þau sem voru með mér í ráðinu vita að ég var mjög uggandi yfir auknu ofbeldi og var örugglega svolítið þreytandi. Fyrst og þau ekki alveg að skilja þessar áhyggjur mínar. En viðhorf ráðsins átti sem betur fer eftir að breytast og mér sérstaklega minnisstæð ferð ráðsins til Helsinki á ráðstefnu Nordic Safe Cities haustið 2023. Þar sem einmitt var mikið rætt aukið ofbeldi meðal ungmenna á Norðurlöndunum. Og í þeirri ferð sagði formaður ráðsins, Magnús Davíð Norðdahl, sem svo ánægilega hérna með okkur núna aftur, með leyfi forseta: Helga, þú hefur sennilega haft rétt fyrir þér varðandi þetta aukna ofbeldi meðal barna og ungmenna. En hvað það? Tilvitnun lýkur. Eftir þessa ferð var aukinn kraftur settur í þetta málefni. Ég tel, og ég held ég hafi lært það af þessari reynslu minni, að við ættum betur að fylgjast með því sem að gerast hjá nágrönnum okkar og á Norðurlöndunum og læra af þeirra reynslu og að því að við fáum nefnilega oft svipuð vandamál til okkar en kannski bara örlítið seinna. Við þurfum líka að vera dugleg að hlusta á ábendingar frá starfsfólki sem vinnur á gólfinu og í nánum tengslum við börn og ungmenni. Á þessum tíma starfaði ég sem kennari og var því í nánum tengslum við skólasamfélagið og þar fekk ég fréttir af auknu ofbeldi. En stýrihópurinn sem nú hefur lokið störfum var stofnaður í júlí á þessu ári. Hlutverk hópsins var að setja fram tillögur það hvernig unnið skuli heildstætt gegn ofbeldi sem beinist að börnum og ungu fólki. Verkefni stýrihópsins voru samkvæmt erindisbréfi að kynna sér kortlagningu á þeim verkefnum
sem borgin sinnir gegn ofbeldi, gera tillögur að því hvernig best megi vinna með þeim sem beita börn ofbeldi og beita börn og ungmenni ofbeldi og á það við bæði börn og fullorðna. Og þá hvernig megi auka samstarf á milli aðila bæði innan og utan borgar með það að augnamiði að bæta þjónustu við börn og ungmenni sem eru beitt ofbeldi. Starfshópurinn starfaði á tímabilinu 31. júlí til 12. nóvember og leiddi Sabine Leskop vinnu hópsins og með henni voru borgarfulltrúarnir Einar Þorsteinsson og Ásta Þórdís Skjaldal Guðjónsdóttir. Hópurinn fundaði 16 sinnum og ég vil hrósa hópnum fyrir góða vinnu. Mjög góð skýrsla sem þið skilið hér af ykkur. En stýrihópurinn var í samvinnu við starfsfólk skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs, framkvæmdastjóra Barnaverndar Reykjavíkur og verkefnastjóra Betri borgar fyrir börn. Hópurinn leitaði til fjölda aðila utan borgarkerfisins. Eins og til dæmis starfsmenn lögreglunar, ríkislögreglustjóra, fræðslustjóra Íþróttabandalags Reykjavíkur ásamt fleiri aðilum sem of langt mál væri að nefna hér. En mér fannst sérstaklega ánægjulegt að sjá að stýrihópurinn hafi farið á fund með Reykjavíkurráði ungmenna. Það er alltaf svo mikilvægt að tala við unga fólkið. Auk þess skoðaði hópurinn ýmis fyrirliggjandi tölfræðigögn, skýrslur snúað ofbeldi barna og kynnti sér margs konar verkefni sem tengjast málaflokknum. Það er líka ánægjulegt að sjá hvað hópurinn hefur kortlagt vel verkefni sem eru í gangi hjá borginni og hvað má samþætta og hvað má gera betur. Það var notuð SWOT-greining sem var gerð í framhaldi af þessum upplýsingum, en SWOT er einfalt og mikið notað greiningatæki til að meta stöðu verkefna og S stendur fyrir styrkleikar og V fyrir veikleikar og Ó fyrir ógnanir og T fyrir tækifæri. Og ég hvet ykkur til að ég ætla aðeins að taka dæmi úr þá byrja á styrkleikum. Ég ætla ekki að lesa allt, en ég hvet ykkur til að lesa því þetta er mjög fróðlegt á bara, held ég, 1,5 blaðsíðu. En dæmi styrkleika, því það er margt sem er vel gert, er sterkt og vaxandi samstarf milli skóla, félagsmiðstöðva, velferðarkerfis, barnaverndar og lögreglu, fjölbreytt frístundastarf og sértæk verkefni sem má ná til ólíkra hópa. Fyrirmyndir og brúarsmiðir úr sama menningarheimi virka vel til að tengja börn af erlendum uppruna og foreldra þeirra. Dæmi veikleika, skortur og úrræðum fyrir börn í 3. stigs þjónustu og börn í áhættuhegðun. Skortur á samhæfingu, gagnasöfnun ofbeldisatvik og yfirsýn yfir þjónustu og úrræði. Líka félagsmiðstöðvar og íþróttafélög ná ekki til allra hópa þar sem aðgengi og kostnaður hindra þátttöku. Líka ósamræmd innleiðing farsældar milli borgarhluta og samþætting milli skóla og þjónustu. Það var til mig mjög athyglisvert að sjá þennan punkt. Og nú skortur á kynfræðslu, fræðslu ofbeldi í skólum og ofbeldi er náttúrulega eins og við vitum mjög alvarlegt og þess vegna er mikilvægt að bregðast við því strax. En ógnanir eru til dæmis aukning í ofbeldi, kynferðislegri áhættuhegðun og normalisering skaðlegrar hegðunar og skaðleg áhrif samfélagsmiðla og minnkandi samvera með foreldrum. Það er ítrekað bent á það. Já, og félagsleg einangrun og jaðarsetning barna og ungmenna, sérstaklega barna og ungmenna af erlendum uppruna. Og skortur á samræmi í þjónustu og yfirsýn yfir málaflokkinn. Það er verið að ráða bót á því með þessum. Auka fræðslu, já tækifæri, auka fræðslu snemma í skóla og tómstundastarfi og félagsfærni, efla foreldrafærni,
samræma verklag og samþættingu milli skóla og félagsmiðstöðva og nýta gögn og greiningar. Já, það margt, þetta eru dæmi, ég hvet ykkur til að skoða þetta, en það margt vel gert hjá Reykjavík, en það má alltaf gera betur og það eru tækifæri til að gera betur og þá gott að fá svona samantekt og greiningu á verkefnum. Stýrihópurinn leggur fram fjölda tillagna forvarnir og aðgerðir gegn ofbeldi barna og ungmenna. Tillögunum vísað til skóla og frístundaráðs, velferðarráðs og mannauðs- og starfsumhverfissviðs til frekari meðferðar. Mig langar að fjalla aðeins tillögurnar sem vísað til meðferðar skóla og frístundaráðs, en 11 tillögum var vísað til ráðsins. Sumar þessara tillagna þegar komnar í framkvæmd eins og til dæmis 1.1 að innleiða skipulagt og markvisst fræðsluefni ofbeldi fyrir allt starfsfólk leikskóla. Þetta þegar kom til framkvæmda. Tillagan að innleiða leiðsagnarnám sem ákveðin kennsluaðferð þegar komin í langflesta grunnskóla Reykjavíkur. Og ég var ánægð að sjá að það lagt til að drengjum verði í auknum mæli boðið upp á námskeiðið Strákar spjalla, en það hefur gefið góða raun í Breiðholtinu og hefur námskeiðum verið fjölgað þar. Það lagt til að styðja enn frekar við hinsegin félagsmiðstöð og það sé mikilvægt að tryggja fjármagn í þessa starfsemi þvert á höfuðborgarsvæðið í samvinnu við samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Já, ég sé að ég búið með tíma minn. Ég ætla þá bara að leggja áherslu. Það mjög mikilvægt að styrkja frístundastarf 10–12 ára. Það ákveðið hópur sem byrjaði skólagöngu í COVID og þannig ég vil virkilega íta á þeirri tillögu, en ég vil lokum þakka stýrihópnum fyrir þessa góða vinnu sem nýtast okkur til framtíðar. Takk. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá næsti máls borgarfulltrúin Ásta Björg Björgvinsdóttir. Já, kæri forseti, borgarfulltrúar og gestir. Ég vil byrja á að þakka stýrihópnum fyrir mikilvæga og vel unna vinnu. Mér skýrslan vera skýr og jarðbundin og með áherslu masterskipti máli eins og samhæfingu, snemmtaka íhlutun, úrræði á réttum stigum og við tölum þetta málefni af alvöru. Ég kem hérna fyrst og fremst upp til að taka undir margt sem kemur fram og leggja áherslu á eina meginlínu, að við megum ekki sofna á verðinum. Ofbeldismenning breytist ekki með einni skýrslu eða átaki, hún breytist þegar við höldum fókus viku eftir viku, skólaár eftir skólaár og tryggjum að kerfin tali saman svo samfélagi geti stutt við sömu guldi. Sem betur fer höfum við haft framsýnar ráðherra sem hafa farið í miklar kerfisbreytingar, samanber farsældarlögin sem Framsókn lagði fram á þingi og nú umbyltingu skólaþjónustu sem farir okkur skrefi nær markmiðinu. Í skýrslunni kemur fram að ein af ógnunum sé normalisering skaðlegrar hegðunar og að við séum að sjá aukningu í ofbeldi og áhættuhegðun. Þetta snýst ekki bara atvik, þetta snýst menningu og norm. Hvað börn upplifa sé eðlilegt, hvað þau sjá og heyra og hvaða hegðun þau læri að borgi sig. Þess vegna finnst mér mikilvægt að tala samræmi. Við getum ekki talað forvarnir og uppeldi á sama tíma og við sendum út skilaboð sem vinna gegn því. Ég nefni sem dæmi umræðu áfengisauglýsingar eða áfengisölu í tengslu við íþrótta- og fjölskylduviðburði. Ég ekki að fara að tala einhver boð og bönn, ég bara að tala spurninguna hvað normaliserum við í rýmum barna og ungmenna því normumhverfið sjálft skiptir máli. Og þá vil ég bæta við einu sem við gleymum stundum. Samræming snýst nefnilega ekki bara hvað við seljum með sínum, heldur líka hvernig við tölum sem samfélag. Við fullorðna fólkið, við mótum normið. Og við sem tökum þátt í pólitík berum sérstaka ábyrgð. Því orðræðan okkar verður hluti af andrúmslofti samfélagsins líka því við meinum ekki illt með því. Ef við brýnum samfélagið með upprópunum, skotum á fólk í stað hugmynda og gerum andstæðinginn af vandamálinu, þá erum við að leggja okkar á mörkum til menningar þar sem hörkuorð, niðurlæging og skautun verður eðlileg leið til að vinna, en það andstæða forvarna. Getum við verið skelegum málin, skýrum markmiðin, kröfuhörðum árangur, en jafnframt kurteis manneskjurnar. Gagnrýnum hugmyndir af krafti, en höldum samt rýminu þannig að lausnir geti orðið til. Því traust og virðing ekki aukaatriði og ofbeldishegðun á auðveldara með að þrífast í umhverfi þessu skortur og slíku.
Ég vil líka taka sterkt undir það sem kemur fram í skýrslunni foreldrasamstarf og samfélagslega þátttöku. Það er lögð áhersla á að byggja upp foreldrafærni og þátttöku með markvissu samtali, gagnsæi og stuðningi og ekki bara með einu námskeiði heldur með raunverulegri samvinnu. Við verðum að skapa samfélag sem styður foreldra, ýtir undir virka þátttöku og fræðir svo misskilningu drægjörðum árangi sem við erum að reyna að ná. Því til stuðnings nefni ég áfengiskaup fyrir ólágraða ungmenni, en stundum eiga foreldrar til að þau vilji vita hvað barnið að drekka í stað þess að fordæma þessi byrja að neyta áfengis. Í þessu felst nefnilega reygin misskilningur en rannsóknir sýna að börn sem fá áfengi frá foreldrum sínum drekka frekar og meira en einnig eitthvað sem enginn veit hvað heldur en hitt og því þurfum við að grípa inn í og fræða fólk og fjölskyldur. Við þurfum einnig að fræða mikilvægt þess að hugtakaskilningur og skilningur á orðum sé réttur sem að við kennum rétt orð, að barn viti hvað að segja og þekki til dæmis muninn á vægari atvikum og ofbeldi. Skortur á skilningi orða getur breytt atburðarás ansi hratt. Í þessu samhengi geti ekki sleppt að nefna kynfræðslu því orðanotkun er mjög mikilvæg þegar kemur að því að börn þurfa að segja frá ofbeldi. Ef barn segir frá því að fikta hefur verið buddunni hjá því, þá er það töluvert saklausara en ef við skiptum út orðinu budda, sem er stundum notað yfir kvenkyns kynfæri, yfir í orðið píka. Fólk sem segist vera á móti að kynfræðslu sé kennt af fullum þunga í skólum má taka þessi orð og leyfa þeim að sitja þess hjá sér. Í skýrslunni er einnig bent á vantraust og skömm geti staðið í vegi fyrir því að foreldrar þiggi aðstoð, sérstaklega í fjölbreyttum hópum. Og ég ætla að segja þetta skýrt. Ef foreldrar treysta ekki kerfinu og vita ekki hvert á að leita, þá leitar fólk sér aðstoðar og upplýsingar seinna og þá er inngripið erfiðara, það er dýrara og það er umfram allt sársaukafyllra fyrir barnið. Þess vegna þurfum við 2 atriði í framkvæmd. Annars vegar að skýra boðleiðir og traust. Það er að foreldri viti hvert þeir eiga að leita og upplifa þeim sem mæta virðingu. Við þurfum að hlusta og styðja, styrkja þau hlutverki sínu svo öll viti til hvers er ætlast að þeim. Hins vegar þurfum við líka að skapa menningu sem byggir á nærveru og sýnileika í hverfum. Að fullorðnir séu sýnilegir og taki sameiginlega ábyrgð eins og foreldraröltið. Í skýrslunni er meðal annars kallað eftir virkum tengslum heimil og skóla og frístund og aukinni samfélagslegri þátttöku. Því oft er nóg að börn finni að hérna eru fullorðnir sem sjá mig, þau standa saman og grípa inn í áður en að hlutir fara úr böndunum. Skýrslan dregur fram sem styrkleika að það sé virkt vettvagsstarf og góð tenging í ungmenni í félagsmiðstöðum. Hún bendur líka á veikleika að félagsmiðstöðvar og íþróttafélög ná ekki til allra, að aðgengi og kostnaður geti hindrað þátttöku og skortur sé á fjármagni og stöðugildum í forvörnum á nýjum verkefnum. Mér finnst líka mikilvægt að segja þetta upphátt. Ef markmið er að breyta menningunni þá verðum við að styrkja vettvangana sem byggja upp menningu. Félagsmiðstöðvar er til dæmis ekki auka hlutur í velferð barna, þeir eru oft staðurinn þar sem tengsl myndast, þar sem börn fá rými til að æfa samskipti, fá útrás og upplifa að þau hafi hlutverk og tilheyri. Ég tala fyrir því að efla félagsmiðstöðvar sem muni, jafnvel styrkja þannig að sé rými í starfseminni fyrir viðveru og tengslamyndun á skólatíma. Það er opið fyrir samtöl og annað því við erum ríka fagfólki í félagsmiðstöðum. Og börn þurfa ekkert endalausa sálfræðinga þó ég fagni því svo sannarlega að slíkum úrræðum séu einnig í skólakerfinu. Í samantekt skýrslunnar virkni og aðgengi er talað auka opnunartíma og sérstakt starf í félagsmiðstöðum og líka efla og fjármagna verkefni sem þegar eru í gangi og gefa góðan árangur í stað þess að búa til ný. Þarna getum við vonandi öll verið sammála. Að stöðugleika og festu skiptir máli og í því samhengi langar með að minna flakkandi félagsmiðstöðuna á flotann og tryggja að sú starfsemi sé fjármagnuð. Stöðugleiki má þá ekki vera til þess að við hindrum framþróun og skapandi lausnir og leitum nýrra tækifæra í breyttum heimi. Ég vil þá sérstaklega staldra aðeins við aldurshópinn 10–12 ára. Skýrslan leggur fram sértækt hópastarf fyrir þennan hóp í samstarfi við grunnskóla, félagsmiðstöðvar og miðstöðvar í 5 félagsmiðstöðum þar sem þörfin er mest og með foreldrasamstarf samhliða. Mér leikur þó forvitni á að vita hvernig við ætlum að mæla hvar þörfin er mest og helst myndi ég óska þess að allt starf til 10–12 ára verið eflt og styrkt með öllum mögulegum og ómögulegum leiðum. 10–12 ára aldurinn er mjög mótandi fyrir einstaklinginn og eru vísbendingar aukið einelti og ofbeldi í þessum hópi. Má þar nefna í samhengi við COVID-árin og skort á þjálfun í félags- og tilfinningafærni. Það er því mjög mikilvægt að við náum til þessa hóps, því ef við náum þessum hópi þá erum við að vinna fyrirfram vinnu sem skila sér margfalt í framhaldinu. Í skýrslunni er talað að nýta íþróttir sem forvarnavettvang og tryggja aðgengi að þátttöku allra hópa, en aftur hún bendir líka á aðgengi og kostnaður geti hindra börnin að taka þátt. Hér finnst mér gríðarlega mikilvægt að við hugsum í lausnum hvernig við getum stutt íþróttahreyfinguna í því að halda börnum og ungmennum sem lengst inn í skipulögðu íþróttastarfi, þó svo hugur þeirra leiti annað, til dæmis vegna aukins álags í skólanum eða aukinnar áherslu á afreksmiðað starf. Því stærsta forvarnasigrinum er náð þegar börn og ungmenni halda sér lengur í ákvæðu umhverfi, hafi tilgang og hafi hlutverk.
Skýrslan leggur til markvissa kynningu á jaðaríþróttum í samstarfi miðstöðva, frístundatengla og íþróttafélaga og ég tek heils hugar undir þetta. Það er nákvæmlega svona sem við lækkum þröskulda og náum til barna áður en þetta út. En ég ætla líka að segja þetta skýrt, þó að liður sé settur fram til sérstaka áherslu á drengi, þá verður framkvæmdin vera hönnuð þannig og nái til allra barna í viðkvæmri stöðu óháð kyni. Aðgengi að íþróttum og tómstundum á að vera brúin í þátttöku en ekki síun. Og þetta gerum við best í samvinnu. Með sameiginlegum markmiðum, skýrum boðleiðum og stöður í eftirfylgd. Við þurfum að tryggja að öll hafi raunverulegt aðgengi að jákvæðum og uppbyggilegum vettvangi og að lokum vil ég nefna það sem að mér finnst vera rauði þráðurinn í skýrslunni að víða vantir samhæfingu eða gagnasöfnum ofbeldisatvik, yfirsýn við þjónustu og úrræði, að við þurfum samræmt verklag, við þurfum samþættingu milli skóla, félagsmiðstöðva, miðstöðva og fleiri kerfa. Þegar börnin eru komin á 3. stigs þjónustu þá hafa forvarnirnar okkar brugðist. Þarna er lykillinn að sofna ekki á verðinum. Að við vitum hver ber ábyrgð, hvaða boðleiðir gilda, hvað er mælt og hvernig við fylgjum því eftir, svo foreldrar, börn og starfsfólk upplifa kerfið sé skýrt, faglegt en einnig að kerfið sé manneskjulegt. Við þurfum að taka þessa vinnu alvarlega sem mikilvægan part að stærra skrefi, að við verðum að halda inn á lofti þegar umræðan færist annað og við eigum að læra fortíðinni. Þegar við missum fókus þá borga börnin okkar verðið. Það sem skiptir börnin máli er ekki bara við samþykkjum skýrsluna núna, þó svo ég vona að við gerum það öll í dag, heldur að þau finni breytingu í daglegu lífi, í skólanum, í frístundinni og í hverfinu, að þau upplifi sig örugg, að þau finna þau tilheyri, viti hvert þau að leita, finna þau geti treyst á samfélagið og finni að við stöndum vaktina saman. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Guðný María Ripa. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, í dag fjöllum við skýrslu stýrihóps forvarnir og aðgerðir gegn ofbeldi barna og ungmenna. Hópurinn leitaði víða við eftir gögnum, faglegri innsýn og samráði bæði innan og utan borgarkerfisins. Skýrslan byggir á sterkum grunni kortlagningar, greiningar og mati á raunverulegu stöðu í málaflokknum. Þessi mikilvæga stefnumótandi skýrsla og tillögur hennar eru settar fram með skýrum tímaramma, kostnaðaráætlunum, ábyrgðaraðilum og mælikvörðum sem gerir tillögurnar bæði raunhæfar og framkvæmanlegar. Reykjavíkurborg er stærsti vinnustaður landsins og sinnir fjölmörgum verkefnum með öflugu fagfólki og vaxandi samstarfi milli skóla, frístundastarfs, velferðarþjónustu, barnaverndar, lögreglu. Það eru styrkleikar sem vert er að undirstrika. En skýrslan dregur líka fram kerfisbundna veikleika sem við verðum að horfast í augu við. Skort á samhæfingu og yfirsýn yfir úrræði, ófullnægjandi gagnasöfnum ofbeldisatvik, skort á úrræðum á 3. stigs þjónustu og oft fylgja ofbeldisatvik ekki nægilega skjót og samræmd viðbrögð. Skortur á fjármagni, stöðugildum á miðstöðum í forvarnastarfi og nýjum verkefnum. Það sem veldur mér mestum áhyggjum er alls ekki skortur á vilja eða úrræðum, heldur hættan af því við bregðumst of seint við eða án þeirra festu sem þarf til að fylgja verkefnunum eftir og tryggja raunveruleg breytinga í sér stað. Stærsta áskorunin er því að færa okkur frá því að vera í viðbragðshlutverki að slökkva elda yfir í öflugra og markvissra forvarnastarf. Einmitt með það að leiðarljósi setur stýrihópurinn fram skýrar og forgangsraðar tillögur í 3 þjónustustigum. Forvarnir og snemmtaka íhlutun, viðbragð þegar vandi er komin upp og meðferð þegar mál eru orðin flókin og alvarleg. Eins er mikil áhersla lögð á leikskóla, grunnskóla, foreldrasamstarf og félags- og tilfinningafærni barna sem samræmist bæði rannsóknum og langtíma hagsmunum samfélagsins. Skýrslan byggir á og styður áfram samþættingu í gegnum farsæld barna, betri borg fyrir börn og sama gegn ofbeldi, þar sem er lögð áherslu á skýrar boðleiðir, hraðari viðbrögð og þverfaglegt samstarf. Þetta eru útfærðar tillögur sem er gott, en það þarf að fjármagna þær, forgangsraða og fylgja þeim eftir. Við vitum líka að samkvæmt skýrslunni að vandi ungmenna er orðinn flóknari og þróast hraðar en áður, börn með áfallasögu og í áhættuhegðun festast of lengi í kerfinu og skortur og úrræðum að 3. stigi ýtir undir að vandinn magnist í stað þess að minnka. Þetta er staðan og hún er alvarleg. Til þess að skýrsla verði raungerð telja við hér í borgarstjórn þurfum að axla það ábyrgð sem skýrslan kallar á. Það þýðir að við þurfum að taka
taka skýra og sameiginlega afstöðu til þess hvaða tillögur fara fyrst í framkvæmd, tryggja raunhæfa og stöðuga fjármögnun verkefnanna, jafnvel þó að kalli á forgangsröðun og annað bíði, sjá til þess að innleiðing tillagnanna verði samþætt við betri borg fyrir börn og farsældarlögin og tryggja reglulega eftirfylgni með stöðuskýrslum og mælanlegum árangri. Við þurfum ekki frekari greiningar, heldur pólitíska ákvörðun um forgangsröðun og fjármögnun og hvað við viljum setja fjármunina okkar í og hverju við erum reiðubúin að sleppa til að bregðast við að festu eða láta kerfið bregðast börnum og ungmennum enn á ný. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Forseti, kæra borgarstjórn, ég vil fyrst og fremst koma hér upp til þess að þakka fyrir þessa vönduðu, mikilvægu og góðu vinnu stýrihópsins og þeirra sem að komu að henni. Ég tek undir megin sjónarhorn hópsins lykiláherslu á forvarnir sem þýðingarmesta atriði þegar við skoðum aðgerðir hins opinbera og hvað við getum gert til þess að stuðla betur að velferð barna og ungmenna í samfélaginu okkar. Það er eitt mjög mikilvægt sem hefur gerst á undanförnum árum og þýðingarmikið og það er að sviðin okkar eru farin að vinna betur saman í þessum málaflokki. Við þekkjum að stærsta breytingin var gerð undir lok síðasta kjörtímabils þegar við náðum að stilla saman strengi skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs og fagráðana og auka þannig samstarf þessara mikilvæga aðila varðandi stuðning við börn og ungmenni. Í kjölfarið að skömmu síðan komu farsældarlögin sem að líka voru mjög mikilvæg til þess að tengja saman í samfélaginu öllu aðila sem að vinna í málaflokknum með það að markmiði að bæta árangur, minnka tvíverknað, sílóhugsun og markviss vinnubrögð. Það eru fleiri skref sem verið að stíga í þessum efnum og eitt af mikilvægasta er einmitt þessi umgjörð forvarnarfulltrúa borgarinnar þar sem nákvæmlega verið að tengja saman þessa málaflokkaskóla og frístund, velferð og menningar og íþróttasvið og þar eru mörg tækifæri til nánara samstarfs forvarnir og aðgerðir til þess að draga úr áhættuhegðun barna og sérstaklega ungmenna. Það er gott að muna eftir þeirri vinnu sem var lögð nýlega í skýrslu hitthúsið en þar var einmitt lögð megin áhersla á forvarnarstarfið og mögulegt samræmingar hlutverk þess í þessum málaflokki í borgarkerfinu. Sabína Leskop hefur farið vel yfir tillögurnar sem að stýrihópurinn leggur fram og ekki þurfa að endurtaka það hér en ég vil sem formaður menningar og íþróttaráðs taka sérstaklega undir og fagna tillögunum markvissari kynning á jaðaríþróttum. Ég held að það skiptir mjög miklu máli að við tökum hraustlega til verka í þeim efnum og við vonumst eftir því að þau áform sem hafa verið það að gera toppstöðuna að miðstöð jaðaríþrótta nái fram að ganga. Styðjum það heilshugar, samþykktum nýlega viljayfirlýsingu við Klifurfélagið að koma að leysa húsnæðisvanda þeirra og það er ein af þeim íþróttum sem er í hvað mestum vexti ef við skoðum iðkendatölu sem er mjög spennandi að sjá. Við eigum líka frábæra möguleika í okkar samfélagi varðandi það að efla almenningsíþróttir, vetraríþróttir, sérstaklega mikilvæga tillögur vetrargarðinn, uppbyggingu skíðasvæðina og svo framvegis sem við viljum og þurfum að standa dyggan vörðum. Aðeins ef við tökum skref tilbaka og skoðum hvað hefur verið að gerast á undanförnum áratugum, þá er svona cirka aldarfjórðungur síðan að farið var í þetta stóra samstarf sem hefur síðan verið kallað íslenska forvarnarlíkanið. Borgin hafði mikilvægt frumkvæði að koma því á og þar voru allir aðilar að tengja sér saman, ríki, borg, önnur sveitarfélög, íþróttafélögin, félög barna og ungmennafélög og svo framvegis, félagsmiðstöðvageirinn og svo framvegis og það var sannarlega þörf á því að taka til hendinni því á þessum tíma í kringum aldamótin var neysla ungmenna á Íslandi á áfengi, tóbaki og kannabis eins og hæsta í Evrópu og 42% tíundubekkinga voru að drekka áfengi að minnsta kosti einu sinni í mánuði, 23% reykt og svo framvegis. Það tókst að minnka þessa neyslu stórkostlega mikið í raun og veru á tiltölulega fáum árum og
Þetta módel hvíldi á 3 lykilstoðum, gagnreyndri þekkingu, vinna í nærumhverfinu og skapa og viðhalda þéttri samvinnu á milli rannsóknaraðila, stefnumótenda og starfsfólk sem að vinna með börnum og ungmennum. Nú ég ekki að halda því fram að við séum komin á þann stað að við séum að nálgast þetta hættu ástand sem hér var fyrir aldamótin, en það eru samt svona vísbendingar sem við þurfum að hafa áhyggjur af og taka alvarlega. Og ég held að það styttist í það að við þurfum að fara í þétt samstarf á þessum nótum, mynda breiðfylkingu betri varnir utan börnin okkar og ungmennin. Við sjáum ákveðin hættumerki, vímuefnaneysla ungmenna að aukast, áhættuhegðun sömuleiðis og fylgifiskur hennar sem að aukinna neyslu meira ofbeldi eins og stýrihópurinn að takast á við. En við þurfum líka að grafa dýpra og grafast fyrir orsakir þessara þróunar og þar verðum við sérstaklega að horfa til andlegrar heilsu. Við erum með í okkar menntastefnu áherslu á heilbrigði og vanlíðan, þunglyndi, kvíði, félagslega einangrun, þetta eru allt þættir sem eru nátengdir áhættuhegðun og vímuefnaneyslu. Þannig að þetta eru þættir sem við þurfum að standa sérstakan vörðum á komandi mánuðum og misserum og þurfum að fá meiri athygli bæði hjá okkur í borgarkerfinu en reyndar líka á vettvangi ríkisins. Og ég vil að lokum þakka stýrihópnum, forvarnarfulltrúa borgarinnar og öðrum sem að koma að þessari góðu vinnu fyrir vandaða og góða vinnu. Okkar verkefni hér í salnum verður að fylgja henni eftir fast á komandi mánuðum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég kem hér upp undir þessu máli ekki síst til þess að fagna því að þessi vinna henni nú lokið og hún komin í framhald. Það var lagt fyrir í borgarráði að vísa þessu inn til sviðanna til áframhaldandi vinnu. Og inn í þá vinnu ég með skilaboð. Mér líst gríðarlega vel á þessa skýrslu. Hún snýr að forvörnum, viðbragði og úrræðum og meðferðum og í verkefnum í rauninni. Megin skilaboð eru skipulagðar og samhæfðar aðgerðir. Snemmtæk í hlutun, félags- og tilfinningafærni, menningarfærni, fjölbreyttur mannauður og fleira. Ég verð að segja það að þessar tillögur eru stórfínar og ég styð þær heilshugar. Það hins vegar nokkrir hlutir sem að mér finnst mikilvægt að við drögum fram. Í borgarráði spurði ég sérstaklega út í samhæfingu og samvinnu og fékk þau skilaboð að svona fyrir lagi að betri borg fyrir börn yrði sá aðili. Ég get engan veginn, ég las skýrsluna aftur, ég las hana náttúrulega sannarlega þegar hún kom fyrir borgarráð, allar þessar 60 eitthvað síður sem að mér minnir að hún sé, og ég las hana aftur núna fyrir borgarstjórn í dag og ég get ekki séð að í þessari skýrslu sé dregið fram með skýrum hætti hver á að halda utan þetta verkefni. Mér finnst þetta gríðarlega mikilvægt verkefni, mitt hjarta slær með þessu verkefni. Og það ekki síst að því að ég tók þátt í nákvæmlega svona verkefni rétt fyrir aldamótin í þeirri umgjörð sem að borgarfulltrúi Skúli Helgason var að fara yfir hérna áðan. En hvað gerðum við þá? Jú, þá vorum við með alveg skýran aðila sem hélt utan allt batterið. Það var kallað útideildin. Og auðvitað var hún síðan bara lögð niður þegar það þurfti ekki lengur á hana að halda. En útideildin var staðsett á ákveðnum stað, var þessi kónguló á milli sviða og milli allra þar sem við fórum í þetta verkefni. Og ég spyr, hvar útideildin í þessu? Það betri borg fyrir börn? Ef það þá það frábært. Það frábært verkefni, en það ekki skýrt. Við erum hérna að tala mjög margar góða tillögur. Sumar eru tímabundnar. Aðrar eru ráðning á fólki til þess að koma og vera inni í stundum til skemmri tíma, stundum til lengri tíma. Við erum hérna með tillögur sem að ég veit að við getum treyst og við gerum samningum eins og stuðning við hinsegin félagsmiðstöð. Það einfalt að halda utan það, en það fullt af verkefnum hérna sem mikilvægt
að verði samhæft og verði haldið vel utanum og verði rapporterað inn til borgarfulltrúa það hvernig gengur, hvernig staðan. Þetta eru verkefni eins og Strákar spjalla, þetta eru verkefni eins og með jaðaríþróttir eins og borgarfulltrúinn kom inn á, þetta eru verkefni eins og förunyti barna og uppeldisnámskeiðið, menningarmiðlarar, það eru 4 stöðugildi, hvernig á að halda utan það. Sumarstörf finnst mér nú kannski frekar einfalt að halda utan því það tengjum við náttúrulega bara við vinnuskólan. Nú við erum að leggja hér til hópastarfa á miðstigi og fleira. Þetta er kostnaður upp á 251 milljón. Sumt af þessu einskiptis, annað af þessu tímabundin kostnaður, en þetta eru 251 milljón sem þetta kostar. Og ef við ætlum að fjárfesta í þessu, þá verðum við að vita nákvæmlega hvernig verkefni gengur. Við verðum að geta fylgst með, stutt við það og tengt þetta alltaf inn á öll þessi svið og undirdeildir og skrifstofur eins og þarf hverju sinni. Ég geri líka fastlega ráð fyrir því að þegar svona verkefni fer á stað, að þá á það til að breytast. Við þekkjum það best í þessum sal, við byrjum á okkur og við sjáum bara alls ekki fyrir endan á því hvernig svona mál þróast. Við áttum ekki von á því hér fyrir nokkrum árum síðan að við værum með stórkostleg verkefni sem snýra börnum á flótta. Við áttum bara alls ekki von á því. Við áttum heldur ekki von á því og vorum í skemmtilegri afneitun hérna allt samfélagið þegar kom að heimsfaraldri. Við höfum tilhneigingu til þess að vera í afneitun fyrir því einhvern veginn sem við sjáum ekki fyrir. Og þess vegna vitum við ekkert alveg nákvæmlega hvernig þetta verkefni fer. Núna erum við með ákveðna stöðu skýrslu, við erum með ákveðna stöðu töku skulum við segja, við vitum hvernig hún í dag. En hvernig þróast hún? Forvarnir barna og ungmenna hafa tilhneigingu til þess að hreyfa sig. Og hver á að halda utan um þetta? Þannig mér finnst gríðarlega mikilvægt núna, það verið að senda þetta verkefni út á sviðin, það náttúrulega sannarlega fullt af þessum verkefnum eru innan ramma sviðana, önnur ekki, 251 milljón hálfur milljarður og ef við ætlum að halda þessu áfram, þá þetta svolítið mikill peningur, við verðum að vita nákvæmlega í hvað hann á að fara og við vitum það núna í þessu, en það getur þróast og það eðlilegt að það gerist, við þurfum að hafa sveigjanleika fyrir því inn í þessu kerfi. Þannig að mín spurning hún snýr að þessu. Hver á nákvæmlega að halda utan um þetta? Getum við þá ekki búið til þá einingu og gefið henni þann styrk og þann strúktúr sem hún þarf til þess að stýra þessu? Og þetta svona, ég er með fullt af allskis náttúrulega einhverjum pælingum sem snýr hvernig pössum við upp á samhæfingu milli hverfan okkar þannig að við séum það sé heilbrigt og gott og svo framvegis ég gerir ráð fyrir því að þessu verði svarað í þeirri vinnu sem núna að vinna. En stóru skilaboðin mín hér í dag þetta eru frábær verkefni, þetta góð skýrsla, þetta stórfín stöðutaka, hún kostar hálfan milljarð, ætlum við ekki að halda vel utan um þetta, búa til strúktúr og umgjörð í kringum það með fjárhagslegt bolmagn og mandat til þess að stýra þessum verkefnum, til þess að hreyfa við sviðunum sem hafa tilhneigingu eins og við öll til þess að stinga höfðin í sandinn, ætlum við ekki að gera það. Og af hverju það ekki partur af þessu núna? Mér finnst bara mikilvægt að við svörum því og ef við svörum því að þau skilaboð komist þá skýrt inn í framhaldsvinnuna sem núna við stöndum frammi fyrir og verði partur að loka tillögunni sem kemur sá hingað inn. Annars segi ég bara við stýrihópinn, kærar þakkir fyrir góða vinnu. Ég heyri það að þetta var bæði gagnlegt og fróðlegt og ég heyri hvað þau eru stolt af vinnunni. Til hamingju með það. Ég hlakka til framhaldsins og hlakka til að sjá hvernig þetta mun síðan lanserast þegar að því kemur afsakið fyrir slettuna, kæri forseti, en þetta svo alþjóðlegur borgarfulltrúi sem hér við verðum að tengja ykkur einstakarsinnum við Evrópu, þannig ég gera það með þessum hætti. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, einn hefur óskað eftir því að fara í andsvar, það borgarfulltrúinn Sabine Lefskov. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúa Þórdísi Þórhallsdóttur fyrir mjög góða greiningu og stuðning við þessar aðgerðir og skýrslu og vinnu hópsins. Þetta mjög fín ábending sem hún kemur með varandi samhæfingu. Við erum svona aðeins ávarpa þarna varandi að við erum að horfa til vinnu sem hefur farið fram til saman gegn ofbeldi teyminu,
En þetta fer náttúrulega eins og kemur hér fram svo sannarlega í samráð milli sviðanna. Ég myndi líka líta til forvarnafulltrúans varðandi utanumhald en þetta er bara mjög fín ábending að skýra það í áframhaldandi vinnu og annar ábending eða sem ég myndi líta til þetta bráða viðbragðsteymi sem er í uppbyggingu einmitt núna milli sveitafélaga í höfuðborgarsvæðisins. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarað andsvari borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, gott að heyra, en kannski kom það einmitt fram í máli borgarfulltrúa Sabínu Leskopf núna að það nefnilega nokkri póstar sem við höfum og það pínu ruglingslegt fyrir okkur sem erum ekki alveg á kafi í þessum málum. Ég get nefnilega ekki séð samhæfinguna í þessum nokkrum póstum, þess vegna kalla ég svona skýrt eftir einhverju einingu og sannarlega allir eiga að vera það sem eiga að vera þar, ég er algjörlega á því og ég er ekki að biðja eitthvað hús eða eitthvað fasteign, heldur ég að biðja skipulag og strúktúr og mandat ekki síst, en bara kærar þakkir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari, veita andsvari sinni. Ekki hafa fleiri óska eftir að taka til máls í þessari umræðu. Nei, ekki óska. Já, og þá, forseti biðst afsökunar því það var ekki borist til forseta en næst á mælendaskrá þá borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Ég tek hér til máls undir fyrsta lið. Eitt af mikilvægasta sem hvert samfélag getur gert er að vernda börnin sín. Það eru okkar skylda, börn eiga rétt á vernd og að lifa lífi án ofbeldis. Við settum þessa vinnu af stað. Bæði var vinnan sú að taka saman allt það sem verið að gera til þess að koma í veg fyrir ofbeldi eða bregðast við ofbeldi meðal barna og ungmenna. Og hins vegar að koma með tillögur að nýjum aðgerðum eða skerpa á þeim aðgerðum sem þegar eru til staðar. Mér langar að hrósa stýrihópnum fyrir rösklega unnið starf og sérstaklega borgarfulltrúanum Sabínu Leskopf sem formaður stýrihópsins. Hún búin að fylgja þessu mjög vel eftir ásamt því starfsfólki sem þarna hefur starfað með hópnum. Það eru svona aðgerðir tengjast öllum sviðum, öllum heimilum og allri starfsemi borgarinnar, má í rauninni segja. Við þurfum alls staðar að vera með hugann á því að vernda börn og koma í veg fyrir að börn verði fyrir ofbeldi, bregðast rétt við ef að börn verða fyrir ofbeldi og reyna að gera allt til þess að koma í veg fyrir að það endurtaki sig. Við erum auðvitað að vinna þessi á mörgum, velferðarsvið, skóla- og frístundasvið, menningar- og íþróttasvið og þau hafa unnið þétt saman á vettvangi betri borgar fyrir börn og í rauninni þéttar og þéttar eftir því sem líður á því að þetta verkefni sem við settum á stað hér í borginni vegna þess að við sáum að var þörf á samræmingu. Það var þörf á því að taka betur utanum bæði fyrstu viðbrögðin en líka að fylgja börnum áfram upp í annars eða þriðja stigs þjónustu. Ég var þá formaður velferðarráðs og Skúli Helgason formaður skóla- og frístundaráðs og við einsettum okkur þetta og erum mjög stolt af því að hafa náð þeim árangri því þetta skiptir okkur gríðarlegu máli og ég held að sviðin gætu ekki hugsað sér að vinna núna án þess að vera í þessari samþættingu starfa inn á miðstöðum borgarinnar. Hér erum við líka, eftir því sem liðið hefur menningar- og íþróttasvið komið þéttar inn á þetta samstarf og skóla- og frístundasvið hefur flutt starfsfólkið sitt inn á miðstöðvarnar einmitt til þess að vera á staðnum, til að vera inn í hverfunum, til að þekkja fólkið, til að þekkja skólana og samþætta þessar aðgerðir við í rauninni þær aðgerðir sem mögulega líka, það þjónustu sem mögulega á við hverja fjölskyldu. Því að börn eru auðvitað ekki eilönd og þau tilheyra fjölskyldum og við höfum séð það oft að þau börn sem eru að lenda eða þurfa sérstaklega þjónustu eiga oft, málin þeirra hafa oft tengst einhverjum barnaverndarmálum eða slíkt og það mjög mikilvægt að þetta sé allt saman samtvinnað án þess að við séum á einhvern nátt að setja einhverja miðlæga stjórnun yfir þetta allt saman. Ég held að þetta séu góðar tillögur og ég held að sé mikils virði að senda þær áfram
til vinnslu. Það eru hluti af þeim eru fjármagnaðar í fjárhagsáætlun þessa árs, hluti af þeim ekki. Við þurfum auðvitað að forgangsraða og við erum auðvitað líka að vinna tillögur varðandi hvernig við ætlum að auka öryggi á leikskólum og við höfum verið að skoða í rauninni öryggi barna og farsæld barna út frá öllum hliðum. Þannig að þessar tillögur fara eflaust inn í slíka innleiðingaráætlun sem ég á vona á frá skóla- og frístundasviði, velferðarsviði og menningar- og íþróttasviði fljótlega á nýju ári. Margt af þessu fer bara í framkvæmd og þarf ekkert að skoðast frekar, þar sem að þær eru bara praktískar og góðar tillögur. Ég var hér með í borgarráði tillögu að vísa tillögunum til stýrihóps forvarnir og aðgerðir gegn ofbeldi, að vísa þeim tillögum með eftirfarandi hætti til meðferðar hjá ráðunum. Þannig að þið fáið þær þangað og getið þá forgangsraðað inn í fagráðum og reynda að skoða hvernig þessar tillögur passa við það sem fyrir í gangi. Það þá tillaga númer 11, 12, 13b, 13c, 13d, 14, 17, 18, 21 sem mittir 10-12 ára starfi sem að borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir kom sérstaklega inn á, 2-3 og 2-4 og það eru tillögur sem við vísum þá til skóla- og frístundaráðs sem að verður þá fara þá í frekari meðferð þar inni. Tillögur 1-3a og 1-5b og 1-6a, 1-6, 2-2 og 3 eru vísað til velferðarráðs til frekari greiningar og meðferðar og síðan tillaga 1-5a vísa til mannauðs- og starfsumhverfissviðs til frekari meðferðar. Við gerum ráð fyrir að sviðin hafi með sér samráð og rétt eins og borgarfulltrúin Sabine Leskop kom inn á þann, þá höfum við dálítið horft til þess hvernig við höfum skipulagt saman gegn ofbeldi vinnuna. Þar höfum við verið með stýrihóp sem að samanstendur af mismunandi ábyrgðaraðilum. Í því tilfelli það velferðarsvið og mannréttindaskrifstofan og lögreglan og heilsugæslan og kvennaathvarfið hittast reglulega, hálfsmánaðarlega, mánaðarlega eftir því sem þarf og fara beint í verkefnin. Mér finnst ekki ólíklegt að sviðin komi sér upp slíku verklagi með þetta, þar sem að þetta ákveðið forgangsverkefni og þetta fari þá inn í það svona skipulag sem að tilheyrir Betri borg fyrir börn sem við erum með í gangi. Mér langar bara að tala fyrir þessari málsmeðferðartillögu því ég held hún sé mikilvæg, ég held þessi mikilvægt að fagráðin fái þetta til meðferðar þannig að þau séu ekki líka kannski að vinna eitthvað annað. Það hefur stundum brunnið við í Reykjavík að það séu margir að vinna svipaðar tillögur. Hins vegar finnst mér það eðlilegt að þetta eru auðvitað aðkallandi mál og skiptir okkur miklu máli að það sé brugðist við og komi í veg fyrir ofbeldi og það sé fumlaus viðbrögð ef ofbeldi kemur upp. Við höfum auðvitað unnið þess á vettvangi samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu með þessu viðbragðsteymi. Unglingakvíslurum eins og var verið að kalla þau daginn. Við erum auðvitað með flotan og við erum að styrkja vinnuna okkar inn í grunnskólunum, inn í leikskólunum og horfa á hvernig við getum betur þá hort kannski á framhaldsskólaaldurinn, sérstaklega þau sem ekki eru í framhaldsskóla. Því það eru auðvitað hópur sem að kannski stundum týnist smá í samfélaginu og við þurfum að passa að það gerist ekki. Að öðru leyti bara vil ég þakka fyrir þessa frábæru vinnu og þakka öllu því frábæra starfsfólki sem að vinna heilum hug og hörðum höndum að því að koma bara vinna heill og jöfnuði meðal barna og ungmenna í borginni. Það eru svo ótrúlega margir og þetta er í rauninni stærsta verkefni borgarinnar eru auðvitað að styðja við fjölskyldur og börn og það er alveg sama hvort það er á velferðarsviði, inn í barnaverndinni, ef það er inn í íþróttunum, skólunum, frístundinni, leikskólunum, þetta er allt saman einhvern veginn. Það er allir að vinna heilshugar að því að koma í veg fyrir ofbeldi og stuðla heill barna og farsæld og auðvitað jafna tækifæri þeirra til þess að eiga gott líf og draumar þeirra geti ræst. Með þessu erum við að setja þetta svolítið í fókus og setja þetta áfram til vinnu og ég hef mikla væntingar til þess að þessar tillögur eftir að skila miklum árangri. Það auðvitað vantar ennþá þriðastigs úrræði og það vantar ýmislegt sem að ríkið hefði þurft að vera að gera betur. Nú segir ríkisstjórnin að hún sé að gera það og við munum ýta eftir því, en við munum líka á sama tíma passa okkur að við séum að gera betur. Og ég finn
mikinn áhuga og þakka fyrir samhljóm þér það í borgarstjórn. Borgarstjóri hefur lokið við mál sitt. Næst á einn hefur óskrift að veita andsvar. Það borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, takk fyrir það. Mig langar að spyrja borgarstjóra að því að þá fari ég yfir málsmeðferðina. Það ekki rétt skil hjá mér að sviðin eiga í rauninni að skila tilbaka? Ég að skilja þannig að nú sé þetta bara farið til sviðana og sé farið, eða kemur þetta aftur til okkar sem þá verkefni? Ég nú að vísa í kannski þessa samþættingu og stjórnun á þessu miðlægt eða einhvern veginn frá einhverjum miðlægum punkti innan sviðana. Þetta, ég vona að ég skiljist, eru tillögurnar að fara að koma tilbaka, einhver svörun á því hvernig sviðin sjá þetta gerast, eða þetta bara farið út og kemur ekki aftur til umræðu? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarað andsvari borgarstjóri Heiðbjörg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum að afgreiða þessar tillögur og vísa til ráðana, ekki sviðana. Þannig að ráðin, pólitísku ráðin, þið sem sitji í fagráðunum, takið þessar tillögur til meðferðar og skoðið með ykkar sviðstjórum og sviðum í rauninni hvernig þessi verkefni verður best forgangsraðað. Það líka að tala það að sviðin hafi samráð sín á milli og við aðra viðeigandi aðila eftir því sem er þörf og að við munum taka til þess og eins að fjármögnunin sé þá takið með að fjárhagsáætlun viðkomandi siða hverju sinni, að því gerir ráð fyrir að þarna þurfum við að forgangsraða. Við erum ekki að fara að taka þetta sem heild aftur tilbaka til umræðu hér, við erum að vísa þessum tillögum áfram í vinnu. En við munum sannlega fylgjast með og fá inn í borgarráð til dæmis núna fljótlega á nýju ári ákveðna innleiðingaráætlun á hluta þessum tillögum og hluta þeim tillögum sem að lagðar voru fram í borgarráði og samþykktar í skólafrýmsluráði ekki fyrir svo löngu síðan varðandi ofbeldi gegn börnum í leikskólum. Þannig að þetta samþættist og kemur ákveðin innleiðingaráætlun sem mun koma þar. Ég bara hvet ykkur sem eru í fagráðunum til þess að láta þetta til ykkar taka, tryggja að þetta verði innleitt og tryggja að við finnum þessi farveg. Ég held að það sé betra heldur en að borgarstjórn búi til enn eitt lagið. Því að stundum hafa komið tillögur og við búum til nýtt lag en gleymum að horfa á það sem fyrir og ég upplifi að það mikill áhuga hjá sviðstjórum og sviðum og það mikil vinna í gangi eins og kemur fram í samantektinni og ég vona að þetta sé besta málsmeðferðin sem í boði hér. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já, forseti, það var kannski svolítið þetta sem að ég óttaðist. Ég ekki að leggja til neitt eitthvað auka lag, borgarstjóri, heldur ég fyrst og síðast að spyrja, hver að fara að stýra þessu? Hver ábyrgur þegar eftir einhverja mánuði við spyrjum hvernig gengur? Við erum að fara að setja greinilega 251 milljón í þetta. Hver ábyrgur fyrir þessu? Hver ábyrgur fyrir skýrslunni tilbaka til borgarstjórnar eða borgarráðsins í fagráðin? Það gert það bara í hverju fagráði fyrir sig? Ég hef bara verið að ágjöra því að svona margar tillögur, nú ég að reyna að leita á orðinu, þynnist út á sviðunum, gleymist í atinu sem þar á hverjum tíma. Og ég bara kalla verulega eftir því að við finnum einhvern veginn leið til að gera eitthvert fyrirbæri, sameiginlegt fyrirbæri eins og borg fyrir börn eða eitthvað, ábyrgt fyrir því að stýra öllum þessum tillögum og þessu verkefni. Þannig að ég að skilja rétt að það ekki á teikniborðinu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvari öðru sinni borgarstjóri Heiðbjörg Hilmisdóttir. Það að finna þessi farveg og finna réttan stýri forseti ágæta borgarstjórn. Það að finna þessi farveg auðvitað eitt af verkefnum og það eitt af verkefnum að finna því þannig við getum fylgst eftir. Það var ekki ákall eftir því hjá ráðum og sviðum að við kemum enn eina aðgerðaáætlunina sem einhvern veginn kannski ekki alltaf kannski besta leiðin. Af því að margt af þessu hafði verið í undirbúningi, margt annað var eitthvað sem fólk langaði að gera, sumt af þessu kannski þarf ekki að gerast strax, annað þarf að gerast strax.
Ég held að það sé gott fyrir okkur að setja þetta núna í rýni hjá fagráðunum. Það voru auðvitað 3 borgarfulltrúar í þessum hópi en fagráðun þar eru fleiri. Mér finnst líklegt að eina niðurstaðan með þessu verði einhvers konar stýrihópur með svipuðu sniði og við hefum séð með ofbeldi á heimilum. Betri borg fyrir börn hefur auðvitað svona megin hlutverks flest verkefnin eru þar inni og hann yrði líklega þar á vettvangi þeirra. Mér finnst það gott að fagráðin og sviðsstjórarnir fái það pínu í sína hendur, hvernig þeim finnst það best komast til skila eða ná bestum árangri. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvörum undir þessar ræðu lokið. Næst á mælendaskrá og lýkur umræðinni borgarfulltrúin Sabine Leskov. Forseti, ég þakka fyrir góða umræður og stuðning við þessar tillögur og þessa skýrslu og bara mjög gott þetta samtal sem átti sér stað núna milli borgarstjórans og borgarfulltrúa Þórdísar Lóu Þórhallsdóttur framhaldi, bara þakka fyrir það. Forseti, jú, við sjáum ofbeldi í samfélaginu, við sjáum ofbeldi meðal barna og ungmenna og hvert atvik of mikið. Stóru málin vekja okkur að sjálfsögðu mikið til umhugsunar en hvert atvik, hvort það sé slagsmál, einelti eða bara hatursorðræða getur skipt miklu máli hér fyrir einstaklinga. Við þurfum að styrkja börnin bæði í siglu, þetta svona eina af mínum nýja uppáhaldsorðum, en líka að treysta okkur fyrir hlutum sem að gerast. Við þurfum traust foreldra til að vinna með allra fjölskyldu ef upp kemur ofbeldi eða barn sé í áhættuhópi. Við þurfum að vinna saman þvert á sviðin og víðar. Við höfum lært þetta í gegnum betri borg fyrir börn og ekki síst í gegnum saman gegn ofbeldi, verkefni sem borgarstjórinn Heiða Björk Hilmisdóttir átti mjög stóran þátt að koma í gang og gjörbylti samstarf innan og utan borgarinnar í málefnum heimilisofbeldi og fagnar nú 10 ára afmæli, þannig að kem boð á málþing þann 15. janúar til skila hér. En við gerum þetta best, þessar forvarnir, þessi vinna gegn ofbeldi meðal barna og unglinga með því að auka fræðslu, auka snemmtæka íhlutun og þróa úrræði sem mæta fjölbreyttum þörfum. Við þurfum að efla kynfræðslu, fræðslu ofbeldi og verndandi þættir. Og þar er ég að tala bæði börn og foreldra. Við þurfum að styrkja félags- og tilfinningafærni og helst snemma á lífsleiðinni. Okkar þjónustu og okkar úrræði þurfa að ná til barna í áhættuhópum sem ég hef farið svolítið yfir hér, en líka ungmenna utan skóla. Við þurfum að leggja áherslu á barnvæna og áfallamiðaða nálgun. Við þurfum að nýta fjölbreyttan mannauð og menningarnæmni til að styrkja tengingu við ólíka hópa og hafa virka fyrirmyndir og tengiliði líka af erlendum uppruna. Við þurfum að vinna saman milli kerfa, við þurfum að samþætta þjónustu til að tryggja samfellu og skýra ferlir, en virk þátttaka foreldra og samfélagsins eykur traust og árangur hér. Og þótt við verum öll ótrúlega þreytt stundum að tala aftur og aftur COVID, þá var þetta rosalega mikið breyting í foreldrastarfinu og virkni foreldra og það tekur mikið mikla vinnu að koma þessu í gang aftur. Við þurfum gagnadrifin stefnumótun og nýsköpun, við þurfum aukin virkni og aðgengi að jákvæðum vettvangi eins og íþróttum og félagsmiðstöðum og við styðjum heildræna nálgun í forvörnum. Við skulum ekki, og við gerum það ekki í þessari vinnu, og ég er mjög stolt af okkar starfsfólki og mínu samstarfsfólki hér. Við vorum ekki að falla í þessi gryfju að benda á ákveðin hópa, benda á bara samfélagsmeðla, bara á foreldra, bara á fjölmenningarlegt samfélag sem væri einn versta birtingarmynd af vítaringi ofbeldis. Og mér verður alltaf minnistætt, einmitt þegar svona umræða kom upp í hópnum hverjum þetta að kenna allt saman og hvort við gætum ekki fundið einhvern sökudólk.
Þá sagði einn af okkar frábæra starfsmönnum: þetta eru bara börn sem líður illa. Þetta eru bara börn sem líður illa. Þessi börn eru okkar ábyrgð og við þurfum að styðja þau og fjölskyldu þeirra. Forseti, við vísum þessum tillögum núna áfram til ráðanna eins og borgarstjórn flutti hér, en í þessari skýrslu eru verkfærin og ábendingar sem ég er viss að muni nýtast áfram. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, ekki á fleiri ósk eftir því að tjá sig undir þessum dagskrárlið og því göngum við til atkvæðagreiðslu lið 1 á útsendu dagskrá og nú vantar fólk í salinn. Við borgarfulltrúa að koma í salinn. Erum við að fara að staðfesta þessa vísu? Já, það er að samþykkja liðin. Dagskrárliðin. Þá er salurinn full mannaður og við göngum til atkvæðagreiðslu forvarnir og aðgerðir gegn ofbeldi barna og ungmenna samanber 10. lið fundargerðir borgarráðs frá 27. nóvember. Fyrsta lið á útsendri dagskrá þeir sem eru samþykkir þeirri tillögu vinsælast gefið þess merki. Og það er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum borgarstjórnar. Og þá göngum við til lið nr. 2 á útsendi dagskrá. Það er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að falla frá deiliskipulagstillögu við Suðurlandsbraut og fyrst til að taka til máls er borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég mæli hér fyrir tillögu okkar sjálfstæðismanna að fyrirliggjandi deiliskipulagstillaga fyrir Suðurlandsbraut verði endurhugsuð frá grunni. Nú forsaga málsins er sú að í síðastliðinni viku þá fengum við inn í umhverfis- og skipulagsráð deiliskipulagstillögu vegna Suðurlandsbrautar. Nú þar er gert ráð fyrir því að 2 akreinar verði teknar af almennri umferð og lagðar undir borgarlínu og sömuleiðis að stór hluti bílastæða við fyrirtækin að Suðurlandsbraut verði fjarlægð. Við sáum að þessu auðvitað margvíslegar prýðilega fallegar myndir en óttumst hins vegar og höfum rökstundan grunum að þetta fyrirkomulag muni valda miklu uppnámi í umferðinni í Reykjavík. Ég vil taka það alveg sérstaklega fram að við sjálfstæðismenn styðjum auðvitað sérakreinar fyrir almenningssamgöngur og teljum okkur raunar vera svona ákveðna frumkvöðla í þeim efnum og þeim hafi verið komið á víða borgina í okkar tíð. Við styðjum sérakreinar fyrir almenningssamgöngur, við styðjum tíðari ferðir, við styðjum betri biðskýli og við vitum að þetta eru auðvitað undirliggjandi markmið borgarlínu á einhverju leyti, en við styðjum hins vegar ekki að farið sé í þessa vegferð með þeim hætti að þrengt sé að annarri umferð. Mér hefur þótt mjög sérkennilegt að taka mál eins og betri almenningssamgöngur sem langflest fólk er bara sammála alveg þverpólitískt. Ég hef ekki hitt þann sem er á móti því að við fjölgum séragreinum eða við bætum tíðni ferða eða bætum biðskilin eða eitthvað slíkt. En þannig að mér hefur þótt að vera í rauninni pólitískt afrek í sjálfu sér að gera það sjálfsagða mál að svo miklu deiluefni. En það er auðvitað útfærslan sem allt þetta hangir á. Og nú hefur verið sýnt á spilin hvað það varðar og við sjáum hvernig útfæra á Suðurlandsbrautina þar sem þrengja á verulega að umferðinni og þrengja á að fyrirtækjunum við Suðurlandsbraut sömuleiðis og það er þetta sem veldur þessari miklu óánægju með þetta kerfi sem hér er boðað.
Þannig að við viljum auðvitað eitt fararmáti vegi ekki að öðrum. Við teljum okkur geta stórbætt almenningssamgöngur í borginni án þess að þrengja að almennri umferð og það og hefur verið okkar upplegg. Við viljum bæta umferðina fyrir þá sem eru akandi, við viljum stórbæta hér almenningssamgöngur, við viljum fara í kröftugu uppbyggingu hjólreiðastíga áfram og við viljum tryggja öruggt og gott umhverfi fyrir gangandi. Og við trúum því að það sé hægt að skipuleggja alla þessa fararmáta í góðri sátt. Nú, atvinnurekendur í Suðurlandsbraut þeir hafa stigið fram og lýst mikilli óánægju með fyrirliggjandi deiliskipulagstillögu sem var einmitt samþykkt af meirihlutanum í skipulagsráði í síðustu viku með mótatkvæðum minnihlutans. Nú, þar lýsa þeir áhyggjum á því að það verði skert aðgengi að þeirra fyrirtækjum, bílastæði verði fjarlægð í stórum stíl og ekki sé enn búið að leysa úr því með hvaða hætti ökutæki geta beygt inn að fyrirtækjunum sem þarna starfa. Og við þurfum auðvitað að hafa í huga að þetta veldur auðvitað verulega getur valdið verulega uppnámi í rekstri þessara fyrirtækja. Við sjáum að borgin hefur nú þegar komið fyrirtækjarekstri í uppnám víða borgina. Við sjáum hvernig fyrirtæki hafa verið hrakin af Ártúnshöfðunum, fyrirtæki hafa verið hrakin úr Vogunum, í þágu Vogabyggðar, fyrirtæki eru nú hrakin úr Skeifunni. Einhvers staðar þurfa fyrirtækin að fá að vera hér í Reykjavík og það þarf að hlusta á þeirra sjónarmið og þeirra þarfir þegar kemur að þeirra rekstri. Talandi bílastæði að þá svona svolítið á reiki hvað á að fjarlægja stórt hlutfall bílastæða þarna af svæðinu en ef við skoðum bara bílastæðatölur að þá liggur fyrir að það á að fjarlægja öll bílastæði sem eru í borgarlandi, þau eru 204 og helming bílastæða innan lóðana, þau eru 424. Þannig að það að fara 416 stæði eða 66%, hátt í 70% stæðana með þessi gögn sem við höfum undir höndum. Þannig að það sem við sjálfstæðismenn köllum auðvitað bara eftir að þetta skipulag verði endurhugsað, að það verði sest aftur niður að teikniborðinu og það verði leitað annarra leiða til að koma þessum séragreinum fyrir og við leggjum til að það verði skoðað að þeim verði komið fyrir norðan megin við Suðurlandsbrautina. Það gerum við vegna þess að við styðjum fjölbreytta fararmáta, við styðjum frelsi og val og við teljum að besta leiðin til að bæta hér almenningssamgöngur og ná þverpólitískri sátt það ekki bara í þessum sal, heldur í borginni allri, sé að útfæra það með þeim hætti að einn fararmáti vegi ekki að öðrum. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, við lokið máli sínu og tekur þá til máls Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já, borgarstjórn og forseti, það rétt sem kom fram hjá borgarfulltrúnum að í síðustu viku afgreiddi umhverfis- og skipulagsráð tillögu að deiliskipulagi fyrir fyrstu lotu borgarlínu við hina flottu götu Suðurlandsbraut eða gata sem að gæti verið svo flott. Að mínum viti og að okkar viti sem að samþykktum þetta tillaga framtíðina, tillaga framtíð Reykjavíkur. Við erum smá saman að hverfa frá tillögu eða frá skipulagi þessum að gríðarleg flæmi á jafnvel mjög góðum stöðum í miðlægri Reykjavík, til dæmis við Laugardalinn, fara undir bílastæði. Og það auðvitað þannig, og það ekki orðlengja það, að borgin að breytast mjög hratt þessi misserin. Upprísin mikil byggð við hinn nýja Vogabyggð og 20.000 manna byggð að rísa í Ártúnshöfða og við Sævarhöfða. Allt þetta fólk mun eiga þess kost að nota hraðvirkar almenningssamgöngur þegar borgarlínan kemur. Og hérna mjög margir þeirra munu nýta sér það. Þannig að þessi leið sem Suðurlandsbrautin og þarna austur fyrir Elliðaárnar þegar og mun verða alveg gríðarlega mikilvæg. Og þannig að tímarnir að breytast og við erum að snúa við, eða reyna og erum að snúa við þessu mikla olíuskipi sem hinn stóri bílafloti til þess að auka ráðrúm og svigrúm fyrir annars konar ferðamáta. Og það eitthvað að breytast. Það voru fréttir sem ég sá bara í morgun að
ferðum í strætó að fjölga mjög mikið og það hangir örugglega við það að tíðni strætóferða var aukin verulega. Og það hefur jú verið þannig undanfarin 50 ár að strætóferðum fækkaði verulega, það fækkaði verulega sérstaklega áranum 1960 til 90. Það var einfaldlega engin pólitískur metnaður til að halda uppi öflugum almenningssamgöngum og boðaður var einhvern veginn út með strætó og leið þá fótgangandi vegfarendur auðvitað því að strætónotendur eru fótgangandi vegfarendur einhverju leyti, út með strætó, inn með einkabílinn. Og síðan þá hafa strætófarþegar í Reykjavík verið jaðarsettir. Og ég veit ekki að það gert, en þú veist, þetta var alveg ágætt ræða á hófsöm og svona hjá sem við heyrum hér áðan, en ég get ekki annað gert, eða get ekki annað en hugsað að þessi jaðarsetning heldur áfram í tillögu Sjálfstæðisflokksins að færa brautir fyrir borgarlínuna norður fyrir Suðurlandsbraut og þá taka 13 til 15 metra af græna svæðinu við Suðurlandsbrautuna, fyrir norðan Suðurlandsbrautina. Farþegar borgarlínu verða örugglega margir þegar öll þessi byggðir risin sem nú að rísa og margir munu þeir vera sem vilja versla þarna eða vinna þarna í flottu húsaröðinu við Suðurlandsbrautina. Og hvað felur þessi tillaga í sér sem hér stungið upp á? Jú, það verða ekki aðeins 4 akreinar, bílaakreinar sem gangandi farþegar þurfa að ganga eftir, gangandi vegfarendur sem að koma úr Laugardalnum eða koma í borgarlínunni, heldur þeir þurfa til að byrja með fara yfir 2 akreinar borgarlínunar, síðan 4 akreinar bílaakreinar og koma þá inn á risastór bílastæðasvæði þar sem eina 3 eða 4 bílastæðaraðir með inngötum á milli. Þetta fyrirkomulag er raun algjört helvíti fyrir fótgangandi vegfarendur. Og þessi tillaga mun gera það verkum að það skapast óvætt fljót milli Laugardalsins og segjum þeirra íbúa sem að búa í Múlum og Háteigshverfi. En unglingar í þeim hverfum sækja mikið í Laugardalinn. Þannig að þetta þessi hluti tillögunnar afleitur. Og ég bara spyr hvernig þetta sýna svona mikið skeytingarleysi, hvernig þetta vera haldin svona mikill í bílablindu. Bíllinn alltaf miðjusettur, fótgangandi vegfarendur, farþegar í strætó, alltaf jaðarsettir. Þetta tillaga að jaðarsetja borgarlínu, jaðarsetja fótgangandi vegfarendur og ekkert annað sko. Þannig að já, ég bara því að hinn klári og glæsilegi oddviti Sjálfstæðisflokksins, ég skil ekki að hann fatt ekki að þetta algjörlega vonlaust, gjörsamlega vonlaust, fylgur enga framtíðarsýn. Og Suðurlandsbraut getur orðið mjög flott borgargata sem að notuð af öllum ferðamátum og þannig verða í framtíðinni. Ég bendi á þarna í næsta nágrenni eru að rísa 440 íbúðir á Orkureitnum, 230 íbúðir á Grensásvegi 1, 200 íbúðir á Skeifunni 7-9 og kannski ennþá fleira aðeins austar. Þannig að þarna á örstutu svæði fyrir austur enda Suðurlandsbrautar að rísa 1000 íbúðir. Þar munu búa 2200-300 manns. Þannig að ég held að sé engin hætt á því að verslun leggist af við Suðurlandsbrautina og sambandi við bílastæða bókhald þá eru samkvæmt þeim tölum sem ég hef 1600 bílastæði. Þeim mun fækka 120 ná þessi tillaga framgangi og ég bæti því auk þess við að á bakvið öll stórhýsin við Suðurlandsbrautina
eru heimildir til þess að byggja bílastæðahús. Þannig að þetta er slæmtillaga og við okkar besta fólk, samgönguverkfræðingar bæði hjá Betri samgöngum og Reykjavíkurborg hafa unnið að þessari útfærslu á Suðurlandsbraut í nokkur ár og hún er mjög góð, mjög vönduð og hún felur í sér framtíðarsýn fyrir borgina, framtíð sem mun örugglega koma. Og ég ætlaði kannski að enda þetta á að lesa smá texta sem er 50-60 ára gamall með leyfi forseta. Hann er svona: margir telja þróun Reykjavíkur og höfuðborgarsvæðisins vera of öra og vöxtin of mikinn. Hér er vísu ekki einsdæmi frá Íslandi að ræða, heldur þar sem sama þróun vöxt höfuðborganna hefur átt sér stað víða lönd. Óvíst er hvort okkur takist að stöðva þessa þróun hér með öllu eða snúin við, en við skulum heldur ekki einblína og annmarka þessa vaxtar í Reykjavík hingað til, heldur hefur hann einmitt reynst þjóðinni, það hefur reynst þjóðinni mikilvægt að eiga þó einn stóran stað sem fóstrað hefur landinu til heilla ýmsar stofnanir. En allavega þetta skrifaði afmælisbarn dagsins fyrir 60 árum, Geir Hallgrímsson, sem að sýndi þar í þessum texta, ég hvet ykkur til að lesa hann, formáli að aðalskipulagi Reykjavíkur frá 1962, mjög mikla framtíðarsýn varðandi Reykjavík. Og mér finnst einhvern veginn eins og þessi framtíðarsýn sem að Geir Hallgrímsson hafði svo sannarlega, að hún hafi einhvern veginn glemst eða það hafi snjóað yfir hana. Þannig að ég læt í rauninni þessi lokaorð hins vandaða manns Geirs Hallgrímssonar sem að stjórnaði hér borginni í allmörg ár vera mín lokaorð. Hann hafði framtíðarsýn. Við höfum líka framtíðarsýn. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir sína ræðu. Það er rétt að gott að vera með framtíðarsýn. Ég ætlaði bara að spyrja hvort að borgarfulltrúan eða meirihlutin hafi kannað hver áhrifin væri á umferðartempur með því að fækka akreinum 2. Af því þarna er vegur sem að 25.000 bílar keyra á hverjum degi, hver áhrifin verði á þar umferðartempur og tíma borgarbúa. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita andsvar. Svara það ansvari borgarfulltrúan Hjálmar Sveinsson. Þessi hugsun eða þessi tillega gengur einmitt út á það að borgarbúar geti nýtt sín tíma betur með miklu öflugri samgöngum. Það eru tilgangur samgangna í borgum að koma fólki og vörum sem hraðast milli staða en ekki sem flestum bílum. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara ansvari. Veitir það ansvar öðru sinni. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir sitt svar. Ég er auðvitað sammála því að fólki hafa valfrelsi ferðamáta í borginni og við erum að skapa hvata fyrir fólk að nota aðra samgöngur. En raunveruleikin er sá að flestir nota fjölskyldubílinn til þess að komast á milli staða og jafnvel þó við myndum bæta almenningssamgöngur þá er ólíklegt að allir færu í þær samgöngur á morgun. Og það mun taka breytingu og viðhorfsbreytingu til þeirra til þess og líka svo er bara aðstöðu fólks önnur. Þannig að mér langaði að spyrja hvort þetta hafi verið kannað og hver þá niðurstaðan þar að kannunar er. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar öðru sinni. Svara það ansvar öðru sinni. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já, þetta hefur verið kannað mjög gaumgæfilega og allir útreikningar sýna að það að koma hér upp öflugum háhraða samgöngum, það mun bæta bara hagsmuni borgarbúa verulega, stytta þá leið sem að þeir þurfa að nota til að komast á milli staða og ein forsenda þess að það gangi upp er að borgarlínan sem á að koma Suðurlandsbraut sé alltaf á sér akreinum. Það er vonlaust ef hún er föst í umferðarteppum bílanna.
Pálma Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Telst á andsvörum lokið undir þessu ræðu og tekur það næst til máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Það náttúrulega búið að fara svona ágætlega vel yfir þessu útfærslu sem er hér lögð fyrir borgarstjórn. Þannig ég ætla svo sem ekki að fara neitt sérstaklega nánar út í hana, heldur kannski svona almennt tala að því að hér var kallað eftir svona framtíðarsýn og það hvernig maður horfir á bara umferð og horfir á samgöngur og samgönguinnviði og svona held ég það sem að kannski gerir hennar grundvalla mun líklegast á milli hugmyndafræði okkar sjálfstæðismanna og hugmyndafræði Samfylkingar annars vegar. Fyrri ræðumaður, það er eitt sem ég ætla að koma á vegi á en ég hef þá tölu, en fyrri ræðumaður er með eindæmum ljóðrænt, það verður nú ekki frá honum tekið, en að því hann var að tala jaðarsetningu og kom svona þannig sterklega til orða að þá þetta sko þegar öllu á botning fólk þá það eiginlega fyrir mér bara þannig að mér þætti heppilegra að börn þyrfti ekki ganga fyrir framan bílaumferð til þess að fara upp í borgarlínu. Þetta eiginlega ekki, þú veist, í raun og veru annað en bara eitthvað svona praktískt mál fyrir okkur sem erum með ung börn og sjáum fyrir okkur að það væri væntanlega miklu meira öryggi í því fyrir þau ef að þau þurfu ekki að fara fyrir framan almenna umferð, heldur getur stokkið beint af gangstéttinu upp í borgarlínu, strætó, hvaða nú sem á að kalla almenningssamgöngunar, en það svona kannski helsta ástæðan fyrir okkur mér þótt gáfulegra að hafa strætó og sérakrein til hliða frekar fyrir miðju. En allavega, varðandi svona það hvernig maður hugsar samgöngur og samgönguinnviði og hvernig við ætlum að hátta þessu, að þá finnst mér það að vera þannig að ef við ætlum alltaf að vera að tala að það þurfi að þrengja einu til þess að gefa hinu pláss og þá erum við alltaf að hugsa bara mjög takmarkað. Við erum að reyna að fjölga hér fólki í borginni mörg 100.000 vonandi á næstu áratugum og þetta fólk þarf að geta komist leiðar sinnar í borginni. Þannig að við ættum í stað fyrir að vera alltaf að hugsa að minnka innviði fyrir fólk á ferð, að frekar að auka þá og það má alveg vera að byggja nýja vegi fyrir almenningssamgöngur, mjög hrifin af því. En ég held að það sé bara sko nálgun sem að mun alltaf mistakast að seint ná árangri ef að hugmyndin á alltaf vera svo að það eigi að minnka eitt vegrými bara til þess að koma hinu fyrir. Við hljótum að geta byggt fleiri vegi. Eitt annað sem ég við höfum verið svona að tala fyrir þegar maður er að hugsa næstu 100 ár fram í tímann, þá finnst mér eiginlega Færeyingarnir hafa bara verið mjög svona framarlega merinni. Þeir eru ekkert að spá í að fækka akreinum hér eða þar, þeir bara einfaldlega byggja nýjar, neðanjarðar. Og það er raun og veru að hugsa hvernig ætlum við að flytja kannski 1 milljón manns í Reykjavíkurborg árið 2200. Þá held ég að það sé bara alveg eins fínt að vera að skoða jarðgöng og vera með þau alveg tilbúin, nema náttúrulega við erum öll komin í flugi en ég held reyndar að það mun ekki gerast. Ekki það ég sé neitt sérstaklega með það neitt ákveðið. En allir þarna sé kannski ekki þessi munur. Það að bæta almenningssamgöngur snýst ekki að þrengja að fólki sem ferðast að bíl eða gera erfiðar fyrir það að keyra. Það að bæta almenningssamgöngur snýst að setja meiri peningi í almenningssamgöngur, byggja fleiri vegi fyrir almenningssamgöngur, auka tíðni almenningssamgangna sem hefur greinilega borið mjög góðan ávöxt og bæta þjónustu almenningssamgangna. Það er það sem að eflir almenningssamgöngur og eykur notkun á þeim, ekki endilega það að hægja eins mikið og hægt á umferð. Það er bara stelur tíma af lífi fólks frá fólki og við eigum bara ekkert að vera í þeim bransa. Við eigum bara að reyna að auka frítíma fólks, auðvelda þeim lífið, gera það auðveldara fyrir það að ferðast borgina með fjölbreyttari hætti og vera frekar í þeim bransa að auka þjónustu og búa til meira en ekki bara eitthvað með hugsa hlutin í svona lokuðu mengi þar sem eitt þarf að minnka svo annað geti vaxið. Við erum bara, hvað þessi klassíski frasi? Í staðan fyrir að
vera alltaf að skammta og lítilli köku að baka bara stærri köku. Er það ekki það sem að allir elska að heyra frá sjálfstæðismönnum? Stækka kökuna. Allavega, þetta verður ekki lengra í bili hjá mér. Takk fyrir. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sinni. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að vita andsvar, Hjálmar Sveinsson. Já, ég held að við ættum nú kannski að hugsa meira svona næstu 20 til, ég veit ekki, 50, 60, 70 árin, frekar næstu 200 árin. Varðandi þessa miðjusetningu borgarlínunar, þá það einfallega niðurstaða samgönguverkfræðinga sem eru allir menntaðir erlendis í Danmörku og Seattle og við ekki hvar og hvar, að það sé langöruggast. Og það, ef þið skoðið til dæmis innabæjarlestir í borgum, það sem að þær eru ennþá, þær eru alltaf miðjusettar, aldrei út við kant. Og varðandi rými líka, þá er það bara þannig að rýmið er takmarkað. Ekki förum við að taka stóran part af Laugardalnum undir ennþá fleiri akreinar. Við erum öll sammála það. Þetta er takmarkað rými og þetta snýst það að nota það betur en hingað til hefur verið gert. Hingað til hefur þetta nánast eingöngu verið fyrir einn faramáta, raunni mjög óhagkvæman og óvistvænan faramáta. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Forseti minnir borgarfulltrúa á að biðja að svara andsvari á meðan á andsvari stendur, en svara þá andsvari borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, getið forseti, ég er náttúrulega bara eitthvað sveitarstjórnarpeð hérna með alls ótengdar gráður, en ég skil alveg rökin sem voru færð hér fram, en ég sé líka bara fyrir mér strax og þar sem ég hef verið, þar sem það hefur verið miðjusetning á þessum faramótum, sem sagt verða sporlest eða sporvagn eða léttlest eða borgarlína, strætó eða whatever, að það að ég hef alltaf hugsað með mér, vá, þaðan sem ég kem úr Reykjavík, þar sem að litli krakkar hlaupa út allt og maður vil geta treyst 6 ára börnum sínum yfir hringbrautina eins lengi og íta takkan og svona, að þá bara strax finnst mér það upplifið að minna öruggt ef að það þarf að fara fyrir framann bílaumferð. Ég myndi frekar vilja að það væri alltaf hægt að stökkva bara beint upp í. En hitt svo varðandi, þetta alveg rétt sem að borgarfulltrúinn kom inn á að væntanlega í náinni framtíð mun mannfjöldin vera slíkur að hér þarf að byggja nýja vegi og mér finnst hugmyndi bara best að fara að skoða að gera það neðanjarðar. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari, veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, borgarfulltrúinn vill vera neðanjarðar, ég vill vera ofanjarðar, einfallega vegna þess að þetta svæði í allri borginni og ekki sístu Laugardalinn er svo fallegt og ég held að muni allir vilja það, njóta þess að keyra, hjóla, ganga borgina. En ég ætlaði bara að segja líka það, þú veist, ok, ég ætla ekki að vera anstingilegur, en þú veist, hlutirnir eru ekki í lagi núna. Í síðustu viku var banaslys þegar að kona var að þvera þessar 4 akreinir á Suðurlandsbraut. Það er ekki eins og þetta sé bara fínt núna og þau eru ekkert að gera. Þannig ég minni bara það, þú veist, við þurfum að gera allt sem við getum til þess að líka bæða auka skilvirkni fólksflutninga í bænum og líka öryggi. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita andsvar öðru sinni, svara þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, við ættum eiginlega kannski bara að splitta difference. Við getum verið, hann vill vera ofanjarðar, ég vill vera neðanjarðar, við getum verið meðaljarðar. En hitt er það að þetta er bara rétt sem maður komið inn á, að það lengi má gott bæta á allt það varðandi umferðar öryggi, en það er eins og borgarfulltrúin sagði, hún er að ganga hana yfir, er að þvera akbrautina og verið fyrir bíl og það er alveg nákvæmlega þetta, þegar að borgarfulltrúin sagði þetta þá hugsaði ég einmitt alveg þess vegna vil ég ekki að börn sé að fara fyrir framann bílaumferð til þess að komast upp í strætó, en meira var það ekki. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni, tefst á andsvörum lokið undir þessa ræðu og tekur til máls Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi.
Forseti, góðir borgarfulltrúar, umræður undir þessum lið, það endurspegla ákveðin mun sem á milli flokkana hér í borgarstjórn og meirihlutans og minnihlutans. Nú, meirihlutinn undir stjórnu Samfylkingarinnar hefur unnið að því á kjörtímabilinu að þrengja að umferð, teppa að umferð, og þetta hefur leitt til margvíslegra, þetta eru átt afleiðingar í för með sér. Og þessi breyting núna svona kannski eitthvað stærsta breytingin sem meirihlutaflokkarnir hafa lagt fram á kjörtímabilinu og felst í því að taka 2 akreinar af almennri umferð á Suðurlandsbraut undir sérakreinar borgarlínu. Nú, það auðvitað sjálfsagt að líta á hvaða afleiðingar þetta hefur á umferð á Suðurlandsbraut og líta til þess hvaða hlutverki Suðurlandsbraut gegnir. Suðurlandsbraut ein mikilvægasta umferðargata í borginni og hana fara 25.000 bílar á dag. Ein helsta umferðaræð borgarinnar, þetta mikilvæg tengibraut milli austurs og vesturs og þjónar bæði fjölmennum íbúðahverfum sem og fjölsóttum atvinnuhverfum. Fækkun akreina úr 4 í 2 mun leiða til stóraukina og kostnaðarsamra umferðartafa. Eins og við þekkjum þá eru mörg atvinnufyrirtæki og vinsælir veitingastæðir við Suðurlandsbraut. Þarna hafa fyrirtæki kosið að koma sér fyrir þegar þetta á mjög þægilegum stað miðsvæðis í borginni, auðvelt að komast að starfseminni þarna. En þrenging brautarinnar og mikil fækkun bílastæða myndi torvelda aðgang að fyrirtækjunum og hafa neikvæð áhrif á rekstur þeirra. Mörg fyrirtæki við Suðurlandsbraut og Langmúla hafa látið í ljós áhyggjur sínar vegna þessarar fyrirhuguðu fækkunar, akreina og bílastæða á svæðinu. Þeir benda á að það skjóti skökku við að þrengja þannig að einu helsta verslunarsvæði borgarinnar sem treystir aðila á akandi viðskiptavinni. Stjórnendur sumra fyrirtækja þar hafa sagt að með slíkum breytingum eru þau knúin til að flytja úr götunni og jafnvel úr Reykjavík. Þetta mál sem við borgarstjórnum ættum að hafa í huga. Allar góðar borgir, þær byggja ekki bara góð íbúðahverfi, þær leggja sig líka fram að þjóna atvinnulífinu og vera með góð atvinnuhverfi. Þráttur að margt hafi vissulega verið velgert í skipulagsmálum í borginni á undanförnum árum þegar það kemur að uppbyggingu, þá hafa menn svolítið gleymt í hinu mikilvæga hlutverki sem Reykjavík hefur gegnt sem höfuðborg landsins í að bjóða atvinnufyrirtæki velkomin. Og því miður höfum við hort upp á flótta margra mikilvægra atvinnufyrirtækja úr borginni. Sjálfur sér ekkert að því að þau starfi líka séu öflug fyrirtæki nágranna sveitarfélögunum. En kapp best með forsjá. Það hefur of mikið verið hugað því þegar það hefur verið byggð upp atvinnuhverfi að veita ekki að búa ekki til nógu margar atvinnulóðir í staðinn. Og því miður höfum við mist mörg atvinnufyrirtæki á borginni og ljóst að ef það verður gripið til, ef að Suðurlandsbrautin verður þrengt með þessum hætti, þá óttast ég að mörg fyrirtæki munu einnig hverfa af því svæði sem var ekki gott. Þess vegna rétt að falla frá þessari deiliskipulagstillögu meirihlutans varðandi Suðurlandsbraut sem í sambandi við fyrstu lótu borgarlínu. Nú, eins og við þurfum átt okkur á því að sko, það alveg augljóst og það greinilega vilji vinstri meirihlutans að stuðla að auknum umferðartöfum í borginni með þessari tillögu. Við þurfum átt okkur á því að umferðartafir, þær kosta mjög mikið og þær eru rauninni óbeinn skattur á almenning. Umferðartafir hafa aukist töluvert á undanförnum árum. Það ljóst að kostnaðar einstaklinga vegna slíkra tafa ekki undir 60 milljörðum króna árlega á höfuðborgarsvæðinu og ég held að þessi 60 milljarðar séu varlega áætlaðir. Þjóðhagslegur kostnaður talinn vera mun hærri. Nú, það var í rauninni bara mjög æskilegt að því að það eru ýmsir aðilar sem hafa reynt að reikna þetta út og komist að mismunandi niðurstöðum. Ég held að lægsta talinn sé 60 milljarðar. Það var í rauninni bara þjóðþrifaverk fyrir borgina að reyna að reikna út kostnað sem almenningur verður fyrir og borgarbúar vegna umferðartafa og ég held að við ættum að taka það með í okkar tölfræði. Við beitum tölfræði, þegar við að taka ýmsar ákvarðanir fram og aftur.
Og þá komum við að almenningssamgöngunum. Þetta sagt gert til að efla almenningssamgöngur og það sjálfsagt. Sjálfstæðisflokkurinn hefur lengi haft það á stefnuskránni sinni að efla almenningssamgöngur og við viljum hins vegar efla almenningssamgöngur strax. Ég held að sé verið að tala um það núna að borgarlínan eigi að byrja að keyra 2031 eða 2022. Við viljum ekki bíða í hálfan áratug eftir því að efla almenningssamgöngur. Við viljum efla það strax og þetta höfum við sagt mörg undanfarin ár. Það hægt að efla almenningssamgöngur Reykjavík nú þegar með skilvirkum aðgerðum algjörlega óháð því hvort borgarlínan verður að veruleika. Og árið 2023 þá lögðum við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins fram aðgerðaáætlun í almenningssamgöngum sem fól í sér margt af því sem borgarlínur ætlaði að gera. Við teljum hins vegar að það sé hægt að gera það fyrir miklu lægri upphæðir heldur en borgarlínur ætlaði að gera. Það er talað um að kostnaðaráætlun borgarlínu sé núna í kringum 150 milljarðar. Ég efast um að það er aðgerðir sem við höfum lagt til að verði farið í kosti meira en 10 milljarða. Og þá erum við að tala um forgangsakreinar. Við erum að tala um umferðarljósa forgang fyrir strætó á umferðarljósum eins og er mjög víða erlendis í gildi. Við erum að tala um að efla biðskýli og skiptistöðvar í borginni og síðast ég vissi það nokkuð starfshópur starfandi varðandi eina skiptistöðuna hefur í marga mánuði. Við viljum að það veri tekið betra greiðslukerfi í notkun heldur en það styrkbrúsalega kerfi sem er núna í notkun. Það þarf að hraða endurnýjun vagnaflotans og það þarf að fara í umbætur á leiðakerfinu. Það er ljóst að þetta mun kosta en ég held að kostnaði við þetta færi ekki yfir 10 milljarða króna. Ég efast um það. Strætisvagnsstjórar hafa sagt það við mig að eitt af besta sem borgin hafi gert fyrir þá hafi verið að hefja lagningu forgangsakreina og samtals eru þar 4 kílómetrar núna og þeir segja að það þurfi svona 3-4 kílómetra í viðbót til að strætó losni úr þeim stíflum sem hann lendi daglega í núna. Það þurfi raun ekki meira til og þessu verki væri hægt að ljúka á nokkrum árum. Ég myndi ekki setja borga sig á hausinn, ég held ekki að Vegagerðin myndi borga flestar þessar framkvæmdir við forgangsakreinar. Því miður kom stopp í þessa lagningu forgangsakreina í allt og mörg ári. Ég held að það hefði komið í kringum 2017-18 og mér grunnar það hefði verið tafið vegna þess að menn voru að byggja til borgarlínunni. Nú sem betur fer er þessi kyrrstaða rofin með því að það hefur verið að leggja forgangsakrein á Kringlumýrarbraut og hún er hægri sett. Það virðist verið trúaratriði hjá sumum að þessi akrein eigi að vera miðjusett og þegar maður hefur séð slíka forgangsakreinar víða út um heim þá sér maður að það er sitt af hvort þær eru hægri settar eða miðjusettar. Ég er alveg viss að verkfræðingarnir sem Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi var að vísa til sem er að ráðleggja erlendu borgum og tekna forgangsakreinar fyrir erlendu borgir sagði andaktugur að þeir væru nú allir menntaðir erlendis. Ég er viss að allar þar mörgu forgangsakreinar sem maður hefur séð erlendis, ég er viss að það séu líka hannaðar af mönnum sem eru menntaðir erlendis enda búa erlendis og þeir hafa alveg hannað jafn margar hægri settar akreinar eins og miðjusettar og mér skilst að hafi verið smá strögg núna fyrr á árinu þegar það var ákveðið að Vegagerðin myndi setja pening í þá þörfu framkvæmd að setja nýja strætóakrein á Kringlumýrarbraut og mér skilst að verkfræðingar borgarinnar hafi óskað eftir að talið ætti jafnvel að vera skilyrði að þessi akrein væri miðjusett en verkfræðingar Vegagerðarinnar þeir sögust ekki hlusta á þessa vitleysu og sögðu að hún yrði bara hægri sett. Nú borgin gaf sig sem betur fer, akreinin verður hægri sett og mun örugglega bara þjóna tilgangin sínum mjög vel en vegna þess að hún verður hægri sett á miklu ódýrara að leggja hana heldur en að þyrfti að rífa upp alla göttuna til að hafa hana miðjusetta. Þannig er það og eins getur að verið á Suðurlandsbraut. Það er sjálfsagt að setja sérakreina fyrir strætó á Suðurlandsbraut en það þarf ekki að fara eftir þessu trúaratriði að hafa miðjusettar. Það geta bara alveg eins og verið hægri settar eða bara hvernig sem er og þjóna hlutverki sinu mjög vel og þá lendum við ekki í því að þurfa að tefja umferðum þessa mikilvægu umferðaræð
eins og vinstri meirihlutinn stefnir á. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Hjálmar Sveinsson. Já, þetta var svolítið sérkennileg ræða og sneri svolítið það hvað borgarfulltrúin hefur heyrt og hvað honum skilst en allt svona engar svona konkrét tilvísanir. Allt bara eitthvað sem að manni skilst og heyrist og telur. En eitt það í orðalagi sem að segir eitthvað og ég tók eftir því að borgarfulltrúin talaði almenna umferð á þá bílagötum eða bílaumferðinni á Suðurlandsbraut. Almenn umferð sér aðgreina fyrir strætó, en ekki strætó líka almenn umferð? Þú veist, eru bara bílaumferðin almenn umferð? Ég held að bæði hjólandi, vegfarendur, farþegar með strætó, líka gangandi, þetta allt hluti af almennri umferð. Og svo það líka sérstakt hvernig það talað mikið kostnað við borgarlínu. Ég hef aldrei heyrt neitt úr þeim sem að halda þessu fram kvölds og morgna talandi þessa 200 milljarða sem að Sundabraut mun sennilega kosta. Nú eða þá það að Arnarnesvegurinn fór nákvæmlega jafn mikið fram úr fjárhagsáætlun og Fossvogsbrú og kostar það sama. Nákvæmlega sami hlutur, fer úr 2 milljörðum í 8 milljarða hvoru tveggja, en ákveðin hluti þeirra sem hér hefur engan áhuga á því að bílablindan svo mikil að bara það sem má gera fyrir almenningssamgöngur sem má ekki kosta mikið, en það sem gert fyrir bílaumferðina, það má kosta endalaust. Þetta bílablinda. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita andsvar, svara það ansvari borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti góði borgarfulltrúar, ég held að við Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi séum í grunninn sammála það að við viljum byggja upp góðar og öflugar almenningssamgöngur, en svo það kannski ekki alveg sama hvernig að því farið. Það alveg allt í lagi að nefna hér verkefni sem hafa farið vel fram úr og tala Sundabraut upp á 200 milljarða og svona. Ég nefndi bara hér áðan að kostnaðaráætlun vegna borgarlínu í kringum 150 milljarða og við sjálfstæðismenn viljum ef það hægt að ná sama árangri fyrir minna fé, þá viljum við auðvitað fara hagkvæmari leiðir, en það viljum við líka gera varðandi Sundabraut og Arnarnesvegur og allar þessar framkvæmdir sem eru nefndar. Ef það kæmi ykkur og benti á að það væri hægt að leggja góða Sundabraut fyrir 20 milljarða sem ég ásnáði sér raunhæft, þá myndum við sjálfsögðu vilja skoða það. Nú, ég hef verið að vísa hingað og þangað í ræðu minni áðan, það alveg rétt, en þetta er allt byggt á vísindalegum staðreyndum. Ég vitnaði nú meðal annars í sjálfan borgarfulltrúa Hjálmar Sveinsson þegar ég var að vísa í ykkur atriði og já, kannski ekki lengra sinni. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari, veitir þá ansvar öðru sinni. Borgarfulltrúin telst að ansvörin lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi. Forseti, þetta mikilvæg umræða sem við eigum hérna í dag og mér langar til þess að byrja á því að þakka borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinssyni að vitna til Geirs Hallgrímssonar á aldarafmæli hans í dag. Hjálmar hefur eflaust tekið eftir í Morgunblaði dagsins að Geirs var minnst þar. Ég held að það blasir við að þessu deiluskipulagi sem að við sjálfstæðismenn leggjum hérna til að veri dregið tilbaka, að það þurfi að hugsa það betur. Við sjáum það að athugasemdum hagaðila, fyrirtækjanna og lóðaeigenda við Suðurlandsbraut að þeim verulega brugðið.
vegna fyrirætlana Reykjavíkurborgar. Við heyrum það líka frá þeim að þeir gera athugasemdir við samráðið. Og við heyrum það frá þeim að þeim finnst ekki á sig hlustað. Þetta er mikilvægt atvinnusvæði og mikilvægt verslunarsvæði í borginni og þetta skipulag eins og það var samþykkt í umhverfis- og skipulagsráði fyrir nokkrum dögum síðan er með þeim hætti að það er ekki auðvelt fyrir hagaðila að lesa út nákvæmlega áhrifin sem það mun hafa á þá, nema það að það aðgengi að verslunum, aðgengi að fyrirtækjum, aðgengi að þeirri þjónustu sem að borgarbúar eru að leita eftir mun skerðast verulega. Og þetta er ekki bara heimilistæki eða þess konar þjónusta eins og stór verslun sem er við þessa götu. Það er ótal mörg lítil fyrirtæki sem starfa við Suðurlandsbraut, sem að nú þegar berjast við það að fá til sín viðskiptavini þegar að vegna ástandsins við götuna og eru hreinlega farin að hugsast til hreyfings vegna þess að vegna fyrirætlana borgarinnar. Eins og oddviti okkar sjálfstæðismanna fór ágætlega yfir hérna í byrjun að þá fer megin þorri þeirra stæða sem að öll stæðin sem er í borgarlandi, sem er 200 við Suðurlandsbrautina, og stærstur hluti þeirra stæða sem er á lóð fyrir framan þessi fyrirtæki. Það er alveg satt að það er pláss fyrir aftan og það er hægt að fara í mjög dýrar framkvæmdir. En það eru svo sem alveg kannski í stíl við þennan meirihluta að senda kaldar kveðjur til þeirra sem er að reyna að skapa störf í borginni. Þið getið bara byggt dýr bílastæðahús. Við ætlum að taka af ykkur há gatnagerðargjöld þess vegna. Við ætlum að taka af ykkur háa skatta þess vegna. Er það furða þó að fyrirtækin sé að flýja borgina vegna þess hvernig þessi meirihluti starfar? Er það furða? Eins og fram hefur komið þá eru tugir þúsunda bíla sem að fara Suðurlandsbraut á hverjum degi. Og þessi umferð, hún mun ekkert gufa upp við það að við bætum við borgarlínu akreinum og fækkum 2 akreinar. Og okkur mun líka fjölga hérna í borginni á næstu árum og áratugum. Og vinnandi fólki mun fjölga. Og nú þegar er Suðurlandsbrautin sprungin. Nú þegar færist umferðin inn í Laugardalinn, inn á fólk sem er að fara úr Borgartúninu og austur eftir og skirrist við að færa Sæbrautina og kemst ekki Suðurlandsbrautina er að þvælast í gegnum Langholtsveginn og Laugarnesveginn og komið þangað inn í hverfið. Þessi umferð mun bara aukast. Og í áratugi hafa íbúar við Háaleitisbraut verið að vinna í því að minnka umferðina þá götu og fengi borgina til þess að leggja klikki og hraðahindranir á þá götu. Það þarf enginn að efast það að þessi umferð, þessir 20.000 bílar, 25.000 bílar, munu þvælast uppi á Háaleitisbraut líka
og upp í Ármúla. Það er eins og að sé engin veruleika tenging í þessu meirihluta. Stjórnast bara af einhverju óskhyggju. Hvað haldi fólk að gerist? Þegar hindranir eru settar? Eða er mönnum bara sama? Getur það verið? Er meirihlutanum bara skít sama það hvað verður fyrirtækin í borginni? Og það að borgargötur, götur sem fólk býr við, fyllast af bílum. Því að það er það sem mun gerast. Þrátt fyrir alla óskyggjuna, þrátt fyrir allar væntingarnar, þrátt fyrir allar viljan. Þá er ótalið þær beygjuakreinar sem að lagðar verða af Suðurlandsbraut upp á, eða þær vinstri beygjur sem að lagðar verða af. Vinstri beygjan við Faxafen verður aflögð og mun þá auka álag á aðrar leiðir inn í Skeifuna. Grensásveginn og aðrar leiðir. Við Hallarmúla verður beygjan aflögð og mun þá þeir sem að keyra í vesturátt ekki komast þar upp. Og hún verður líka aflögð. Hún verður líka aflögð við Lágmúla. Þannig að fyrirtækin við Lágmúla, fyrirtækin sem eru við Suðurlandsbraut, aðgengi að þeim er skert. Þetta er svo mikil furða hvernig þessi meirihluti hugsar, en það sem að við, í minnihlutanum, getum viljað okkur við, og það sem að fasteignaeigendur og fyrirtækjaeigendur og starfsfólk þeirra fyrirtækja sem að vinna við Suðurlandsbraut geta ylja sig við, er það að það eru bara 5 mánuðir eftir að þessum meirihluta. Bara 5 mánuðir. Þó að fólk þvælist á milli flokka, þá breytir það ekki því að það eru bara 5 mánuðir að þessum meirihluta. Og ég held að við sjálfstæðismenn getum lofað því að þessu verður snúið við þegar að sjálfstæðisflokkurinn kemst í meirihluta. Því get ég lofað. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Hjálmar Már Sveinsson, borgarfulltrúi, sem að óskar eftir í að veita ansvar, hefur forseti getur sett borgarfulltrúan á mælendaskrá þar sem ansvörum Já, ok, það kemur bara eftir mælendaskrá. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúan Andrea Helgadóttir. Takk forseti. Kæra borgarstjórn. Mér finnst bara, ég þurfa aðeins að koma upp og tala pínlítið þetta, ég er með mikla punkta, mér finnst fólk vera að tala þessa fyrirhuguðu breytingum af svona allavega á stundum og skjön. Mér finnst eiginlega þetta mikilvægasta í þessu af því það hefur verið talað tafir og samtímis hefur verið talað bílastæði og pláss fyrir akreinar og jafnvel látið skína í það að það sé af einhvers konar tengingu við umhyggju við gangandi vegfarendur eða öryggi vegfarenda. Mín sýn er dálítið þannig að ég vil horfa lengra til framtíðar og borgir þurfa að vera í endurnýjun og ef að það hefur ekki orðið einhvers konar endurnýjun eða þróun á þessum stað sem er nokkuð augljóst fyrir þá sem þurfa að fara þarna. Ég hef þurft að fara þarna í fyrirtæki víða á Suðurlandsbrautinni á þessum kafla sem er rætt, þessum sem
þar sem að borgin ætlar að taka borgarland undir hjólastíg og göngustíg og leggja af einhver nokkur bílastæði. Það náttúrulega suma lóðirnar þarna eru nánast að meiri hluta bara bílastæði og ef það hægt að koma þeim betur og haganlegar fyrir af þeim sem eru með ástæðu til þess þarna að þróa sínar byggingar aðeins lengra og þróa þessar lóðir í áttina því sem að borgin þarf að komast, þá verður það til bóta. Punkturinn kannski líka sá að tafir þarna náttúrulega út af bílaumferð og tafir og bílastæða eftirspurn niður í bæ og við stór fyrirtæki í bænum út af því að það verið að flytja allan bílaflota borgarinnar frá svæðum þar sem að íbúabyggðin og niður að svæðum þar sem að bara atvinnufyrirtæki og svo stendur þetta autt meiri hluta sólarhringsins og það náttúrulega veruleikinn þarna við Suðurlandsbrautina. Þar stendur þetta nánast frá klukkan 5 mestu leyti bara autt og mér finnst ekkit megin hnuss að þeirri staðreynd að til þess að komast þarna ef að maður setur nú borgarlínu utan við og inn í Laugardalinn, það fyrsta lagi þá náttúrulega skera stórt stykki af Laugardalnum sem náttúrulega bara grænt útivistarsvæði sem að Sjálfstæðisflokkurinn hefur nú mjög mikið látið í ljósi mikla umhyggju fyrir að ekki eigi að gera undir íbúðir fyrir fólk, en það á hins vegar að gera það eins og ekkert sé þarna fyrir fleiri akreinar sem að þó þekkt og vitað að fleiri akreinar þær auka meiri umferðarrýmd, hún bara eykur bílaumferð. En það svo önnur saga. Það að komast þarna yfir þetta og fara yfir bílastæðin síðan og komast þarna að byggingum, mér finnst alveg vera komin tími til þess að suma byggingarna séu teknar svolítið í gegn og uppfærðar þannig að það sé raunverulega hægt að komast inn í húsin eða ferðast þarna á þess að vera bara skítræddur. Og þar sem ég ferðast þarna mjög og sé þessa umferð þá hún á mótnana, hún eftirmiddaginn, hún bara skapleg. Samt hún umfram það sem að ætti að vera á 2 akrunum í mannrétt og það ekkert sérstakt álag nema bara á þessum helstu og mestu álagstímum. Hins vegar ef að almenningssamgöngur og hjól og gangandi eru settir inn í sömu rýmd af umferðarmannvirkjum að þá flytur margfalt fleira fólk og ég efast það að þó einhverjir hafi áhyggjur af því að það fækki eitthvað viðskiptavinum í sínum fyrirtækjum þarna að það verði þá bara einhver umbreyting og það flytjist til. Það ekkert að því að borg þróist og fyrirtæki færi sig til. Suma daga kvarta mikið yfir því að það sé aukt húsnæði fyrir fyrirtæki í hverfum og svo framvegis. Ég meina það hægt að kvarta yfir öllu sitt og hvað. Ég segi bara, það þarf bara að fara í mjög útpælda skipulagningu á því hvernig maður ætlar að flytja fólk til og frá, hvar maður ætlar að geyma bíla og hvort maður ætlar yfir höfuð að geyma endilega bíla hér og þar. Ég sé fyrir mér, ég bý þarna og keyri þessa götu 2 ef ekki oftar á dag. Mér finnst það bara fínt að geta gert eins og ég gerði í Danmörku, að maður fer kannski á hjóli eða maður fer á, einhverjir fóru á bíl, ég átti náttúrulega ekki bíl, ég þurfti ekki bíl þegar ég bjó í Kaupmannahöfn, að keyra bara að borgarlínustöð og geta farið bara beinustu leið í vinnuna þannig. Það bara fínt og það mun fleira fólk átta sig á því, það að byggjast upp þarna fjölmenn hverfi, það þarf að breyta múlunum líka til þess að taka við íbúum og ég bara sé ekki fyrir mér að það sé einhver framtíð í því að fólk þurfa að labba einhverja fleiri 100 metra yfir malbygg sem ætlað undir bíla þegar það þarf ekki. Það bara skynsamlega að horfa þetta í stóru samhengi hvernig maður ætlar að hafa borgin og hvernig maður vill hafa framtíðar Reykjavík og fólk mun aðlagast, fyrirtækin munu aðlagast, það verður einhver sásugi, það verður tafir á meðan framkvæmdi verða að sjálfsögðu eins og alltaf verður. En til þess að hluti færist áfram að þá þarf að breyta og það nú bara þannig og það segi ég bara takk fyrir mig. Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá næst til máls Alexandra Brím, borgarfulltrúi.
forseti, borgarstjórn og góðir áheyrendur. Fyrir það fyrsta og kannski tekið fram að það kemur auðvitað ekki til grænna greina með leyfi forseta að ákveða svona með tillögu í borgarstjórn og meðan skipulagstillagan er þá í auglýsingu. Það bara myndi ekki ná nokkur átt. En hins vegar þá gleður það mig að heyra aftur staðfest hvað við erum þó öll hér inni sammála að bæta almenningssamgöngur. Og ég tek undir það sem hefur komið fram í ræðum að miðað við hversu við erum sammála það og hversu það er almennt séð bara almenningur er sammála það og bara fólk almennt séð sér að þetta er mikilvægt, þá er það vissulega áhugavert og jafnvel eftir þetta verk hversu vel hefur gengið að búa til átökum jafn sjálfsagðan hlut. En þó að mér finnst það svona pínu skringileg sjálfshælni að mæta upp í pontu hjá Sjálfstæðisflokknum og hrósa sér fyrir það, hvað þeim hefur gengið vel að búa til átökum það. En markmiðið með þessum breytingum er auðvitað að búa til betri almenningssamgöngur og besta leiðin til þess að búa til betri almenningssamgöngur er að búa til sérrými og auka tíðni. Og það sem við gerum með betri almenningssamgöngum er að draga úr þeirri umferð sem þarf að vera á vegunum. En besta leiðin til þess að koma fyrir sérrými er að þau séu á miðjunni. Þar sem að því verður við komið. Ég hefði til dæmis haldið að Framsókn hefði skilning á því að framtíðin ráðist á miðjunni. En sleppum því. Sums staðar auðvitað gengur það ekki upp og þá bara finnum við aðra leiðir. Sums staðar er ekki hægt að koma fyrir sérrými einu sinni, þá bara finnum við leiðir. En þar sem að því er við komið, þá gerum við það. Og ég get alveg séð að fólk sé kannski ekki beinlínis spennt fyrir því að fækka akreinum. En það er samt ekki þannig að það séu akreinarnar þarna sem eru helsti takmarkandi þátturinn. Það sem hægir á er fjöldi bíla og svo þegar fólk þarf að bíða eftir að komast inn á eða út af inn á hliðargötur. En við vitum líka að borgarlínan er með miklu meiri burðargetu fyrir fólk heldur en gata af fólksbílum. Og það að vera með öflugar almenningssamgöngur með öflugri tíðni í sérrými er besta leiðin og raunhæfasta leiðin til að draga úr umferð fyrir þá umferð sem er ennþá á bílum. Suðurlandsbraut er svo heldur ekki ætlað að vera megin umferðaræð og svona til framtíðar er sjálfu sér ekkert óeðlilegt að sú umferð sem vill vera á bíl finni sér frekar á Miklubraut eða Sæbraut nema erindið sé beinlínis á Suðurlandsbraut eða Múlana eða Laugardal. Og svo veitum við það að Sæbraut er að fara í stokk og Miklabraut í göng og það er alveg verið að gera eitthvað fyrir þessar sjálfu raunverulegu umferðaræðar. Mér finnst það svo líka þreytandi aðferðafræði að tala eins og okkar stefna sé beinlínis að ráðast gegn bílnum og þrengja að umferð eins og það sé bara einhvers konar vilji okkar að vera leiðileg við fólk sem að keyra bíla. Mér finnst það fáránlegt og ég er svona orðinn frekari leið á þeirri orðræðu. Fólk hlýtur að sjá að það gæti aldrei verið sjálfbær stefna stjórnmálaafls að bara hata fólk á bílum og vilja eyðileggja fyrir þeim. Þið vitið það alveg. En það sem við erum að gera er að skoða hver sé besta leiðin til þess að hjálpa fólki að komast leiðar sinnar sem best. Og það er besta leiðin til þess að búa til þannig aðstæður að hærra hlutfall ferða geti verið gangandi, hjólandi eða í almenningssamgöngum. Og leiðin til þess eru öflugar almenningssamgöngur í sérrými og þéttari byggð. Og að fækka bílunum sem eru í umferðina á hverjum tíma er eina raunhæfa leiðin til þess að gera það mögulegt að draga úr umferðarþunga. Það er eina aðferðin sem mun duga, sem mun hjálpa okkur að takast á við fólksfjölgun í borginni. Fleiri akreinar mun ekkert gera það. Fleiri mislæg gatnamót mun ekkert gera það. Við vitum þetta. Mér finnst það sorglegt að fólk tali eins og akreinar séu það eina sem muni duga til að draga úr umferð. Það er bara einfaldlega að gera það ekki. Það annarkvort er óheiðarlegt eða illa upplýst að tala þannig, eins og það sé það eina sem muni duga, að fjölga akreinum og mislægum gatnamótum og halda því meira segja fram að þau sem eru ekki sammála því hljóti bara að vera beinlínis á móti fólki sem vill vera á bíl og sé bara viljandi að skemma fyrir þeim. Og ég tel að þið viti betur og ég veit að þið ættuð að vita betur. Við erum að vinna í því að draga úr umferðarþunga með þeim aðferðum sem geta virkað miðað við bestu fræði og þekkingu sérfræðinga. Sem hluti af þróun borgarlínu er verið að þétta byggð töluvert meðfram ásum hennar. Fólkið sem þar býr mun hafa þjónustu í göngufæri og hágæða almenningssamgöngur til að komast í aðra borgarhluta. Fyrirtæki á þessu svæði eru mjög meðvituð að í þetta stefni
og þeim þarf ekki að vera nein vorkunn að því. Þegar að kemur að lóðaverði og möguleikum fyrirtækja þá eru þéttari byggð og nánd við öflugar almenningssamgöngur eingöngu til þess að efla þeirra rekstrargrundvöll og hækka veðgildi þeirra lóða og húsa. Ef þau stunda þannig rekstur að það bara hentar þeim þannig séð ómögulega að vera við þær aðstæður, þá eru þau engu að síður með annars vegar góðan fyrirvara það í hvað stefnir og hins vegar í sterkari stöðu til þess að þá selja þar og kaupa sér einhvers annars staðar það sem hentar betur fyrir þeirra tilteknu típu af rekstri. Til dæmis ef við erum með sérvöruþjónustu sem að fólk sækir helst með því að skreppa á bíl, þá bara hafa þau tækifæri til þess að færa sig sitt og þeirra grundvöllur til þess er líka sterkari eftir því sem að svæðið verður eftirsóknarverðara sem þau eru að færa sig frá. Mér finnst það líka óábyrgt að tala eins og það eina sem skiptir máli til að bæta almenningssamgöngur sé einhverjar framkvæmdir hér og þar upp á 10 milljarða. Ég held að fólk sem að leyfir sér að tala þannig getur bara ekki mögulega haft nokkurn einasta skilning á því hvernig hágæði almenningssamgöngur virki eða hvað sé nauðsynlegt til þess að þær gangi upp og það fólk getur bara ekki mögulega hafa verið að hlusta þegar að sérfræðingar í skipulagsmálum og samgöngumálum hafa verið að hjálpa okkur að skipuleggja þetta síðustu árin. Og bara lýsi miklum áhyggjum af því hvað gerist ef að fólk sem að virðir svo fullkomlega að vettugi bestu þekkingu allra helstu sérfræðinga ekki bara á landinu heldur í heiminum á því hvernig er best að gera þetta og þá samninga sem hafa verið unnir til síðustu ára komist til valda. Ég er bara miklar áhyggjur af því. Mér finnst það óábyrgt og mér finnst það sorglegt að fólk skuli stunda þess háttar lýðskrum að lofa því að ætla að bæta umferðarmenningu með því að komast til valda og snúa við þeim aðgerðum sem við höfum verið að stunda sem er ætlað að draga úr umferðarþunga með þeim aðferðum sem best geta virkað til þess. Mér finnst það fáránlegt. Mér finnst það óheiðarlegt. En það er ljóst að tilgangur þess að hafa borgarlínu á Suðurlandsbraut, fyrir utan það náttúrulega að flytja fólk frá austurhluta borgarinnar í vesturhluta borgarinnar og öfugt, er líka að þjónusta annars vegar þau sem eiga erindi í Múlana og fyrirtæki við Suðurlandsbraut og svo líka í Laugardalinn sem er risastórt íþrótta- og útivistarsvæði og kannski sérstaklega með tilkomu nýs þjóðarleikvangs. Þá er ljóst að borgarlínan verður mikilvæg leið fyrir til dæmis áhorfendur að komast á völlinn. Þess vegna er ljóst að ef við hefðum sérrýmið öðru hvorum megin frekar en miðlægt þá þyrftu farþegar að fara yfir töluvert af akrinum þegar þeir væru að fara þangað sem að sérrýmið liggur ekki. Ef við vildum fjölga akrinum þarna þrátt fyrir þetta þá þurftum við augljóslega annaðhvort að ganga nær grænu svæðunum í Laugardalnum eða fjarlægja töluvert af bílastæðunum við Suðurlandsbrautina. Og mín vegna mætti alveg skoða síðari kostinn og þá kannski með því að kanna möguleika á bílastæðahúsi fyrir gesti og viðskiptavini. En það ber reyndar að taka fram að langflest fyrirtækin við Suðurlandsbraut hafa annaðhvort nú þegar töluvert magn bílastæða baka til í bílastæðahúsum eða heimildir til að koma þeim fyrir. En með því að fara í þá aðgerð þá værum við líka aftur að fjölga akrinum sem fólk þyrfti að fara yfir. Að þessu öllu sögðu þá tel ég að þessi skipulagsbreyting sé mikilvægt framfaraskref til að efla Laugardalinn og Múlana og bara efla samgöngur í Reykjavík. Þetta mun styrkja rekstrargrundvöll fyrirtækjanna við Suðurlandsbraut og þetta mun vera hryggjarstykki í því að efla almenningssamgöngur höfuðborgarsvæðisins. Bæði þarna á þessu svæði og líka í vesturhlutanum og í austurhlutanum. Fyrir mitt leyti þá kemur ekki til greina að hætta við þetta. Þó auðvitað munum við taka til greina athugasemdir sem koma inn á umsagnartímanum og mögulega þurfum við eitthvað að endurskoða eða skoða einhverjar útfærslur á þessu. Í stóra samhenginu þá verður þetta veruleika. Þetta verður að verða veruleika. En auðvitað kemur bara alls ekki til greina að samþykkja það að falla frá þessu eins og lagt til meðan skipulagið er enn í ferli. Takk. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, mér langar til þess að spurja borgarfulltrúan Alexandru Brím hvort henni finnist ekki vanta inn í þessa deiluskipulagstillögu betri greiningu á því hvað verður umferðina eða hvaða áhrif þessi aðgerð hefur á þá umferð sem er nú þegar á Suðurlandsbraut. Til dæmis er ekki gert ráð fyrir neinum beygjuafleggjara inn í Álfheima.
þar fara 2000 bílar. Þannig að það mun annarkvort auka áhrifin á auka umferð á hringtorgi við Skeiðavog eða enn ofar. Það er ekki gert ráð fyrir, eins og ég sagði áðan í ræðunni minni, beygjuakrein inn í Faxafen. Það 1000 bílar. Það er engin greining á því hvað áhrif, það er engin umferðargreining í þessum deiliskipulagstillögum. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar, svarar það ansvari borgarfulltrúin Alexandra Briem. Forseti, já, ég ætla svo sem ekki að mótmæla því að það væri áhugavert að sjá umferðargreiningu á því, en ég sé ekki að það breyti niðurstöðun í þessu tilfelli. Þetta er ekki þess háttar megin umferðaræð í borginni og það er þess háttar hagsmunamál að koma borgarlínunni fyrir með góðum hætti til þess að bæta almenningssamgöngur og umferðarþunga í borginni almennt, ekki bara á þessu tiltekna svæði, heldur líka á svæðunum á báðum endunum. Þannig að það væri fínt að sjá, en ég sé ekki að það standi fyrir þessari tillögu fyrir þrifum, þannig séð. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara ansvari, veiti það ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, takk fyrir svarið, borgarfulltrúi Alexandra Briem. Það er náttúrulega áhugavert að heyra það að frekari greining og betri upplýsingar myndu engu breyta. Það að möguleg umferð myndi færast inn í hverfi, það að möguleg umferð myndi hríslast íbúagötur, myndi engu breyta þessar fyrirætlanir. Vegna þess að þessar fyrirætlanir eru ofar öllu. Og það er bara fínt að vita það og það er gott. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar öðru sinni, telst á ansvörum lokið undir þessar ræðu og tekur næstu til máls borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, umræðan borgarlínu hérna í borgarstjórn er komin í kunnulegar skotgrafir. Annars vegar meirihlutinn sem að engu vill breyta þrátt fyrir ákaft ákall hagsmunaaðila við Suðurlandsbraut að þarna sé verið að það verði að breyta þessu vegna þess að sé verið að ganga þeirra hagsmuni. Og svo hérna frá Sjálfstæðisflokki tillaga sem er skiljanleg en að mínu viti ekkert sérstaklega góð það að taka borgarlínu sniðið þar sem að borgarlínan er miðjusett og færa hana bara alveg út í kant. Og þá sjáum við hérna bílastæðin þar sem er gata og svona hérna akrein til þess að komast að þreföldu bílastæði og svo 2+2 í aðra hvora átt og svo borgarlína og einhvern veginn á að útfæra hjólastíga og göngustíga óljóst. Mér hugnast hvoru tillaga í raun og veru. Ég held að þessir 38,4 metrar sem er borgarlínu sniðið með eins og gert er ráð fyrir þarna á Suðurlandsbraut, það eru mörg gæði sem að fylgja þessu sniði, og sérstaklega fyrir gangandi og hjólandi og þá sem nota og munu koma til með að nota borgarlínu. Og hérna, ég held að við ættum að reyna að halda okkur við það snið. Ég held að það sé mikil gæði því fyrir íbúa á þessu svæði en líka þá sem að sjá fyrir sér að nota almenningssamgöngur eða aðra virka faramáta. En ég hérna, ef við bara svona aðeins skoðum í hvað er þessi metrafjöld að fara. Þannig að fara í 3,2 metra í göngustíg og svo kemur hjólastígur upp á 3 metra, grænt svæði upp á 1,5 metra, svo ein umferðaræð fyrir bíla í aðra áttina, 4 metrar í biðskýlin, 7 metrar í 2 miðjusetta borgarlínuakreinar og svo eru við komin hinum megin, 4 metrar í biðskýli, 3,5 metri í umferðaræð, 3,7 metrar í grænt svæði fyrir hérna, hjólastæði og fleira og svo hjólastígur upp á 2,5 metra og göngustígur upp á 2,5 metra. Og ég spyr í ljósi þess að það er mikil umferð þarna, akandi umferð og þarna fara 20.000 bílar á dag
þetta ein af lykil samgönguæðum á þessu svæði. Það alveg rétt sem borgarfulltrúi Friðjón Friðjónsson nefndi hérna áðan að umferðin fer eitthvað annað. Bílarnir hverfa ekki. Ég sakna þess að sjá ekki betri greiningu á því hvert umferðin á að fara. Eflaust koma einhverjir til með að nota borgarlínu en ég er ekki viss að hún leysi af alla þessa akandi umferð sem þarna núna. Þannig að ég held að það veri miklu skynsamlegra að í ljósi athugasemda sem við sjáum að eru komnar við málið, fyrirliggjandi deiliskipulagstillögu, að mæta áhyggjum sem þar eru settar fram, sérstaklega varðandi bílastæðin á svæðinu, að reyna að hnika þessu sniði til norðurs, skoða það af alvöru hvort að það þurfa að vera hjólastígur beggja vegna borgarlínunar. Ég hef ekki heyrt ákall frá hjólreiðamönnum að vera með vera með stíga beggja vegna. Það er líka hjólastígur niðri í Laugardal sem að ég ímynda mér að kannski flestir myndu nýta sér vegna þess að einfallega þar er verið að hjóla í fallegu umhverfi og þá væri hægt að búa til svigrúm fyrir bílastæðin sem eru á svæðinu, jafnvel svigrúm fyrir aðra akandi, þar að segja bílaakrein og reyna einhvern veginn að mæta þeim áhyggjum sem eru uppi af þessum framkvæmdum. Þannig að það er eitthvað svona eins og borgarfulltrúi Alexander Briem nefndi hérna áðan, framtíðin ræðst af miðjunni, það er alveg rétt. Ég held að það sé skynsamlegt að fara með þessa tillögu aftur á teikniborðið og reyna að skoða hana með gagnrýnum augum. En mér leiðist það hvernig umræðan þessi mikilvægu samgöngumannvirki fara alltaf í skotgrafirnar. Það er alltaf annað eða. Og við komumst ekkert áfram með borgarlínu málin frekar en samgöngusáttmálann allan ef að þessi umræða þarf alltaf að vera í efsta stigi lýsingarorðanna. Og öll þessi verkefni eru mikilvæg. Arnarnesvegur, gríðarlega mikilvægur. Fossásbrú, líka gríðarlega mikilvæg. Borgarlínuverkefnin eftir Suðurlandsbraut mun reyna mjög á en er mikilvæg framkvæmd. Og þess vegna ef að þá að nást sátt verkefnin meðal borgarbúa að þá þurfum við einhvern veginn að vera tilbúin til þess að taka skrefið tilbaka og þetta má ekki verða að einhverju svona köld verkefni að þetta sé hinn endanlega lausn og það megi hvergi hreyfa við henni. Að borgarlínusniðið sé svo niður neglt að það megi alls ekki hverfa frá því. Það er ekki heilagt. Það er mikilvægt en það er hægt að vinna með það. Þannig að en það sem er hér til afgreiðslu er tillaga sem að mér finnst ekkert sérstaklega spennandi að hafa borgarlínu akreinarnar bara einhvern veginn til hliðar við fyrirliggjandi akreinar. Ég held að borgarsíðstóttir hafi ágjör af margir og af þessari deiliskipulagstillögu sé ekkert sérstaklega hrifnir af því heldur. Þannig að við munum sitja hjá við afgreiðslu málsins en í framhaldinu óska eftir því að þessi deiliskipulagstillaga verði endurskoðuð með það að huga að mæta betur óskum og áhyggjum fyrirtækja og þjónustuaðila á Suðurlandsbrautinni og þetta er fordæmisgefandi fyrir framhaldið, hvernig meirihlutinn hér og betri samgöngur taka athugasemdum frá íbúum af því að við viljum að þetta komist allt til framkvæmda en þá þarf fólk líka að finna að það sé hlustað á það þegar það gerir athugasemdir og að því þegar eru margir svona slagir framöndan. Takk fyrir. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi.
Forseti, ágæta borgarstjórn, jú það er rétt sem að hér hefur komið fram umræða samgöngur í borginni, hún vill fara í ákveðnar farvegi og það er bara þannig. Þetta er búið að vera alveg ágætis umræða og ég vek þó athygli á því að þú veist það er alveg bara fínt að vera að vekja athygli á því að ýmsir sem eru með rekstur eða fasteigna eigendur atvinnuhúsnæðis við Suðurlandsbrautina hafa áhyggjur en það má ekki heldur glemma því að það er mjög mikið af fólki, bara börnum og unglingum, alls kyns fólki sem býr í Múlum og Hátegi og líka í Laugardalnum og það er eins og hagsmunir þeirra skipta svo litlu máli, það er einhvern veginn hagsmunir þessara sem eru með fyrirtækin skipta öllu máli. Auðvitað verða fyrirtæki áfram, þau munu hugsanlega eitthvað breytast. En ég ætlaði ekki að vera með neina ræðu, ég bara gleymdi því áðan og ég ætlaði að leggja til að þessi tillaga verði felld. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur það til máls borgarfulltrúin Magnús Davíð Norðdahl. Já, forseti, virðulega borgarstjórn. Þetta eru margt áhugaverð umræða sem hér hefur farið fram í dag og ég tel að það sé bara mikilvægt þegar við hlúum að lýðræðinu að við reynum að hlusta hvert á annað, sama hvort við erum andstæðingar eða ekki. Mér fannst margt gott koma hér fram, meðal annars í ræðu sjálfstæðismanna og framsóknarmanna og eins kollega minna í meirihlutanum. En ég er talsmaður vandaðrar stjórnsýslu og nú var þetta afgreitt að því mér best skilst úr umhverfis- og skipulagsráði og nú á næstu vikum, 6 vikum, að þá gefst aðilum og hagsmunaaðilum tækifæri til þess að leggja fram umsagnir og gera athugasemdir við þetta eins og þetta núna lítur út. Þannig að þetta er bara í ferli. Og ég tel rétt að þegar að þær athugasemdir formlegar eru framkomnar, að þá er einfaldlega hægt að taka þessa umræðu aftur upp og fara yfir þetta. Því að auðvitað eigum við að gæta að hagsmunum borgarbúa í heild og standa við okkar stóru plön, meðal annars borgarlínu, en á sama tíma að huga þetta þeim fyrirtækjum og stofnunum sem að þarna eru og hafa áhyggjur af þessum framkvæmdum. Ég rak og var með skrifstofu þarna á Suðurlandsbraut í allt nokkur ár og það eru ekki mörg bílastæði þarna, þau eru að mjög skornum skammti og það háir þessum fyrirtækjum og þessum stofnunum sem þarna eru nú þegar. Þannig að auðvitað þarf að huga að því, en bíðum nú bara eftir þessum athugasemdum og þessum viðbrögðum sem að væntanleg eru og þá getum við tekið umræðuna að nýju. Takk fyrir. Magnús Davíð Norðdahl, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur til máls Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Hér er nokkuð sérstaka umræðu að ræða, eða sérstaka tillögu, þar sem að tillaga að deiliskipulagi, að auglýsa deiliskipulag og kalla eftir athugasemdum íbúa og fyrirtækja á höfuðborgarsvæðinu við tillögu sem byggir á bara heildstæðri og mikilli greiningavinnu og stefnu borgarinnar að hún fái ekki afgreiðslu í borgarráði, heldur að við fellum frá henni og hugum að þessu með einhverjum öðrum hætti. Og mér langar að bara fara í gegnum það, þó að það hafi nú svo sem komið hér fram, að auðvitað vinnur, þessi tillaga byggir ekki á einhverju sem einhverju meiri hluta núna finnst. Þessi tillaga byggir á mótari stefnu borgarinnar, frumdagar skýrsla borgarlínu sem var samþykkt 2021 af öllum sveitarfélögum. Þar var gerð svona valkostagreining fyrir legu Suðurlandsbrautar og tekið tillit til fjölda þátta. Þetta kom út sem ákjósanlegasti kosturinn þar. Nú í aðalskipulagi þá er nú gert ráð fyrir því að þarna verði vistvæn borgarvædd endurhönnuð breiðgata. Borgarlína lota 1, Ártúnshöfði Hamraborg, það var umhverfismatsskýrslan sem var samþykkt 2025.
Nú svo erum við með rammahluta aðalskipulags Reykjavíkur, borgarlína fyrsta lota, borgarlínu, Ártún Fossvogsbrú, sem var samt 25 líka. Og svo fór henni borgarlínu á Suðurlandsbraut og svo núna þá þessi tillaga deiliskipulagi. Allt þetta hefur verið í vinnslu árum saman og byggir á sömu sýn og samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins og nú hefur fólk eftir margra mánaða vinnu ákveðið að þessi tillaga, þessi deiliskipulagstillaga skuli fá á þá afgreiðslu að komast í auglýsingu og komast í þá stöðu að bæði íbúar og þeir sem að reka þarna fyrirtæki fái eitthvað þetta að segja. Ég veit ekki af hverju Sjálfstæðisflokkurinn vill koma í veg fyrir það, kannski telur hann að hann viti betur en almenningur. En við teljum ekki svo vera. Á grundvelli þessarar stefnumótunar þessi tillaga unnin og ég veit að það hefur verið ákveðið samstarf við þá sem að eiga þarna húsnæði, en mér finnst að samstarfið og samtalið þurfa að vera víðara og mér finnst mikilvægt að borgarráð fái að afgreiða þessa tillögu og að við íbúar fáum þetta að segja. Þessi tillaga, hún gengur í rauninni út af það að við auglýsum þetta deiliskipulag sem hefur verið í vinnslu, að við séum að það í rauninni samkvæmt meginforsendum hágæða almenningssamgangna. Stöðvarnar eru aðgengilegar frá báðum hliðum götunnar. Það eru stuttar og einfaldar þveranir fyrir gangandi og hjólandi að borgarlínustöðum sem að við sem að notum Suðurlandsbrautina mikið þekkjum að það er mjög erfitt að komast yfir Suðurlandsbrautina bara eins og hún núna. Þannig það er mikilvægt að huga að þessu. Hún dregur auðvitað úr fjölda akreina sem að gangandi þurfa að fara yfir og þvera. Það eykur öryggi okkar og það eykur aðgengi okkar sem að ganga þarna og þeirra sem koma til með að vera og ganga þarna Hún tryggir samræmi við aðliggjandi kafla borgarlínu, eins og við Glæsibæ og Kringlumýrarbraut og Laugaveg. Hún krefst þess ekki að við göngum inn í Laugardalinn, sem okkur sem búum í Laugardalnum faktist bara mjög umhugað Það sé ekki gengið inn í Laugardalinn, það sé ekki verið að ganga á grænu svæðin okkar. Við þurfum ekki, samkvæmt þessari tillögu, að fara í umfangsmiklar landfyllingar, við þurfum ekki að byggja einhverja stóðveggi eða annað vegna þess að þarna er breytilegu landhalli sem hefur verið metinn. Þarna er verið að hugsa að hafa þetta breiðgötu eins og upphaflega var lagt upp með. Þarna erum við að færa götuna með gróðri, auka aðgengi sérstaklega fyrir gangandi og hjólandi og þetta að gera borgarlínuna sýnilega í miðju rýminu, það styrkir notkun og skilning á kerfinu og auðveldar okkur notendum að nota borgarlínuna. Ég heyri að það er miklar áhyggjur af bílastæðum. Það eru 1600 bílastæði þarna núna, af þeim eru 180 í borgarlandi nú þegar. Það er mögulegt að þeim fækki eitthvað, en það þarf ekki að vera 100%. En það ræðist bara þeirri útfærslu sem valin verður innan lóðamarka þeirra sem eiga húsnæðið. Ég veit að það er mikið samtal líka það hvernig það verður gert. Okkur er mjög umhugað það að sú niðurstaða sem verður þarna tryggi gott aðgengi að húsunum og að dalnum og við sem að tengja saman þannig að sama hvaða fararmáta þú kemur til með að nota að þú getur það. Eins fólk sem að býr ofar í hverfinu og að sækja þjónustu niðri í dal sem eru nú fjölmargir og þeir sem eru úr Laugardalnum að sækja þjónustu upp í Múlana og yfir í Skeifuna, að við séu góðar og öruggar samgöngur þarna yfir. Lóðarhafar hafa líka allir möguleika á því að fjölga stæðum innan sinna lóða með því að nýta heimildir í núverandi deiliskipulagi til þess að byggja bílastæðahús. Og hún er ónýtt nú, sú heimild í flestum lóðum og þeim hefur verið kynnt það og það er eitthvað sem við getum þá rætt líka frekar. Það er engin gögn sem liggja fyrir því sem benda til þess að þjónustu eða verslunarrekstur muni hætta á þarna vegna þessara breytinga og reynslan faktist af sambærilegri endurhönnun annars staðar sýnir að bætt umhverfi og betri tengingar og öruggara afkomu getur bara haft mjög jákvæð áhrif á rekstur og umferð. Það er samgönguspá fyrir árið 2027 og það er gert ráð fyrir tilkomu borgarlínu og þrengingu Suðurlandsbrautar auðvitað úr 4 akreinum fyrir bílana í 2 og samkvæmt spánni þá dregst daglega bílaumferð niður 30% með við grunnárið sem var 2019 en farþegafjöldi í almenningssamgöngum eykst 200% og þetta er það sem er mat okkar og nú
ef að það tækist þá held ég að við værum, eða það allan í sambandi það sem við höfum hingað til ákveðið hér og ég held að það veri mjög gott. Ef við horfum aðeins á þá tillögur sem hefur verið rætt hér varðandi það að setja þetta allt norður fyrir og bara breikka götuna og halda öllum þessum. Ég ætla ekki að segja ef að það er niðurstaða almennings og verslunareigenda og þeirra sem að koma til mig að fá að segja sína skoðun þetta eftir afgreiðslu borgarráðs, vona ég. Þá í rauninni erum við að ganga mjög mikið á gæði svæðisins. Við erum að sjá það að við myndum þurfa að ganga að lágmarki 13 metra inn í Laugardalinn. Við myndum fara yfir á 7 metrar akreinar borgarlínu pluss miðjan, þetta er 13 metrar. Það þyrfti að taka stóran hluta af Laugardalnum, líklega að fara yfir göng- og hjólastíginn sem í Laugardalnum. Það sem við höfum lagt áherslu á núna er einmitt að leggja af þær hugmyndir sem áður voru einhverja byggð þarna í Laugardalnum og leyfa þeim sem búa þar að njóta þess, að eiga þessi grænu svæði og standa vörð þau og standa vörð dalinn og þar komi ekki, við séum ekki að ganga þar inn og á gæði okkar sem að búum þarna, hlaupum og hjólum daglega. Og það er svo sem engin eign Laugardalsins, það er fólk sem að kemur og víða að og þetta er mjög fjölfarin leið og mjög vinsæl hjólaleið. Þetta myndi raska trjágróðri, þetta myndi hafa veruleg áhrif á sýn okkar allra og þetta myndi kalla á umfangsmikla landfyllingar, fláa og alls konar stóðveggi og yrði mun flóknara og áhættusamari framkvæmd. Þannig að það er mat sérfræðinga að þessi tillaga, þessi lausn sem við erum að leggja til hér, eða sérfræðingarnir okkar eru að leggja til hér, sé bæði hagkvæmari, hún raski minna borgarlandi, hún stendur vörð þá það græna svæði sem þarna og gefur okkur tækifæri til þess að eiga gott samtal við bæði íbúa og rekstraraðila þarna í kring og fyrirtæki og þá sem að eiga þau hús þarna í kring. Skoða það í sameiningu, hvernig finnst okkur þetta best koma út, hvernig gætum við mögulega gert þetta. En það sem að mér finnst gríðarlega mikilvægt er að muna eftir því að þarna er landhalli, þarna er fullt af fólki sem fer yfir, þarna er mikið af fólki sem að notar þessa götu nú þegar, það verða miklu fleiri sem nota hana eftir breytingar. Það er okkar ábyrgð að gera þetta vel, að gera þetta fallega, að gera götuna aðlaðandi og ég er sannfærð það að ef okkur tekst án þess að fara í skotgrafirnar, án þess að ásaka einhvern hitt og þetta, ef okkur tekst bara að samþykkja það, íbúar fá þetta að segja, þeir fái á þessu kynningu, það verði samtal við alla hagsmunaaðila og ef að nýrri og betri og farsælli lausn finnst í því samráðsferlið, þá sjálfsögðu við tökum til í þess og við auðvitað förum yfir allar innsendar umsagnir eða tillögur sem koma á þessum tíma. En ég held að borgarbúar eigi það skilið núna, sérstaklega eftir þetta þjóðstarta umræðinu, vil ég segja, því það er erfitt fyrir borgarbúa að mynda sér skoðun einhverju sem þeir hafa ekki fengið að sjá. Heiða Björg Hilmirsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur til máls borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir ágæta umræðu hér í dag. Þar sem að margvísleg sjónarmið hafa verið viðruð, sumum er maður sammála og öðrum ósammála. Við sjálfstæðismenn leggjum þessa tillögu fram vegna þess að við höfum margvíslegar áhyggjur af því deiliskipulagi sem samþykkt var í skipulagsráði í síðustu viku. Við höfum áhyggjur af stöðu fyrirtækja við Suðurlandsbraut og fyrirtækin sjálf hafa stigið fram og fulltrúar á þeirra vegum og lýst verulegum áhyggjum af áhrifum þessa skipulags á þeirra starfsemi. Það var því sérkennilegt þegar að borgarfulltrúi Alexander Briem kom hér upp áðan og sagði að deiliskipulagið, hið breytta deiliskipulag, myndi styrkja rekstrargrundvöll fyrirtækja við Suðurlandsbraut. Það er sérkennilegt að halda því fram þegar fyrirtækin sjálf hafa lýst yfir að þau telja nokkuð ljóst að rekstrargrundvöllurinn muni sannarlega ekki styrkjast við breytinguna. Við höfum áhyggjur af áhrifum á umferð í Reykjavík sem að þessi breyting mun hafa í för með sér enda fara brautina 25.000 bílar á degi hverjum. Og við höfum áhyggjur af því að engar mælingar hafi farið fram, engar umferðarmælingar á þessum áhrifum og köllum raunar eftir því að það verði gert tafarlaust. Við höfum áhyggjur af því að umferðin muni þvælast inn í hverfin
Við höfum áhyggjur af því að þegar 2 akreinar eru teknar af almennri umferð og braut þar sem að 25.000 bílar fara á degi hverjum, að þá mun óhjákvæmilega umferðin fara inn í hverfið. Og við höfum séð þetta gerast ítrekað á kjörtímabilinu og fyrri kjörtímabilum að meirihlutinn stígur fram og hann fer á stað með einhverjar umferðaröryggisaðgerðir sem eiga að auka öryggi gangandi vegfarenda víða borgina. En hverjar eru afleiðingarnar? Umferðin fer inn í hverfin. Umferðin fer þar og þangað sem að börnin okkar eru að ganga á leið til skóla og tómstunda. Og það er ekki gott og það er oft vanhugsað. Það sem ég finnst líka svo vont við þetta og við þessa útfærslu er að þetta er svo skýr birtingarmynd af því hvernig almenningssamgöngur, betri almenningssamgöngur, sem hefur komið fram hér í dag, við erum öll sammála að vilja bæta almenningssamgöngur, en við gerum það að þessu risastóra bitbeini með því að útfæra hlutina með þessum hætti, með því að skapa þessa pólariseringu, með því að láta þeim sem eru langflestir, sem ferðast á bíl, líða eins og ráðist sé að þeirra persónulega vali, að þeirra persónulega lífstíl, og það er ekki gott. Það sem við sjálfstæðismenn viljum gera er að bæta almenningssamgöngur en þannig að þær verði betri valkostur. Ekki að fólk þurfa að upplifa það sem einhverja þvingun. Og ég er ekki að halda því fram að það sé þvingun, en þetta er upplifun fólks. Og það sem við, sem kjörnir fulltrúar í borgarstjórn Reykjavíkur, þurfum að gera er að hlusta á fólkið í borginni. Tala við fólk í öllum hverfum og skilja hver upplifun þess er. Hvernig líður því? Hvernig upplifir það okkar ákvarðanir? Hvernig finnst þeim að búa í þessari borg? Hér var talað það áðan að við sjálfstæðismenn hefðum, það virtist sem við hefðum enga framtíðarsýn. Við höfum sannarlega framtíðarsýn. Okkar sýn í samgöngum er að fólk hafi hér frelsi og val til að velja sinn fararmáta og hér séu frjálsir og fjölbreyttir valkostir. Við viljum bæta almenningssamgöngur og fjölga sérakreinum en án þess að ganga á almenna umferð, og þegar ég tala almenna umferð þá er ég ekki að tala sérakreina umferð, heldur umferð sem er fyrir þessa akandi fararmáta alla en ekki bara almenningssamgöngur eða leigubíla eða eitthvað slíkt. Við viljum fjölga hjólastígum, styðjum hjólreiða áætlun borgarinnar og erum auðvitað stolt af bara uppbyggingu hjólastíga hér í Reykjavík og það er svo fararmáti sem hefur verið í hvað mestri sókn og það er frábært. Við viljum líka skapa gönguvæna borg og höfum oft talað fyrir því að hér verði fleiri upphitaðir stígar. Og eins og Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi kom inn á hér áðan að þá viljum við líka gjarnan færa þyngstu stofnvegina eða nýja stofnvegi neðanjarðar. Teljum mikil tækifæri fólkinu í því að gera það í einkaframkvæmd og geta þá einmitt nýtt landið ofanjarðar betur, skapað mannvænni og öruggari aðstæður ofanjarðar. Í því felst einmitt nokkuð skýr og spennandi framtíðarsýn að okkur mati. Hér hefur aðeins verið rætt það hvort að það sé skynsamlegt að koma akreinum borgarlínu fyrir norðan megin við Suðurlandsbraut eða ekki. Það er í rauninni ekkert höfuðmáli í þessari tillögu fyrir okkur. Við viljum bara að þetta verði útfært með þeim hætti að ekki sé vegið að almennri umferð á Suðurlandsbraut, að sérakreinum fyrir almenningssamgöngur verði komið fyrir með öðrum hætti. Og við ætlum þá því að leggja fram hérna bara einfalda breytingatillögu til þess að miðla málum og til þess að svona megin markmiði náist í gegn. Hún væri þá þannig að við myndum fjarlægja þá setningu sem vísa til þess að koma akreinum fyrir norðan megin við Suðurlandsbraut og bæta inn nýrri sem er svohljóðandi. Deiliskipulagsvinnan verði endurhugsuð frá grunni með það fyrir augum að koma nýjum sérakreinum almenningssamgangna fyrir án þess að þrengt verði að umferð. Þarna mætti vinna aðeins betur með þversniðið. Eins og fram hefur komið hér þá er óþarfi hugsanlega að vera með hjólastíg í báðar áttir sikkvorum megin við akbrautina, það má finna ýmsar útfærslur á þessu. Þetta leggjum við til, þessa breytingatillögu, en megin niðurstaðan er að við viljum gera þetta betur og í sátt við fólkið í borginni. Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, Heiða Björg Hilmisdóttir borgarstjóri hefur óskað eftir að veita ansvar. Afsakið, 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar. Veitir þá Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, það er mikilvægt að við virðum það þegar við tölum að við viljum frelsi og að fólk hafi val og geti kynnt sér hluti og haft það að segja og tala við fólki í borginni. Þetta geti ekki verið ég geti ekki talað þetta í rauninni sagt þessa setningu betur sjálf. Ég hef einmitt verið mjög mikið í því að tala við fólki í borginni og við viljum einmitt auglýsa þessa tillögu sem er búið að vinna að í marga mánuði til þess að íbúar fái kynningu á henni, til þess að þeir geti án þess að við séum hér í skotgröfum sem mér finnst sorglegt að Sjálfstæðisflokkurinn sé að setja þetta máli í, án þess að við séum þar, að við getum auglýst tillögu sem er bara að vinna að og íbúar
og fyrirtækin í borginu og allir fái það eitthvað að segja. Í staðan fyrir að við hér reynum að koma í veg fyrir að tillögur fái afgreiðslu, að þær fái kynningu, að þær fái að fara út. Mér finnst það gríðarlega mikilvægt að það sé þannig. Við vitum ekki endilega, þeir sem ég heyri í og þeir sem einhver annar borgarfulltrúi heyra í, það ekki víst að þeir séu allir á sama máli. En ég fegin að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa séð af sér með þessa færslu brautarinnar til norðurs. Ég held að séu mörg önnur atriði sem að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, borgarfulltrúar meirihlutans og íbúarnir eiga eftir að komast að saman. Og þess vegna styðji það að við fellum þessa tillögu hvort sem að hún breytt eða óbreytt. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri Yfirlóki, að veita svara það ansvari borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, í ansvari sínu var borgarstjóra tíðrætt samráð og mikilvægt var að bera tillögur undir íbúa og fyrirtæki og þá vil ég spyrja borgarbúa ef í samráðinu og athugasemdaferlinu kemur í ljós að það mikil andstæða við skipulagið. Mun þessi meiri hluti undir forystu þessa borgarstjóra falla frá skipulaginu? Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi Yfirlóki, að svara ansvari veit það ansvari öðru sinni borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti ágætu borgarfulltrúar, ég geri ráð fyrir að borgarfulltrúarnir átt við borgarstjóra en ekki borgarbúa. Ef að borgarbúar hafa mjög málefnilegar og góð rök fyrir því að þetta eigi að vera með öðrum hætti þá sjálfsögðu tökum við til þess eins og alltaf gert. Við erum að þróa borgina samkvæmt lögum með því að eiga samráð við borgarbúa. Þarna stóra breytingu að ræða og mikilvægri samgönguæð, gata sem að liggur nálægt mikilvægri þjónustu og sjálfsögðu munum við taka tillit til þeirra athugasemda sem koma inn á ferlinu. Þetta verður vel kynnt, þetta hefur verið lengi í vinnslu og mér finnst líka ástæða til þess að þakka því frábærs fagfólki sem hefur unnið að þessu og mér finnst þeirra vinna og þeirra samráð, bæði hjá betri samgöngum, hjá vegagerðinni eða hjá okkur hér, samgöngustofunni okkar. Allt þetta fólk hefur lagt sig fram að koma til móts við mismunandi þarfir fólks, standa sterkt við þá stefnu okkar borgarlínu og þær samþykktir sem hér hafa verið gerðar. Nú ef það einhver ástæða til þess að breyta þeim og eitthvað nýtt kemur í ljós, þá sjálfsögðu tökum við tillit þess. Það alltaf þannig. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri Yfirlóki, að veita ansvari öðru sinni svara það ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, það ágætt að eiga þessa heimild að meirihlutinn hyggist breyta þessu skipulagi ef að athugasemdir gefa tilefni til þess, við vitum það þá, en það ekki rétt sem borgarstjóri segir að það sé alltaf gert og við þekkjum auðvitað mýmörg dæmi þess að mál hafi farið í athugasemdaferli eða einhvers konar kynningu og sjónarmið íbúa eru ekki höfð að leiðarljósi og við getum talað skólamál í Laugardal til dæmis sem ágætis dæmi þar sem farið var í umfangsmikið samráð við foreldrasamfélagið og skólasamfélagið í Laugardal framtíð skólamál og þar. Það var ákveðið að lenda hlutum í samráði en svo var öllu breytt á miðju kjörtímabili í mikilli andstöðu við niðurstöður samráðs. Þannig að það ekki rétt að það sé alltaf farið eftir vilja íbúa í kjölfar samráðs. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi Yfirlóki, að svara ansvari öðru sinni. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd til þess að bera af sér sakir. Já, forseti ágætu borgarfulltrúar, ég vil bara taka það fram að sú ákvörðun að ganga gegn niðurstöðu samráðs var ekki mín, það var fyrir borgarstjóri sem fór fyrir þeirri ákvörðun. Við höfum hafað okkur svona og við ætlum að gera það fram. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri Yfirlóki, að gera stutta athugasemd, veitir það ansvar borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, já, ég vildi bara nokkrir hlutir kæmu fram. Má ég klára ansvarið eða? Já, ég hef búin að biðja fundarsköp. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, klárar að veita ansvar og að því loknu mun Einar Þorsteinsson. Já, fyrst ætlaði ég bara að segja að ef að það kemur í ljós að þessi fyrirtæki þarna eru tapa á því að hafa þéttari byggð í kringum sig og nálægt aðgengi við hágæða almenningssamgöngur þá væru þau sennilega einsdæmi í skipulagsmálum á heimsvísu. Ég ætla ekki að segja að það geti ekki verið betra fyrir þau að nota rými sem þar myndast til þess að færa sem mögulega eitthvað annað ef þeirra tilteknir rekstur virkar betur annar staðar en það betra fyrir rekstraraðila og þá sem að sækja þetta lóðir hækka í verði við svona breytingar og verða verðmætari og betri og það að hafa fleiri íbúa í göngufæri betra fyrir rekstraraðila. En svo ætla ég líka að taka fram að ég alveg sammála því að má alveg færa meira neðanjarðar og svo vil ég líka koma fram að því að ég vissi það bara ekki að því ég nýkomin aftur inn í umhverfis- og skipulagsráð og kannski nú bara fara úr því aftur, hver veit, en það var framkvæmd umferðargreining á þessu og hún vinnugagn, þannig að ég get ekki svara nánar fyrir það, en það var framkvæmd. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir.
Við sjáum það sem kom fram í málflutningi borgarfulltrúans gjarnan inn í skipulagsráði að þar einhver hugmyndafræðilegar pælingar að eitt og annað muni leiða til þess að það verði blómlegur rekstur hér og þar. Hér því haldið fram að þetta muni allt saman hafa gríðarlega jákvæðar afleiðingar í för með sér fyrir rekstur á Suðurlandsbraut og það fyrir auðvitað allt saman eftir eðli þeirra starfsema sem í þessum atvinnurýmum. Við sjáum að þessi og fyrri meirihlutar hafa keyrt á stefnu að uppbyggingaraðilar eru þvingaðir hreinlega til þess að vera með atvinnurými á neðstu hæðum og nú hefur komið í ljós hjá fasteignafélögunum að minnsta kosti að það eru 45.000 auðir atvinnufermetrar í Reykjavík í neðstu rýmum sem uppbyggingaraðilar voru þvingaðir til að byggja. En á fundum skipulagsráðs var eflaust talað að þarna er þetta blómlegur rekstur og gríðarlega góðar forsendur til að vera með öfluga starfsemi og þetta sjáum við gjarnan. Þannig að ég held að við þurfum bara að hlusta á fólki sem í rekstri, taka tillit til þeirra sjónarmiða og reyna að vinna þetta vandlega með þeim. Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, já, þetta er mikilvægur punktur og ég skil alveg að meðan að ný hverfi og ný svæði í uppbyggingu þá ofboðslega freistandi fyrir uppbyggingaraðila að vera með íbúðarými og jafnvel í skammtímaútleigu á einhverjum háum töxtum á jarðhæðum enda kannski ekki ekstra grundvöllurinn fyllilega farin að skila sér fyrir að hverfið er uppbyggt og jafnvel fleiri götur í kring. En hættan er að ef við missum jarðhæðarnar í íbúðastarfsemi þá fáum við aldrei tilbaka og það má líka ímynda sér að mögulega séu rekstraraðilarnir að halda ætluðum verðum of háum í þeirri von að ef að það sé standi autt nógu lengi þá fáið þeir kannski leyfi til að breyta því íbúðarhúsnæði sem við geta verið þá með í skammtímalegu á hærri taxta. En þetta er spurning hvernig við sjáum borgina þróast. Við höfum gefið einhverja afslætti einhvers staðar en við megum ekki missa þetta frá okkur í borgargötum og þeim götum sem ætlað að vera miðsvæði á svæðum. Þannig að ég skil þessar áhyggjur en ég held að við verðum svolítið að standa fast á því hvernig við erum að þróa borgina áfram og það verður að vera rekstur og þjónusta líka á jarðhæðum jafnvel þó að það ekki tíma að byggja húsnæði. Alexandra Brím borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Forseti minni borgarfulltrúi að virða tímamörkin sem eru gefin og svarar þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það getur vel átt við í einhverjum aðstæðum að það sé skynsamlegt að gera kröfu atvinnurými á neðstu hæðum. Það sem við höfum hins vegar séð, vegna þess að krafan er gríðarlega víðtæk, að við höfum séð það að uppbyggingaraðilar sitja með tóm rými, koma þeim ekki í útleigu, koma þeim jafnvel út leigulaust eða á miklum afsláttarkjörum og hvað hefur þetta í för með sér? Þetta hefur auðvitað í för með sér að íbúðirnar sem eru byggðar fyrir ofan, þær hækka í verði. Hver tekur á sig kostnaðinn af þessari uppbyggingu, af þessum rýmum sem að komast ekki í vinnu? Það eru auðvitað húsnæðiskaupendur, íbúðakaupendur. Þannig að þetta er einn liður af mörgum sem Reykjavíkurborg hefur komið hér í kring og komið á fót sem hefur leitt til hærra húsnæðisverðs í Reykjavík og við þurfum að endurhugsa þá stefnu. Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni. Telst ansvarinu lokið undir þessar ræðu og borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson gerir stutta athugasemd við fundarskap. Forseti, ég vildi bera mig sakir. Hér var borgarstjóri að vísa til mín áðan varðandi ákvörðun skólamál í Laugardal. Ég vil bara minna á það að svo ákvörðun var tekin sameiginlega af meirihluta Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar, studdur í atkvæðagreiðslum af öllum þessum flokkum og það þýðir ekki fyrir núverandi borgarstjóra að hlaupa frá þeirri ákvörðun. Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi hefur lokið við að gera stutta athugasemd við fundarskap. Borgarstjóri Heiðbjörg Hilmisdóttir hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd við fundarskap. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það skal ég alltaf vera að koma með eitthvað annað allt öðruvísi ótengt mál inn í þetta en það sem það kom fram í ræðu Hildar sem dæmi eitthvað sem við hefðum gert sem ekki hefði farið samkvæmt samráði, þá var tekið fram skólamál í Laugardal. Ég sem íbúi í Laugardal og fulltrúi í borgarstjórn vissi ekki af þeirri ákvörðun að ekki ætti að hlíta þessu samráði og virða þær niðurstöður. Það tilkynnti borgarstjóri á opnum fundi í Laugardalnum. Síðan kom það fyrir meirihlutanum vissulega afgreiddi við það en það hefði annað komið skringilega út og þetta veit ég ekki. Ég hef ekki sér þekkingu á mikilvægi safnskóla eða annara skóla en þetta er ekki eins og ég hef lagt upp og ekki svo borgarstjórnar meirihluti, samstarfsflokkarnir núna hafa lagt upp. Við virðum samráð, við virðum ferla og ég myndi ekki fara sjálf og tilkynna slíkt án þess að vera búin að eiga samtal við allt mitt samstarfsfólk áður. Heiðbjörg Hilmisdóttir borgarstjóri hefur lokið við að gera stutta athugasemd við fundarskap.
Forseti minnir á að til umræðu er annar liður á dagskrá borgarstjórnar sem ber heiti til að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins að falla frá deiliskipulagstillögu fyrir Suðurlandsbraut. Engin önnur mál eru til umræðu undir þessum dagskrárlið. Er borgarfulltrúan Einar Þorsteinsson að óska eftir því að gera stutta athugasemd við fundarsköp eða að bera af sér sakir? Þá gerir borgarfulltrúan Einar Þorsteinsson stutta athugasemd til þess að bera af sér sakir. Forseti, borgarstjóri er hér að saka mig það að hafa gengið gegn niðurstöðu samráðs án þess að ráðfæra mig við samstarfsflokkana í síðasta meirihluta. Það er alrangt eins og borgarstjóri veit. Þetta voru haldnir fundir og það er ekki á mína ábyrgð að oddviti Samfylkingarinnar á þeim tíma hafi ekki upplýst borgarstjóra eða aðra það. Það voru fleiri borgarfulltrúar Samfylkingarinnar á þessum fundum og það er eiginlega alveg hlægilegt að borgarstjóri skuli firra sig ábyrgð á þessari ákvörðun hér vegna þess að hann býr í Laugardalum. Þessi ákvörðun var tekin af flokkunum öllum og borgarstjóri ber ábyrgð á henni eins og öðru sem gerðist á síðasta kjörtímabili. Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi hefur lokið að gera stutta athugasemd til þess að bera af sér sakir. Hefur borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir óskað eftir að gera stutta athugasemd við fundarsköp eða til þess að bera af sér sakir? Bera af mér sakir. Þá gerir borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir stutta athugasemd til þess að bera af sér sakir. Já, kæri, takk fyrir, kæri, forseti, eiginlega forkastaleg umræða, sem er algjörlega á skjön við það sem við erum að ræða þannig að ég vil bara koma því á framfæri að það er mikilvægt og ég er mjög stolt af því að hafa tekið af skarið með málefni Laugardalsins, sit ekki undir því að við höfum ekki hlustað á samráð eða þá að það hafi ekki verið gert með miklu og ítarlegu samráði bæði á milli okkar flokkana, það var flókið og erfitt og eitt af því sem að þarf að taka á og það er ekki heiðarlegt að við séum að ræða það mál hér sérstaklega þó ég sé mjög stolt af því að hafa leitt það til lykta þó að það sé ekki endilega vinsælasta ákvörðun sem tekin hefur verið. Árelía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið að gera stutta athugasemd til að bera af sér sakir. Ekki hafa fleiri hvassir hljós undir þessum lið og er þá gengið til atkvæðagreiðslu. Vek athygli borgarstjórnar á því að verið er að senda inn breytingartillögu sem var flutt í ræðu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins þannig að beðið er eftir því að hún berist allri borgarstjórn.
göngum við til atkvæðagreiðslu. Borgarfulltrúum hefur borist breytingartillaga. Maður biðja borgarstjórn að fylgjast vel með. Borgarstjórn hefur borist breytingartillaga frá Sjálfstæðisflokknum við tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Óskað eftir því að hún verði lesin upp? Hún svohljóðandi. Borgarstjórn samþykkir að falla frá fyrirliggjandi deiliskipulagstillögu fyrir Suðurlandsbraut vegna fyrstu lotu borgarlínu en tillagan gerir ráð fyrir því að þær akreinar verði teknar af almennri umferð undir sér akreinar borgarlínu og bílastæðum verði fækkað umtalsvert. Deiliskipulagsvinnan verði endurhugsuð frá grunni með það fyrir augum að koma nýjum sér akreinum almenningssamgangna fyrir án þess að þrengt verði að umferð. Tryggt verði gott aðgengi allra faramáta að fyrirtækjum, verslun og þjónustu við Suðurlandsbraut. Áhersla verði jafnframt lögð á góðar og öruggar göngu- og hjólatengingar á svæðinu. Þau sem samþykkja þá tillögu vinsamlegast gefi þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Það eru 12 borgarfulltrúar samstarfsflokkana sem eru á móti þessari breytingartillögu gegn 10 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og borgarfulltrúa Framsóknar. Borgarfulltrúi Viðreisnar situr hjá í atkvæðagreiðslu breytingartillöguna og þá gengið til atkvæðagreiðslu tillöguna eins og hún liggur fyrir á útsendri dagskrá. Þau sem samþykkja hana vinsamlegast gefi þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 6 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins og nú kaffihlé tekið til 15:30.
Nei, má ég kannski ekki byrja á fundi er framhaldið í borgarstjórn og göngum við til næstar liðar á dagskrá sem er þriðji liður, ljósasta stefna Reykjavíkurborgar, samanborið 5. lið fundagerðar borgarráðs frá 11. desember að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna. Og fyrst á mælendaskrá er borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Það er samt ekki villinafni mitt. Jæja, ágæti forseti og borgarstjórn og borgarfulltrúar og áheyrendur. Ég flyt hér úr hlaði umræðu ljósvistastefnu Reykjavíkurborgar. Það var þannig að hún var í rauninni fyrst í höndum starfsfólks vel og lengi þangað til að það var settur saman stýrihópur á síðasta kjörtímabili og með mér í stýrihópnum voru Pavel Bartosák, borgarfulltrúi Viðreisnar á þeim tíma og Ólafur, nú þarf ég að finna fullt nafn, já, en það er með millinafn, Ólafur K.N. Guðmundsson og hann var, K.R., já, og hann var skipaður, hann satt þarna, hann var nú varaborgarfulltrúi og starfaði á þeim tíma fyrir Sjálfstæðisflokkinn og gerir líklega enn, ég veit það ekki.
En við settust sérstætt yfir þetta og það hafði, eins og ég nefndi hérna áðan, talsverð vinna þegar farið fram. En það þurfti einhverja svona pólitíska sýn á þetta. Svo kom COVID og við náðum strangt til tekið, við vorum á lokametrunum. Þetta var nánast allt klappað og klárt, en svo kom COVID og þetta einhvern veginn datt upp fyrir. Þangað til að Ársæll Jóhannsson, sem er einmitt sérfræðingur á umhverfis- og skipulagssviði og einmitt í ljósum og þvíumlíku, algjör snillingur, tók þetta einhvern veginn og það var búin til svona verkefnastofa. Þannig að það var farið í talsvert samráð. Það var sett saman svona vinnustofa og þetta var allt efni var tekið og það var svona forgangsröð. Þannig að það sem við höfum hérna í dag er annars vegar markmið og stefna Reykjavíkurborgar og það þarf síðan að fléttast allt saman við aðra stefnur sem við höfum sett okkur og störfum eftir og svo fylgir aðgerðaráætlun. Og mig langar að þakka öllum þeim sem hafa komið að þessu. Það var ánægjulegt að geta loksins samþykkt þessa stefnu sem hefur tekið talsverðan tíma og margir hafa komið að en bara þessi eini pólitíski stýrihópur. Að öðrum ólöstum í þessari metnaðarfullu og faglegu vinnu þá langar mig sérstaklega að þakka Ársæli Jóhannsyni verkefnastjóra og Guðjóni L. Sigurðssyni hjá Lisku sem var ráðgjafi hjá okkur. Og þeir áttu eiginlega mestan þátt í því að þessi stefna varð að veruleika og að við séum ekki að týnast í myrkrinu. En við getum gengið að því að vísa að borgin verði vel og faglega lýst í framtíðinni á svæðum þar sem sannarlega þarf að vera bjart þegar nóttin skellur á. Þannig að þá er þeim þökkum komið hér á framfæri. Já, þetta er fyrsta stefna sinna tegundar hérna og hún er yfirgripsmikil og mjög mikilvæg og nær utanum fjölmörg verkefni sem að snerta borgarbúa með beinum hætti og hún varðar líka veginn fyrir nútímavædda og fjölbreytta lýsingu í Reykjavík, varðveislu myrkugæða og til að sporna við ljósmengun þá tekur hún einnig mið af mörgum lykilstefnum eins og ég nefndi hérna áðan en allt er þetta gert til þess að auka lífsgæði okkar. Þessi stefna er sett til 2030 og með henni, eins og ég sagði, ég er alltaf að endurtaka mig vegna þess að endurtekningin, hún eykur skilning fólks, verður mér sagt. Þá eru, sem sagt í aðgerðaáætluninni, eru þessi 4 megin markmið sem að hafa svona yfirheiti, að Reykjavík sé borg fyrir fólk, en líka lífverur, að Reykjavík sé lífleg og skapandi borg, að Reykjavík sé græn og sjálfbær borg og að Reykjavík stuðli að gæðum í hinu byggða umhverfi. Og ég hugsa að við getum öll tekið undir þetta og samþykkt og megin markmiðið er sem sagt að bæta lífsgæði og öryggi, vernda myrkurgæði, minnka ljósmengun og draga síðan fram sérkenni borgarinnar með aðgerðaáætluninni sem að tryggja markvissa innleiðingu. Þannig að þessi stefna kemur til með að móta hönnun og framkvæmd lýsingar í öllu borgarrýminu, lýsa upp kannski fornminjar, lýsa upp listaverk, fara á kortleggja, það er hluta aðgerðaáætlunar að fara að kortleggja myrkursvæði en samt þannig að það sé einhvers konar lýsing, það getur verið bara svona einhver sjálfvirk lýsing þegar þú mætir inn á svæðið og þvíumlíkt. Stefnunni er líka ætlað aðgerðaáætluninni að kortleggja og bæta lýsingu á samgönguleiðum barna. Þetta talar náttúrulega beint inn í stefnuna sem núna er verið að gera gönguvænna borg og líka huga að þörfum eldri borgar og fatlaðs fólks. Strangt tekið þá tekur hún mið að og það verður þá kortlagt þarfir allra hópa í Reykjavík og þá líka varðandi öryggistilfinningu
og sérstaklega þá með þessum kynjaglerugum varðandi öryggi kvenna til dæmis á myrkum stöðum. Þannig að það er ýmislegt í henni. Ég efa ekki að borgarfulltrúar hér hafi sögt sér ofan í þessa stefnu. Hún er ótrúlega falleg, hún er mjög vel unnin og í miklu samráði og ég bara hlakka til líka að heyra hvað borgarfulltrúar hafa að segja hana og hlakka til að tala hana í annarri umræðu sem okkur ber að gera. Bestu þakkir. Þá borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, það er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Já, og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka Líf Magnúsdóttur borgarfulltrúa fyrir þessa kynningu og framlagningu á ljósvistarstefnunni. Ég get verið sammála ýmsu sem hún sagði. Ég efa það ekki að það hefur mikilli vinnu verið varið í stefnuna. Hún er falleg, hún er litrík, hún er vel uppsett og svo framvegis. Og það vantar ekki heldur orðskrúðið fyrir hana og það er mikil svona upptalning á sjálfsögðum hlutum sem ég er auðvitað bara sammála. Ég er ekki síst sammála setningunni við lýsum borgina fyrir fólk en svo er spurning hvernig við erum að þjóna þessu sama fólki og bara svo ég tæpi á svona orðskrúðinu sem er nóg af í þessari stefnu, alls konar svona orðskrúði og fræðilegu orðalagi sem bara ég átti erfitt með að skilja, býst það bara fólkið eigi það sem líka. En það er talað hér að það er að vernda myrkurgæði, minnka ljósmengun, draga fram sérkenni borgarinnar með aðgerðaáætlun sem tryggir markvissa innleiðingu og margt fleira hérna sem maður getur svo, og það er þetta lagt áhersla á upplifun og áhrif af fólk, samspil við umhverfi og náttúru, fagurfræðilega og listræna þætti sem og orkusparnað og sjálfbærni. En hvað allir varðandi ljósvistina, upplýsingin, hún var nú, lýsing borgarna var nú eitt af fyrstu sameiginlegu verkefnum bæjarstjórnar á sínum tíma, sennilega árið 1700 og eitthvað og byrjaði, ég las nú söguna, það byrjaði með einum lampa hérna í Aðalstræti, sennilega logaði hann, var lýsið notað þar frekar en steinolía, en síðan hefur þetta undið upp á sig og því verður ekki á móti mælt að þessi lýsing hún er mjög mikilvæg og þetta er auðvitað bara mjög mikilvægur öryggisþáttur hluti af grunnþjónustu Reykjavíkurborgar og lýsingin, hún vegur þungt í umferðaröryggi, ekki síst fyrir gangandi og hjólandi vegfarendur. Við þurfum að sjá vel frá okkur í myrkasta skammdeginu og umferðaröryggi gangandi og hjólandi vegfarenda ekki síst. Nú síðan er þetta líka öryggisþáttur bara þegar kemur að fólki sem er á ferðinni seint að kvöldi. Þetta skiptir miklu máli gagnvart þeim hópum, til dæmis konum eða þeim hópum sem eiga á hættu að verða fyrir kynbundinni áreitni og ofbeldi. Og við höfum fengið tilkynningar um það að þessi áreitni og þetta ofbeldi hefur færst í vöxt á götum úti kvöld og nætur, ekki síst hér í miðbænum. Þannig að það skiptir miklu máli að þessi vel staðið að götulýsingunni. Það vekur hins vegar athygli í þessari stefnu að það er nánast ekkert minnst á viðhald í henni. Það er engin áhersla lögð á viðhald, það er engin markmið sett varðandi viðhald
Það er ekki minnst á viðhald. Í ljósvistastefnunni, þar sem götulýsingin hlýtur að vera algjörlega ráðandi þáttur. En mér skilst að þessi stefna hafi verið 12 ár í vinnslu, þannig að ég held að sé ekki hægt að bera við tímaskorti og maður veltir því fyrir sér, allir þessi fræðingar og allir þessi kjörnu fulltrúar, allt þetta fólk sem satt dagana langa og var að ræða ljósvist í borginni, bara hvað var þess valdandi að því datt ekki í hug að fjalla viðhald. Nú, þessi stefna var lögð fram held ég í þessari mynd, eða svipari mynd árið 2022 og það voru því tíðindi í þessu málum því að borgin tók við gatnalýsingu af ON, held ég frekar veitum, og það verður sérstöðu að segja að götulýsingunni hefur hrakað mjög í borginni, henni hefur verið ábótavant í flestum hverjum Reykjavíkur undanfarna vetur vegna ónógs viðhalds og tíðra bilana. Fjölmargir ljósastaurar eru óvirkir og dæmum að þeir hafi verið það vikum, mánuðum og jafnvel árum saman. Sá ljósastaur sem blasir til dæmis við okkur hér út gluggann á fundarsal borgarstjórnar, ljósastaurinn á horni Vonarstrætis og Tjarnargötu, hann hefur til dæmis verið óvirkur árum saman. Ég hef fylgst með því, sko. Við erum ekki að tala daga, vikur eða mánuði, við erum að tala ár. Og fleira ljósastaura gæti ég nefnt. Ég hef flutt fjölmargar tillögur að bæta þetta viðhald og ég vil þakka stjórnendum á skrifstofu Borgarlandsins fyrir það að þeir hafa yfirleitt brugðist vel við tillögum mínum. En það er í rauninni fáránlegt að borgarfulltrúi þurfi að taka eins sjálfsagt viðhaldsmál eins og bara peruskipti eða minniháttar viðgerð á ljósastaur upp í opinberu ráði. Þetta eru eitthvað sem á að vera í lagi og brýnasta verkefni í ljósvistamálum Reykjavíkur núna er að koma þessum ljósastaurum í lag. Ég hef haft það fyrir reglu að flytja ekki, þegar ég farið að tala sem ljósastaura þá hef ég fengið margar ábendingar frá íbúum, fólk fréttir þessi að þessu og sendir mér ábendingar. Ég hef samt reynt að forðast að taka einn og einn stakan ljósastaur fyrir en það nóg af þeim. Hins vegar þegar að heilu göturnar eru úti eða heilu götukaflarnir þá hef ég tekið það fyrir og ég hef svo sem haft nóg að gera við það. Fyrir mánuði til dæmis flutti ég tillögu vegna þess að ég labbaði miðbæinn og taldi svona lauslega 200 ljósastaura sem voru óvirkir í miðbænum og heilu götukaflarnir eins og í Austurstræti og við Laugaveg voru og Skólavörðustíg, Hafnarstræti, Tryggvagötu voru úti. Nú ég vil þakka umhverfis- og skipulagssviði fyrir að bregðast vel við því þegar ég kom með tillöguna því að það var viðgerðarflokkur sendur út sama dag en samt ætti kerfið okkar að vera þannig að borgarfulltrúar ætti ekki að þurfa að biðja peruskipti á ljósastaurum. Ástandi á göngustígum er slæmt í fyrravetur. Þá voru flestir ljósastaurar á kaflanum frá göngubrúnum við Kringlumýrarbraut að Skeljanesi, þeir voru úti, flestir, samt ekki allir og það var reyndar brugðist við því og svo spurði ég hvað hefur verið á og þá var mér sagt í flestum tilvikum var nú bara nóg að skipta peru kjartan minn, það var sagt við mig sko. Og núna í síðustu viku var ég að flytja tillögu eftir ábendingu úr Ártúnsholti. Það eru stórir kaflar á göngustígunum í Elliárdal og Víðidal úti á Elliárstíflunni sem er nú eins gott að sé sameiginlega upplýst, það er gönguleið. Það var einn ljósastaur virkur og 14 óvirkir. Þannig að þetta er greinilega í ólagi, því miður svolítið bara almennt ástand hérna og á þess að taka. Nú, það er hérna kafli markhópastefnunar. Ég ætla að lesa upp markhópana í þeirri röð sem þau koma, það er ekki stafrófsröð, þeir eru raðað upp. Fyrst eru taldir upp ljósvistar hönnuðir, eins gott að stefnan er að þjóna þeim. Svo koma arkitektar og landslagsarkitektar, síðan skipulagsfræðingar, svo rekstraraðilar lýsingarkerfa, svo verktakar og framleiðendur lýsingarbúnaðar, svo borgaryfirvöld og síðast, vonandi ekki sístir, koma borgarbúar og gestir borgarinnar. Og hvað er það sem skiptir venjulegt fólk máli? Það er bara auðvitað að logi á staurunum. En nóg þetta gengur á tíma minn og við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins við erum sammála mjög mörg í stefnunni og viljum gjarnan styðja hana, en við teljum ekkert að styðja stefnu þar sem svona veigamikinn eða mikilvægan þátt eins og viðhald vantar.
Við leggjum því til að eftirfarandi texta verði bætt við kaflann framtíðarsýn í stefnunni, eða þessum drögum. Gatnalýsing mikilvægt öryggismál og hluti af grunnþjónustu Reykjavíkurborgar. Viðhald götulampa mikilvægt enda vegur lýsing tungt í umferðaröryggi, ekki síst fyrir gangandi og hjólandi vegfarendur. Góð gatnalýsing stuðlar einnig að öryggi gangandi vegfarenda sem þurfa að koma leiðar sinni í myrkri kvöld og nætur, ekki síst kvenna, gagnvart kynbundnu áreitni og ofbeldi. Í 4. kafla í þessum drögum í stefnunni leggjum við til að það komi þessi setning. Viðhaldi götulampa skal sinna af metnaði og kostgæfni í borginni í því skyni að lýsing gatna og stíga sé ætíð fullnægjandi og í sem bestu horfi. Og í sjálfa aðgerðaráætlunina 4. kafla leggjum við til að eftirfarandi texti komi. Sett verði skýr viðmið hvernig staðið verði að viðhaldi ljósastaura á götum, stígum og öðrum svæðum borgarinnar. Markviss bilanaleit verði hluta af viðhaldinu. Jafnframt skal fylgjast með ábendingakerfi borgarinnar í þessu skyni. Berist ábendingum óvirkan götulampa skal brugðist við henni innan 3 virkra daga með peruskiptum eða viðgerð ef þörf krefur. Þannig okkur finnst viðhaldið vanta í þessa annars ágætu stefnu og viljum því leggja til að hún verði löguð og viðhald ljósastaura fái þann sess í stefnunni sem það á skilið. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Helgi Áss Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil koma hérna upp til þess að taka meira og minna undir það sem að kollegi minn, borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon, hafði þetta mál að segja. Og helsta ástæðan fyrir því ég kem hér upp er að það er mín skýra pólitíska sýn að á sveitarstjórnarstigi þá séu það aðgerðir, fókus á grunnþjónustu sem að eiga að vera í fyrsta forgangi, þá að fækka skýrslugerðum, þá að fækka orðum og þá að hafa skýra aðgerðaráætlun. Þá að koma hlutum í verk. Þá ekki að sitja á fundum og tala endalaust. Vegna þess að úr því verður til froða. Froða sem mér sem einstaklingi og sem stjórnmálamanni er afar illa við. Ég vil einfaldlega aðgerðir sem að virka. Þess vegna hefur það komið mér á óvart þegar ég hef verið hér í borgarmálunum í nokkur ár að keyra og labba ýmsar götur borgarinnar og götulýsing í svo mörgum hverfum er algjörlega ófullnægjandi. Algjörlega ófullnægjandi. Og það er ekki tilviljun, það er ekki bara í 1 eða 2 skipti eða eitthvað tilfallandi, það getur verið yfir í langan tíma. Sem dæmi, þá bara núna síðustu vikur og mánuði hefur maður verið að keyra meðfram Miklubrautinni og þar hefur maður tök á að beygja upp ramp og nálgast þá Suðurlandsbrautina og Skeifuna og þar eru nokkrir ljósastaurar sem hafa verið bara svartir. Líka í því hverju það sem ég bý, það er líka svolítið þetta. Það er líka mikið í Breiðholtinu og það er ansi við það. Þetta er bara einföld atriði sem á að vera bara alltaf í lagi. Það er svona þakkavert að borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon hefur verið að koma með athugasemdir og tillögur og setja þetta fram opinberlega í umhverfis- og skipulagsráði. Vegna þess að í því birtist skýr forgangsröðun hvað Reykjavíkurborg á að standa fyrir. Hún á ekki að standa fyrir langorðar og þæfnar og flóknar stefnur.
Hún á að standa fyrir úrvalsþjónustu og við komum hlutum í verk. Í þessu samhengi, varðandi ljósvistunarstefnuna, þá ég þetta með færslu sem að birti í Laugarneshverfi hjá vökulum íbúa. Ég veit ekki betur að því ég kannast við íbúan, ég veit að viðkomandi hefur tilhneigingu til að kjósa til vinstri. Og þetta sennilega fyrir svona 1,5 ári. Og með leyfi forseta ætla ég að fá að lesa upp þessa færslu hérna. Ljósastaurar hafa verið óvirkir á Reykjavegi frá Kirkjudeg og upp á Suðurlandsbraut alla vikuna. Svarta myrkur við götuna og gangbrautir yfir hana. Ég hringdi í Reykjavíkurborg snemma á þriðjudagsmorgun og óskaði eftir skyndiviðgerð. Nú dimmasti tími ársins og börn í Laugarnesskóla fara mikið í Reykjavík til skóla og íþróttaiðkunar. Svo ekki sé minnst á að börn í 4. bekk eru með skólastofur í KSÍ og þurfa að fara yfir vegi nokkrum sinnum á dag til að fara í frímínútur og fleira. Og svo kemur lokasetningin sem er mikið gullkorn og lýsandi fyrir áherslu þessa meirihluta. Borgin hefur ekki brugðist við. Borgin hefur ekki brugðist við. Það nefnilega svo, þó að þetta mál ljósvistunarstefnuna sé lítið mál. Og þá hún samt svo lýsandi fyrir ráðslagi og stjórnunarháttum hérna í Ráðhúsi Reykjavíkur. Það tekur 12 ár að búa til þetta plagg. Þetta plagg. Á sama tíma á yfirstandandi kjörtímabili árið 2022 til 2026 hvað eftir annað verið að ganga þannig hlutina að ljósastaurar virka ekki. Þetta svo dæmigert fyrir svo margt hér í stjórn borgarinnar að maður stundum algjörlega orðlaus. Það hægt að borga sérfræðingum af fé skattgreiðenda há laun í langan tíma til þess að koma með skýrslur hitt og þetta en ekki hægt að fókusera peningunum í einfalda grunnþjónustu eins og að halda ljósastaurum í lagi. Þess vegna þetta mál bara enn eitt dæmið það sem mun vera spurt í vor. Kjósandi góður, vilt þú halda áfram með þennan anda, með þessa pólitísku áherslur? Eða viltu öfl hér í Ráðhúsinu sem munu taka til í rekstrinum, sem munu tryggja það að þú fáir örugga, trausta og faglega vel unna grunnþjónustu. Að kjósandi góður að þú hættir að þurfa að eyða peningum í skýrslugerðir og í endalaust tal einhver orð sem hafa litla sem enga merkingu, en að hið opinbera Reykjavíkurborg mun tryggja með verkum sínum að það sé vel farið með þitt skattfé og þú getur lifað lífinu á eigin forsendum. Við þurfum ekki fólk til að segja okkur hvernig við eigum að lifa lífinu. Við þurfum hins vegar að búa til grunninnviði þannig að einstaklingar, fyrirtæki og aðrir geti haft það sem best og hafi tækifæri til þess að vera besta útgáfan af sjálfu sér. Þess vegna þetta mál svo vel lýsandi fyrir vinnubrögð vinstri meirihluta hér í Ráðhúsi Reykjavíkur í allan hennan tíma. Og ég endurtek að borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon á skilið mikið hól fyrir baráttu sinni, ekki bara í ljósamálum, heldur líka í brotnum gangstéttarhellum, til þess að minna fólk á, til þess að minna embættismenn á og til þess að minna borgarfulltrúa og kjörinna fulltrúa á að þetta eru þau verkefni sem eiga að vera í fyrsta forgangi en ekki skrauthús eða skrauttorg eða annað eins klúður eins og til dæmis við gerð leikskóla. Það ekki það sem skiptir máli. Heldur það að skattgreiðandinn fái sem mest fyrir peningin
og að sé alltaf tryggt að Reykjavíkurborg sé í fararbroddi að veita úrvalsþjónustu á sem hagstæðustu kjörum. Til þess hefur borgin alla burði. Þá hefur borgarfulltrúinn Helgi Ás Gretarsson lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, þetta var athyglisvert. Ég engu nær það hvað Helga Ás Grétarssoni borgarfulltrúa finnst þessa stefnu, nema hún bara eitthvað prump og þvaður og bara á ekki að vinna svona. Allt í lagi. En við skulum nú aðeins fara yfir þetta. Mér langar að halda því til haga 2024 og 2025 þá voru engir peningar settir í LED-væðingu í Reykjavík. Það er ekki ákvörðun sem ég tók. Við skulum líka halda því til haga að það er mjög mikilvægt að ráðast í þessa LED-væðingu í Reykjavík vegna þess að við erum að fasa út glóperur samkvæmt Evróputilskipunum sem eru mengandi og ekki góða fyrir umhverfið. Þannig að það var mjög mikilvægt að halda vel á spöðunum þessi 2 ár sem hafa þá farið forgörðum í að endurnýja lampa og skipta út perum. Það er staðan sem við stöndum frammi fyrir. Þetta kostar 100 milljóna. Í þessari aðgerðaáætlun þá stendur til að nota 1,6 milljarð á næstu árum einmitt til þess að gera það sem að Kjartan Magnússon borgarfulltrúi hefur sannarlega bent á. Það er að endurnýja götulampa og þá sömuleiðis fara eftir þessari stefnu varðandi það að kortleggja myrkursvæði, kortleggja gönguleiði barna, kortleggja fyrir íbúa og svo vinna áætlun og framkvæmdir því tengdu. Þannig að það er af og frá að þetta sé eitthvað þvaður. Þessi stefna var samin af helstu sérfræðingum Íslands, ætla ég að leyfa mér að halda hérna fram, meðal annars. Og það er óþolandi að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins komi hérna upp og gefi frat í okkar besta starfsfólk í Reykjavík. Frat með yfirlæti og dónaskap, hæðni og afvegaleiðslu. Algjört. Þetta er fyrir neðan virðingu borgarstjórnar hvernig er talað hérna starfsfólkið okkar sem að rýkur af stað þegar Kjartan Magnússon borgarfulltrúi hringir í það og bendir á 6 ljósastaura í Árbænum, 7 í Vesturbænum, 2 við Reykjavíkurveg eða hvað það er. Mér finnst þetta ekki boðlegt. Hérna í aðgerðaáætlunni, að því að Kjartan Magnússon borgarfulltrúi minntist á það, að það væri ekkert viðhald, ekkert. Það væri ekki stefna sem hægt að vera að færa eftir. Að þá er þetta til dæmis hérna í áætlunarkaflanum númer 3, þá komið nú viðhald. Kortleggja og mæla ljósmengun í Reykjavíkurborg. Bregðastu því. Það er í kafla 4. Viðhald, endurskoða tæknikröfur og viðmiðum lýsingabúnað árlega. Þetta verði lifandi skjal sem uppfærist árlega. Þetta er ekki bara viðhald, heldur þetta þjónusta við borgarbúa. Reykjavíkurborg þróar heildstætt leiðbeiningarrit fyrir hönnuð og verkefnastjóra og það skal þá byggja á viðmiðum ljósvistastefnunnar, innihalda skýrar verklagsleiðbeiningar, gæðaviðmið, tæknilega kröfur og dæmi um góðar lausnir. Þetta á að vera hagnýtt verkfæri í hönnunarferli þeirra sem að koma að lýsingaverkefni í Reykjavík. Þetta er auðvitað líka bara þjónusta við borgarbúa og ákveðið viðhald. Þróun stýringarkerfis. Reykjavíkurborg mun þróa einlega stýringarkerfi fyrir borgarlýsingu í samræmi við skilgreind viðmið með það að markmið að bæta ljósvist, draga úr ljósmengun og hámarka orkunýtingu. Og verkefni sem við stöndum frammi fyrir núna, það er einmitt að fara í þessa LED-væðingu. Það þýðir að við þurfum að skipta út staurum á sumum stöðum, staurum sem ekki kannski hefur verið talið þörf á að skipta núna, en núna erum við búin að tryggja fjármagnið til þess að gera það og fara í þá þessar breytingar. Þannig að mér finnst það ansi aumt að starfsfólk Reykjavíkurborgar fái þessa gagnrýni.
Varðandi fólk í Reykjavík og sinna því, þá það megin stef ljósvistastefnuna að setja fólk í forgrunn. Gangandi, hjólandi, fólk sem út að hlaupa í myrkrinu, bæta lýsingu fyrir það, meðal annars fyrir börn á leiðinni í skóla á morgnana þegar níðamyrkur, fyrir eldra fólk, fyrir konur, fyrir alls konar hópa. Bæði til þess að bæta öryggi okkar og tilfinningu af öryggi en líka til þess að vernda myrkurgæði. Nú veit ég ekki hversu miklir sérfræðingar Kjartan Magnússon og Helgi Ás Gretarsson eru, en ég sannarlega með alls konar mælingar sem þeir geta rýnt í varðandi lúks og hvernig þessu er ljósastýrt í Reykjavík. Þannig að velkomið að spyrja ef svo er. Þá borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar og fyrstu til að veita andsvar er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég held að maður þurfi ekki að vera sprenglærður til þess að hafa vita á gatnalýsingu í Reykjavík. Þeir sem ganga, hjóla og aka götur borgarinnar, þeir sjá að, og það þarf ekki annað að líta bara hérna á gluggan og næsta ljósastöð, þeir sjá að þetta er ekki lagi. Og það er skrítið að svara bara réttmætum ábendingum okkar sem fáum mjög margar ábendingar frá íbúum, svaraði þannig að við séum að ráðast á einhverja sérfræðinga, bestu sérfræðinga landsins yfir skyni. Ég tók það fram að það væri margt gott í þessari stefnu sem ég gæti samþykkt og virðist vera vel unnið. Það hefur bara gleymst, sem er þá vantilega þeim að kenna sem stjórnar verkinu, það hefur bara gleymst að fjalla viðhald og leggja einhver áherslu á viðhald sem er það brýnasta sem við þurfum að leggja áherslu á núna. Og ég verði að segja minnst að lélegt, og þetta er ekki fyrst eins sem það gerist, að þegar einhver pólitíkus verður uppvísað vinnu sem gæti verið betri, svo sannarlega, að hann skuli þá fela sig á bakvið starfsmenn borgarinnar, skjóta sig á bakvið starfsmenn borgarinnar, með því að vera að ásaka þá sem gagnrýna hann, kjörna fulltrúan, fyrir að vera ráðast á starfsfólkið. Því fyrir fjarri, ég þakkaði starfsfólkinu hér áðan fyrir að bregðast við ábendingum mínum og ég stend við það. En ég er að gagnrýna kjörna fulltrúan og það er ekki sæmandi honum að hann saki okkur þá um það að vera ráðast á starfsfólkið þegar við erum í rauninni að gagnrýna hann. Forseti minnir borgarfulltrúa að verða tímamörk. Þá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Kjartan Magnússon borgarfulltrúi, ágæti forseti, fór upp hérna í ræðu og sagði að það veri ekkert minnst á viðhald, ekki neitt. Ég las upp fyrir borgarfulltrúan aðgerðaáætlun sem varðar viðhald yfir höfuð og það er í aðgerðaáætlunarpakka númer 3. Fyrsta aðgerðin skilgreina og innleiða leddvæðingu á götum og opnum svæðum, gerð verið 5 ára framkvæmdaáætlun útskipting á gömlu lýsingabúnaði með leddlömpum með forgangsröðun byggðri á orkusón og viðhaldskostnaði. Og það fór ég líka yfir hér í ræðinu minni, af hverju kannski ástandið er með þessum hætti, en við erum nú þegar búin að tryggja fjármagn til þess í fjárhagsáætlun fyrir næsta ár, en við gerðum það líka þegar við tókum við hérna og tryggðum fjármagn fyrir leddvæðingu til þess að fara af stað með verkefnið. Þannig að þetta er áhersla þessa meirihluta. Þá er borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég held að borgarfulltrúinn sé að leggja mér orð í munn þegar hann fullyrðir að ég hafi sagt að ekkert væri minnst á viðhald. Ég sagði að lítið sem ekkert væri minnst á viðhald í þessari stefnu og ég stend við það. Miðað við hvað stefnan er löng, og ég sagði að það er afskaplega lítil áhersla lögð á viðhald, lítil sem engin og engin sérstök markmið og stend fullkomlega við það. Og það má endalaust fabuleiri hér og vitningarstefnuna var í ljóstækni og endurskoðun og eitthvað svoleiðis, en það sem skiptir fólkið í Reykjavík máli, af því það er sagt þessi stefna að vera til fyrir fólkið, það sem skiptir fólkið í Reykjavík megin máli er það logi ljós á ljósastörunum. Og þegar þeirri framistöðu hjá borginni stórlega ábótavant, þá er þetta aðalatriðið að stefnan taki mið af því að bæta þann þátt, ekki að einhverjir spekingar sitji að spjalli mánuðum og árum saman
og setjast svo að einhver enn frekara spjalli til að útfæra stefnuna. Það þarf bara að koma þessi lag og kveikja á perunni í mjög mörgum tilvikum. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að veita andsvar öðru sinni og telst að andsvörum undir þessu liði lokið og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er kunnugt stef hérna í borgarstjórnarsalnum, bæði hjá borgarstjóra og svo Líf Magnúðardóttur sem að ganga hérna út úr salnum, að þegar er verið að gagnrýna stefnur, þegar er verið að gagnrýna áherslur, þegar er verið að gagnrýna pólitíska forgangsröðun, þá er farið að reyna að lita málflutning þeirra sem er að gagnrýna þessa pólitík sem árás á starfsfólk. Árás á starfsfólk Reykjavíkurborgar. Þannig er alltaf verið að spila með það að þegar verið að gagnrýna sóun á opinberu fé, sóun á opinberum kröftum og rangri forgangsröðun, óheilbrigðri forgangsröðun, þá sé það árás á það fólk sem er að vinna eftir þeirri forgangsröðun sem að meirihlutinn ákveður hverju sinni. Þetta er svo ótrúlega ómerkileg pólitík sem að borgarstjóri tíðkar hvað eftir annað og svo núna líka Líf Magnúðardóttir að það er með ólíkindum. Svo ég taki það fram, þá hef ég ekkert nema gott langflest starfsfólk Reykjavíkurborgar að segja og er stoltur á störfum þess á hverjum einasta degi og stendur sig oft og tíðum með mikilli prýði við erfiðar aðstæður. Þannig það er ekki vandamálið. Vandamálið er bara stjórnleysið sem kemur frá pólitískum kjörnum fulltrúum vinstri meirihlutana hérna á hverju sinni. Og svo birtingarmynd sem að stjórnleysið lýsir þegar það er verið að búa til stefnur og stefnur og stefnur einhverja einföldustu hluti sem hægt er að útfæra bara með því að gera, með því að framkvæma. Eins og það að kveikja á perum í ljósastólum. Og tryggja það að þeir ljósastaurar sem eru hér í borgarlandinu, að þeir virki. Þeir virki. Ég las upp hérna áðan, svo allir nákvæmlega sé gætt, færslu frá íbúa sem heitir Sóley Kaldal í Laugarneshverfi frá 9. janúar á þessu ári. Þar sem að hún er að lýsa aðstæðum sem að telja verða hættulegar fyrir gangandi vegfarendur í því tiltekna hverfi. Ég get vísað í fleiri færslur á íbúasíðum sem eru að sambærilegum toga. Það sem að við hér í Sjálfstæðisflokknum er að gagnrýna varðandi þessa stefnu, vegna þess að hér er til dæmis skjal hérna, hluti af stefnunni, markhópar stefnunar og það er lýsandi. Það er lýsandi fyrir áherslunar að neðst eru borgarbúar og gestir borgarinnar. En það er hérna ljósvistahönnur, arkitektar, skipulagsfræðingar og ýmsir aðilar hérna á undan, en ekki stefnan sem á að vera hugsuð til þess að þjóna fólkinu, þjóna fyrirtækjunum, þjóna gestunum. Nei, það er ekki sett á oddinn í þessum pappír. Nei, það er ekki þannig. Svo að það sé alveg á hreinu að pólitísku átökin í vor munu snúast það vilja kjósendur, þessa forgangsröðun, þessa áherslur, það sem að árangurinn er sá að grunnþjónusta er hvað eftir annað, sett niður í svaðið, virt að vettugi og ekki sinnt, vegna þess að pólitíska áherslan er allt og mikið á málum sem eru aukaatriði, gæluverkefni og svo satt best að segja almennt blaður.
Ég vil ekki þessa pólitík. Ég er á mótinni og þetta mál er bara ein birtingarlýsing. Þetta er lítið mál, þetta er ekki stórt mál. Ég held að flestir getur verið sammála mjög mörgu sem kemur fram í ljósvistunarstefnunni út af fyrir sig. Aðalatriðið er að hafa þjónustu, vegna þess að við erum þjónustufyrirtæki fyrst og fremst, við erum hérna til þess að þjónusta fólkið, við erum hérna til þess að þjónusta fyrirtæki, við erum hérna að taka fullt af peningum úr vösum þessara aðila og Reykjavíkurborg á að standa fyrir góða, trausta, faglega unna þjónustu og það sé ekkert rugl í rekstri Reykjavíkurborgar. Þá hefur borgarfulltrúinn Helgi Ás Gretarsson lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar. Það er borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Forseti, hvar á maður að byrja? Ég held, sama hvað ég segja, þá tala ég fyrir daufum eyrum. Fólk er komið í þvílíkan kosningagýr hérna að það hálfa væri nóg. En borgarfulltrúinn Helgi Ás Gretarsson, hann talar sóun á opinberu fé. Hvaða sóun er þetta sem hann ræðir? Er það sóun að borgin leiti sér ráðgjafa til sjálfstætt starfandi sérfræðinga á einkamarkaði? Er það sóun til þess að búa til mjög tæknilega, strangt að tekið ljós er eitt af flóknustu viðfangsefnum eðlisfræðinnar, svo ég segi það. En er það sóunin sem hann einblínir á? Eða er það sóunin að hafa ekki sett neitt pening 2024 og 2025 í LED-væðingu í Reykjavík? Er það sóunin? Hvar liggur sóunin? Þá er borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Helgi Ás Gretarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Kjarni málsins er einfaldur. Reykjavíkurborg ber ábyrgð á rekstri ljósastaura. Þegar þú ert með ljósastaur og þér ber að skylda að sinna rekstrinum, þá átt að tryggja að það sé alltaf ljós á ljósastaurnum. En ekki að það sé myrkur hálfu heilu dagana eða vikuna eða mánuðina. Það þarf engin einar skýrslu sérfræðinga til þess. Það skiptir ekki heldur neinu sérstöku máli hvaða tegund þessi ljósapera er. Þá bara einfaldlega að vinna því að tryggja að það sé kveikt á ljósastaurunum. Nú ef það er ekki kveikt á þeim, þá þarf að upplýsa fólk hvers vegna og hver er ástæðan, í staðan fyrir að fólk sé að velta vöngum og hafa áhyggjur. En í staðan fyrir að þetta sé þessi einföldu grundvallaratriði, veita grundvallarþjónustu, grunnþjónustu, þá fer peningur inn í að búa til skjal eins og það sem við erum að ræða hér sem tekur 12 ár að semja eða hvað það er, 12 ár eða 10, mér er alveg sama. Til hvers? Þegar það er ekki kveikt á ljósastaurum en peningum og orku sóað í annað, þá vil ég frekar þessi kveikt á þeim. Þá er borgarfulltrúinn Helgi Ás Gretarsson lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Já, forseti, þetta er því líka kirsuberja tínslan líka hérna hjá Helga Ás Gretarssoni borgarfulltrúa og svo er þetta náttúrulega bara þvættingur sem framkemur. Ég efast að hann hafi lesið þessa ljósvistastefnu, bara yfir höfuð. En framtíðarsýn stefnunar er að Reykjavíkurborg byggja upp borgarlýsingu sem setur manneskju með leyfi forseta, sem setur manneskjunni í forgrunn, vernda myrkurgæði, minnka ljósmengun og bæti lífsgæði. Þetta er framtíðarsýnin fyrir þessa stefnu og að nefna það hér í ræðustól að að það sé ekki verið að hugsa fólk. Ég hef nefnt það áður hér núna undir þessum lið í þessum umræðum hérna að 2024 og 2025 var engin peningur settur í LED-væðingu sem gildir, sem skiptir höfumáli fyrir einmitt þessa götulampalýsingu sem okkur er tíðrætt um. En ljósvistastefna hér sem við erum að ræða, hún er líka miklu meira. Þannig að borgarfulltrúinn gat ekki fært rök fyrir því hverju sónu liggur. Þá er borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvari Helgi Ás Gretarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn.
Það er alltaf gott að fá svona umvandanir hjá borgarfulltrúum meirihlutans. Kjarni málsins frekar einfaldur. Ég vil að grunnþjónustan sé í lagi og það sé minna tal og minna falleg eitthvað rosalöng orð í endalausum skýrslum og stefnum hjá Reykjavíkurborg. Og ef það sé verið að tala markhópa í stefnu, þá á það alltaf að vera þannig að það sé fólkið, fyrirtækin og íbúarnir og gestirnir sem eru númer 1, 2 og 3. En það er ekki hér. Þannig að það snýst ásýnd, hver sé forgangsröðunin og það er það sem ég að gagnrýna og við hér í Sjálfstæðisflokknum og við höfum fullt leyfi til þess að gera það í ljósi þess að það er ekki hægt að kveikja ljós á ljósastaurum hvað eftir annað hér í borginni. Þá borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara andsvari öðru sinni og telst þá andsvarum þessum liði lokið og næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, borgarstjórn, góðir áheyrendur, afsakið að mig vantaði í salinn fyrir hlutanum af þessum umræðulið. Það er aldrei þessu vant nóg að gera hjá mér í dag. En hér til samþykktar ljósvistarstefna Reykjavíkur. Hún hefur verið í mikilli og góðri vinnslu og niðurstaðan af henni bara mjög góð. Og ég held að við viljum bara þakka þeim sérfræðingum sem hafa unnið að þessari skýrslu og þessari stefnu. Og þakkum þeim bara fyrir góð störf. Ég held að við getum öll verið mjög stolt og ánægð með þessa niðurstöðu. Og bara þakka líka formanni umhverfis- og skipulagsráðs fyrir góð yfirferð hérna áðan. En megin markmiðið með stefnunni eitthvað sem við getum öll verið sammála. Að Reykjavík sé borg fyrir fólk, að Reykjavík sé lífleg og skapandi borg, að Reykjavík sé græn og sjálfbær borg, að Reykjavík stuðli að gæðum í hinu byggða umhverfi. Og mér finnst líka gott að aðgerðir í stefnunni eru kostnaðarmetnar, ábyrgðaraðilar skilgreindir. Skulum sjá. Mér finnst mikilvægt að ljósastefna Reykjavíkurborgar hún mótar skýra stefnu og markmið borgarlýsingu. Þetta snýst að bæta lífsgæði, bæta öryggi. Við viljum auðvitað að sé nógu góð lýsing en við viljum líka vernda ákveðin myrkurgæði sem mér finnst mjög fallegt orð. Ég veit ekki með ykkur en ég einn af þeim sem finnst gaman að labba og horfa á stjörnurnar eða á norðurljósin á veturna og horfa bara á himinin og of mikil lýsing þar sem hún á ekki við ekki endilega jákvæð heldur þó þetta þurfi hún að vera næg þar sem hennar þörf. Mér finnst það mikilvægt að í þessari stefnu til dæmis aðgerðir að innleiða lýsingarviðmið fyrir leiksvæði, íþróttasvæði og skólalóðir þar sem að tryggt að lýsingin sé hvorki of mikil né of lítil. Mér finnst það mikilvægt að við erum að forgangsraða úrbótum á lýsingu við gangbrautir og gatnamót. Við erum að kortleggja og bæta lýsingu á samgönguleiðum barna, eldri borgara og fatlaðs fólks. Við erum að leggja áherslu á LED-væðingu. Við erum að taka þátt í markvissu alþjóðalegu samstarfi og með þá skýrslugjöf og skuldbindingum sem að styðja við þróun lýsingarstefnu, miðlun þekkingar og innleiðingu alþjóðalegra viðmiða. Og ég verð að segja, mér finnst það pínu áhugavert að hafa komið inn í salinn og heyrt borgarfulltrúa tala eins og þetta skipti ekki máli. Það sé bara eitthvað kjaftæði og það bara skipt ljósaperur. Mér finnst það ofboðslega furðuleg nálgun á þetta mál. Að það bara skipti ekki máli að forgangsraða hvar liggi mest á. Að lýsingarviðmið fyrir leiksvæði og íþróttasvæði og skólalóði skipti bara engu máli. Að það skipti engu máli hvort það sé kannski of mikil lýsing eða ekki nóg lýsing eða lýsing á vitlausum tímum eða bara ótrúlegustu hlutir sem skipta máli. Mér finnst það áhugaverð og frekar fyrirlitleg pólitík að fussa og sveigja yfir faglegum stefnum. Þar sem að bara mjög faglega búið að vinna hvaða sem þarf að vera í lagi, hver okkar markmið með ljósvist eigi að vera og hvernig best að ná þeim markmiðum. Hvernig við nýtum svo fjármagnið sem best til þess að ná markmiðunum sem við erum búin að skoða að við ættum að reyna að ná. Við verðum að passa að borgin sé vel upplýst og öll viljum við vera vel upplýst. Við verðum líka að passa að lýsa ekki of mikið, við viljum ekki ljósmengun. Og
ég eiginlega skil ekki það að koma hérna upp og tala eins og þetta sé bara eitthvað röfl og kjaftaði og peningasóun sem skiptir einhver máli. Ég svona valla trúi því að borgarfulltrúar sem að sögn vilja að taka sig alvarlega skuli leyfa sér að tala svona. Og að leyfa sér að tala eins og röðin sem notuð að telja upp hagsmunaaðila sé til marks forgangsröðun á þeim hagsmunaaðilum líka mjög skrítin pólitík og ég veit ekki til þess að það hefur nokkuð tímann gilt. Auðvitað eigum við að ákveða hvar skiptir mest máli að lýsa, hversu mikið við eigum að lýsa, á hvaða tímum við eigum að lýsa, hvernig við ætlum að ná markmiðum okkar, hvernig við náum sem bestum rekstri í því, hvernig við notum peningana okkar sem best. Þetta á endanum góð ljósvistarstefna. Hann búin að vera þörf lengi, hún vel unnin og hún nær vel utan þau markmið sem við ættum að hafa. Það búið að, eins og ég segi, raða þeim upp, það búið að kostnaðarmeta, það búið að stilla þeim upp hver ber ábyrgð á þeim. Þetta bara virkilega góð vinna og ég held að við eigum bara svolítið að ekki hátíð ljós og friðar. Hvernig væri að fagna ljósinu og kannski mögulega leyfa þess að vera í smá friði? Ég segi bara gleðileg jól. Þá hefur borgarfulltrúin Alexandra Brím lokið máli sínu og næsta á mælendaskrá borgarfulltrúin Líf Magneuðdóttir. Já, forseti og ágæta borgarstjórn. Ég ætla bara að ljúka þessari umræðu hér. Ég tek undir með Alexandru Brím borgarfulltrúa, bara frábær ræða, allt satt og rétt sem að borgarfulltrúin sagði. Mér langar að halda kannski tvennu hérna til haga. Annars vegar varðandi ljós yfir höfuð og lýsingu. Það þannig að það kviknar, þetta allt sem sagt hérna, það eru svona ljósnemar sem að mæla dagsbirtuna og þegar dagsbirtan fer niður fyrir 50 lux þá hérna kviknar á gatnalýsingunni. Og gatna- og stígalýsing, hún gefur birtu á bilinu 5 til 25 lux. Og kannski til viðmiðunar að þá svona almenn meðal birta heima hjá þér, svona almenn heimilislýsing, hún 50 lux. Þannig að þetta líka allt mælt. Þegar sem sagt veðráttans strangt tekið mæld og ljósinu stilt við hana. Og það LED-væðingin. Glóperuna glóa bara alveg eins alla daga og það þarf vegagerðinni reyndar að huga að miklu meira heldur en við. Þetta auðvitað kostnaðarsamt og við höfum náð núna að og við erum sem sagt með þessa stefnu. Við þurfum að gera áætlanir og við þurfum að marka okkur stefnu. Af því að fólk þarf að vita hvað það á að gera, hvað pólitíkin vill. Þess vegna eru svona stefnur ekki óþarfi og mér finnst svo sorglegt að kjörnir fulltrúar sem eiga að vita betur tali þetta svona svakalega niður og gefi skít í sérfræðinga. Mér finnst það bara alveg fyrir neðan allar hellur. En mér langar að halda því líka til haga hér að það gert ráð fyrir því í þessu skjali og við þurfum að halda vel á spöðunum að þessi LED-væðing meðal annars henni sé lokið 2030. Nú þegar þá áfallið kostnaður við þetta 1,6 milljarður rúmlega og við höfum þegar endurnýjað 2/3 hluta lampana. Þannig að eftirstöðunar eru 1,2 milljarðar sem að við þurfum að tryggja að fara í þetta verkefni og ef að einhverjum borgarfulltrúa finnst það sóun, þá held ég að sá borgarfulltrúa þurfa að fara aftur á skólabekknum og hérna skoða í hvað peningarnir fara. Vegna þess að þetta eru auðvitað peningar sem fara í þjónustu við borgarbúa og gesti borgarinnar. Og það þannig. Þannig að eins og ég sagði áðan, það ekki rétt að þessi stefna hafi eitthvað verið í vinnslu í 12 ár. Það auðvitað bara vitleysa. Það bara verkefni borgarstarfsmanna eru mýmörg og þarna einn okkar besti sérfræðingur sem að tekur þetta upp og fer að vinna að þessu og átta sig síðan á að það þurfi kannski líka að pólitíkin þurfi að koma að þessu. Af því að það pólitíkin sem tryggir fjármagn
til þess að fara í framkvæmdir. Og ég bendi líka á að 2024 og 2025 þá er ekkert gert fyrir en að við tókum við, breyttum fjárfestingaráætlunu og settum þetta verkefni aftur af stað. Þetta er mjög mikilvægt vegna þess að þetta er umhverfisvænna og þetta er líka sparnaður til lengri tíma litið, leddvæðingin. Þannig að hér er engin sóun á almannafé, heldur við farið mjög vel með það. Þetta eru krónur sem við sitjum í þessa leddvæðingu og ljósvist almennt. Og það er svona mikilvægt að hafa stefnu sem skilar sem margfalt, bæði til borgarbúa í betri ljósgæðum og myrkugæðum, en líka fyrir borgarbudduna í spartnæ. Þannig að þetta er fagnaðarefni og eitthvað smásmygli og útúrsnúningar, ég bara frábið mér það. Ég held við ættum öll að sameinast þessa stefnu. Þá hefur borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi er óskað eftir að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Borgarfulltrúinn fór hér að tala eitthvað sem að varðaði fjárfestingu í sérfræðingum og ætti ekki tala fólk niður og stefnunar og svo framvegis. Ég vil bara leggja áherslu á eftirfarandi grundvallaratriði í pólitíkinni. Á sveitarstjórnarstigi þá skiptir gífurlega miklu máli að farið sé eftir lögum og að fókusinn í rekstrinum sé á grunnþjónustuna. Meðal annars að tryggja það ávallt að kveikt sé á öllum ljósastaurum nánast allan sólarhringinn, þar að segja þar sem við á, alla daga ársins. En ef að það er komið mýmörg dæmi það að í stærsta sveitarfélagi landsins, þar sem er mikið myrkur, að sé hvað eftir annað slökkt á ljósastórum í mikilvægum hverfum, á mikilvægum stöðum, þá er eitthvað að. Á sama tíma og sama sveitarfélag er að setja pening og orku í meðal annars að semja hennar langa skýrslu og stefnu ljósvistunarstefnu og svo framvegis, en þetta er svo dæmigert og svo dæmigert sýnishorn af því hvernig vinstri meirihlutinn hefur starfað hér í öll þessi ár. Sýndarmennska en ekki aðgerðir til þess að koma hlutum í lag. Þá er borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti, já, heyrðu, það var eitt sem ég glemdi. Ég ætlaði að halda því til haga að ég undir ræðu Helga Ás Grétarssonar borgarfulltrúa áðan, þá skrapp ég svo þurr í hálsinum og ég skrapp til þess að fá mér vasklas og hann hafði eitthvað orð á því að ég væri að víkja úr salnum. En sjálfur var borgarfulltrúinn ekki í salnum þegar ég hélt mína þriðju ræðu. Ef við erum að fara í svona talningar þá vildi ég bara halda þessu til haga. Þá er borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið við að svara andsvar og veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er mjög gott að borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir hafi aðgang að vatni, en ég vil leggja á áherslu að sem flesti borgarbúar og gestir hafi aðgang að ljósi, þar á meðal á ljósum á ljósastaurum. Þá er borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og telst þá andsvörum undir þessar ræðu lokið og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti góðir borgarfulltrúar, ég bara vænti þess hér eftir að í hver sinn sem ég beðið orðið þá verði hringt bjöllunni áður en tekið til máls, styð forseta eindregið í þessu. En varðandi þetta umræðefni sem við höfum verið að fara yfir, að þá þykir mér leitt að gagnrýni okkar hafi orðið til þess að borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir, hún hefur bæði orðið þurr í hálsi og þurr á mannin við okkur félaga sína í borgarstjórninni, þó
þó að mér finnst að hún þurfi ekki að vera það. Mjög gott að hafa aðgang að vatni, en hvað myndum við borgarfulltrúarnir segja ef að það væri bara slatti á krönum, segjum bara hinn í borgarkerfinu sem virkuði ekki. Það væri kannski 50 að 10 hver krani hér í Ráðhúsinu sem virkaði ekki, eða bara í skólum borgarinnar. Við myndum auðvitað ætlast til þess að það er farið yfir það og hringt á viðgerðarmann og það er bara gert við þetta helst bara sama dag. Og ég verð að segja mér fyrst þessi gagnrýni sem við höfum haft í frammi, vissulega nota hressilega orð, en samt ekkert, mér finnst ég ekkert hafa farið við stríki í þessum efnum. Við bara höfum vakið hressilega athygli á þessu eins og ætlast til okkar. Og að kalla það ástand sem er hér upp í borginni varðandi gatnalýsingu, að kalla það smásmygli, að kalla þessa gagnrýni okkar útúrsnúninga og að við séum jafnvel að gefa skít í fólkið, ég bara skil ekki svona orðbragð. Og Líf er nú orðin formaður umhverfis- og skipulagsráðs og við höfum tekið þetta áður en hún kom sem formaður, þá áttum við alls konar umræðu þessi mál og ég verð að segja að ég var ánægður með meirihlutann þar vegna þess að bæði embættismenn sem urðu fyrir svörum, við fórum nú að tala þessi, ég held að ástandi fór að versna svona á ekkert tímann árunum 2024, ég held að borgin hafi tekið við þessu 23 og síðan fór ástandi að versna 2024 og þegar við komum fram með okkar gagnrýni, sem var líka hressileg en notuðum ekkert svona orð, að þá voru embættismenn sem þökkuðu fyrir hana, sögðu að þetta var rétt og hún þetta átti rétt á sér og það voru líka pólitískir fulltrúar í umhverfis- og skipulagsráði sem viðurkenndu að þessi gagnrýni ætti við rök og styðjast og sögðu að auðvitað yrði að laga þetta. Og ég fer ekki ofan að því að þetta er allir bara sem ganga hér götur borgarinnar að kveldi til, þeir sjá þetta og ég fer ekki ofan að því að þetta er brýnasta úrlausnarefnið í ljósvistarstefnu borgarinnar, ljósvistarmálum borgarinnar að koma þessi lag og þegar þetta er í ólagi þá finnst mér að þessi ljósvistarstefna og tala ekki að því það á endurnýjana reglulega, hún á að taka mið af því. Sem betur fer þá hefur yfirleitt hefur verið brugðist við tillöguflutningi okkar sjálfstæðismanna í umhverfis- og skipulagsráði að þegar við höfum flutt tillögur heilu göturnar eða götukaflana sem eru óvirkir og ég vil aftur þakka fyrir það en líka segja að mér finnst þetta vera svona mál bara eins og ljósin bara í borgarstjórnarsalnum, við bara ætlumst til að þessu í lagi að það þurfi ekki að flytja tillögur þessi mál og bara eins og eitthvað tæki er bilað þá bara verið lagi, þá ekki að flytja tillögum að þurfa að laga það sérstaklega og þetta kann eitthvað hafa með það að gera að þessi verkefni fluttust frá yfir til borgarinnar árið 2023 held ég og ég held að það hefur verið tilflutningur á því, ég held að það hefur verið það ár sem tilflutningur var 2023, þó kann maður mismunni þeim efnum en það má vera að vinnubrögðin í Orkuveitunni hafi dregið dáma vinnubrögðum hjá Rafmagnsveitu Reykjavíkur en þessi þáttur var til fyrirmyndar hjá Rafmagnsveitu Reykjavíkur meðan hún var og hét og fyrirverandi starfsmaður þar sem var í þessari deild, hann sagði mér það og það var engin stefna, það voru ekkert fengnir spekingar til að ræða þessi mála árum saman eða sérfræðingar. Það var bara eitthvað svona vinnuregla sem Rafmagnsveitustjórinn setti að það var virk bilanaleit, það var maður sem ókum og fann hérna óvirka ljósastöra og það var líka tekið bara við ábendingu þá í gegnum síma og það var vinnuregla að ef það kom ábending þá átti að bregðast við henni innan sólarhrings. Ef það var hringt síðdegis sama dag þá var reynt að bregðast við henni daginn eftir og þetta fannst engum erfitt og yfirleitt þurfti bara að skipta peru, stundum þurfti að gera við og þá var bara að fara með verkvarakassan og skipta eitthvað sem þurfti að skipta en þetta var ekkert stórmál og ætti ekki að vera stórmál núna árið 2025. Og við leggjum það til í okkar breytingatillögu að þetta verði gert aftur og tölum ekki einu sinni sólarhring þar heldur 3 virka daga. Ég vona bara að þessar breytingatillögur okkar fái góða viðtökur hjá meirihlutanum og fari inn í þessa stefnu því að og stefnan er ekkert slæm fyrir en þá held ég hún verði ennþá betri. Þá borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu og ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og þá göngum við til atkvæða. Borist hefur breytingatillaga frá Sjálfstæðisflokknum. Breytingatillagan hefur borist borgarfulltrúum í tölvupósti og þeir
kynnt sér breytinguna þar og óska borgarfulltrúa eftir því að ég lesi upp þær breytingar eða tillöguna sem að Sjálfstæðisflokkurinn leggur til. Eða hafa borgarfulltrúi kynnt sér tillöguna þannig við getum greitt atkvæði breytingartillögu Sjálfstæðisflokksins. Ok, þá göngum við til að atkvæða breytingartillöguna. Þau sem samþykkja vilja breytingartillögu Sjálfstæðisflokksins vinsamlegast gefi þess merki. Jú, það vantar einhvern í salinn. Ég held að bjallan hefði tósað ykkur öllin inn á hana. Andri. Þá göngum við til atkvæða breytingartillögu sem barst borgarfulltrúum. Þeir sem samþykkja vilja tillöguna vinsamlegast gefi þess merki. Þeir sem á móti kunna vera vinsamlegast gefi þess merki. Breytingartillaga Sjálfstæðisflokksins er felld með 12 atkvæðum samstarfsflokkanna. Þá göngum við til atkvæða upprunalega tillöguna á útsendri dagskrá og þeir sem samþykkja vilja tillöguna vinsamlegast gefi þess merki. Já. Já, bíddu nú við. Já. Þeir sem á móti kunna vera vinsamlegast gefi þess merki. Nú fyrir ég að reikna. 5, 17. Þeir sem á móti kunna vera vinsamlegast gefi þess merki. Já, ok. Telst tillagan þá samþykkt með 12 atkvæðum samstarfsflokkanna, 4 atkvæðum Framsóknarflokksins og 1 atkvæði frá Viðreisn. Og forseti hefur ákveðið að taka stutt fundarhlé fyrir næsta dagskrárlið.
Kæru félagar, þá fundi framhaldið og næst á dagskrá tillaga borgarfulltrúa Framsóknarflokksins Reykjavíkurflugvöll og fyrstur á mælendaskrá Einar Þorsteinsson. Forseti ágæta borgarstjórn. Við leggjum hér fram tillögu þess efnis að borgarstjórn samþykki að breyta aðalskipulagi Reykjavíkur þannig að gert verði ráð fyrir rekstri Reykjavíkurflugvallar út gildistíma aðalskipulagsins eða til 2040 og að samhliða verði starfsleyfi flugvallarins framlengt því til samræmis. Nú þá voru líflegar umræður á Alþingi nýlega sem tengjast samgönguáætlun ríkisstjórnarinnar eða innviðaráðherra og það gert ráð fyrir að það verði reist flugstöð ný enda löngu tímabært og mig langar að hrósa ríkisstjórninni fyrir það að áætla fjármagn til þeirra framkvæmdar og megin þungi framlaga til flugstöðvargerðarinnar verður 2029, 30, 31 og en strax á næsta ári á að hefja þarfagreiningu og undirbúninga þessari vinnu. Nú það má þá gera ráð fyrir því að þessi flugstöð verði tilbúin 2031 kannski og en það stefna hér í skipulags í okkar aðalskipulagi að flugvöllurinn fari og starfsleyfið nær ekki lengur en til 2032. Þannig að ég held að það sé mikilvægt að ráðast í þá vinnu að breyta aðalskipulaginu og leita að annarri staðsetningu fyrir Reykjavíkurflugvöll hefur ekki borið árangur og það verkefni að gera flugvöll einhvers staðar annars staðar náttúrulega algjörlega á byrjunarreit eftir að jarðhræringar á Reykjanesskaganum settu Hvassahraunvegferðina í algjört uppnám og það fullkomlega eðlilegt að aðalskipulag Reykjavíkur taki mið af þeirri staðreynd að Reykjavíkurflugvöllur mun verða í rekstri í Vatnsmýrinni í að minnsta kosti til 2040. Nú, það þarf ekki að halda langa ræðu það að Reykjavíkurflugvöllur gegnir lykilhlutverki í flugsamgöngum í landinu og þjónar innanlandsflugi, sjúkraflugi, auk þess að vera varaflugvöllur fyrir millilandaflug. Og þarna fer líka fram mikilvæg starfsemi á sviði einkaflugs, æfinga og kennsluflugs og svo sjálfsögðu þyrluflug Landhelgisgæslunnar. Við leggjum til að starfsleyfinu verði líka framlengt, þar að segja ekki bara fyrir innanlandsflug og sjúkraflug, heldur líka einkaflug, æfinga og kennsluflugs. Enda ekki auðsótt að flytja þá starfsemi annað á meðan annar flugvöllur ekki í sjónmáli. Þetta helst bara í hendur og Framsókn þeirrar skoðunar að nýtt starfsleyfi eigi ekki hins vegar að heimila flug einkaþota enda höfum við orðið og heyrt skýrt ákall frá íbúum að það sé bara mikill hávaði og ónæði af einkaþotufluginu og samkvæmt upplýsingum frá Ísafía þá ekki miklar tekjur af því að hafa og þetta ekki miklir hagsmunir fyrir Reykjavíkurflugvöll að sinna því, þannig að við erum þeirrar skoðunar að það geti jafnvel farið bara til Keflavíkur og nema þá með einhverjum sérstökum undantekningum ef hér verið að halda mikilvæga fundi þar sem að þjóðarleiðtogar koma saman eins og hér var í fyrra Evrópu ráðsfundur og þá væri hægt að leyfa einkaþotuflug með af einhverju svoleiðis sérstöku tilefni en almennt verði það annar staðar. Nú
svo teljum við að það sé mikilvægt að finna þyrluflugi fyrir ferðaþjónustu fyrirtækin, nýja staðsetningu, en Landhelgisgæslan að sjálfsögðu hafi áfram sína aðstöðu í Vatnsmýrinni, enda mjög brýnt að sjúkraþyrlur geti lent í nálægð við Landspítalann. Og þetta í grunninn bara mjög einföld og skýr tillaga að okkar mati. Það allir löngu búin að átta sig á því að flugvöllurinn ekki að fara neitt á næstu 15, 20, 25 árum og Hvassahraun sem líklegasti kosturinn fyrir út frá svona flugfræðilegum rannsóknum, ákjósanlegasti kosturinn í staðinn fyrir Reykjavíkurflugvöll. Hann einfaldlega, stjórnvöld einfaldlega ekkert að fara að gera flugvöll á þeim stað á meðan enn óvissa með jarðhræringarnar á Reykjanesskaganum og þá eigum við hér sem stjórnvöld í Reykjavík einfaldlega að uppfæra okkar áætlanir og þess vegna leggjum við þetta til og við styðjum það eindregið að það verði byggð flugstöð og vilji stjórnvalda sem við höfum nú gert samkomulag flutning flugvallarins og leita nýrri staðsetningu og líka samkomulag æfingakennslu og einkaflugið en þessi samkomulag einfaldlega í uppnámi vegna stöðunar. Og þá þýðir ekki að vera hér í borgarstjórn og berja höfðinu við steininn og láta eins og þetta hann getur bara samt farið þessi flugvöllur. Hagsmunirnir eru hins vegar miklu meiri og við erum höfuðborg Íslands, við erum þjónandi fyrir landið allt. Allir Íslendingar eiga Reykjavík, ekki bara Reykvíkingar og hér miðstöð stjórnsýslunnar, hér hátækni sjúkrahúsið, hér hingað þarf fólk að komast og innanlandsflug algjört lykilatriði í samgöngum til Reykjavíkur og frá Reykjavík. Þannig að við getum ekki nálgast þetta mál með reyndin léttúð, öxlum okkar ábyrgð og tryggjum flugvöllinn í sessi. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það hefur mikið verið rætt Reykjavíkurflugvöll hér í þessum sal undanfarin ár og það alveg tillitslegt að taka þetta upp núna og ég vil nú segja það við í Sjálfstæðisflokknum, við erum bara hrifnir af þessari tillögu Framsóknarflokksins og styðjum hana. En við þekkjum það nú að hann eins og borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson kom inn á og þetta eiginlega eini staðurinn hér á suðausturhorninu sem kemur til greina allavega í bili að hafa flugvöll, innanlandsflugvöll og það í Vatnsmýrinni eftir að þessar jarðhræringar byrjuðu í Reykjanesi þá eiginlega kemur ekki annað til greina og þá verðum við að auðvitað tryggja þennan rekstrargrundvöll flugvallarins og þess vegna tekum maður undir það verði aldrei tryggt til allavega út 2000 eða til 2040 sem aðalskipulagið gildir. Nú við vitum það að Landspítalinn var eiginlega endanlega staðsettur þar sem hann núna út af veru flugvallarins í Vatnsmýri og skiptir miklu máli og við höfum áður rætt hér að við mögum alls ekki þrengja af flugvellinum því þá minnkar bara notkunarstöðu vallarins og eins og þeir hafa sagt þannig í flugmálafélaginu að auðvitað hægt að setja byggja nálægt flugvöllunum þá fækkar alltaf þeim tilfellum sem hægt að nota völlinn. Við þurfum að hafa þetta í huga. En og svo auk þess þetta gríðarleg samgöngumiðstöð fyrir landsbyggðina og það nú nánast bara trúnaðarbrestur að fara með völlin eitthvað annað ef það sem búið að taka ákvörðun að Landspítalinn verði það sem hann Þetta skiptir máli. Nú,
Flugvöllurinn er náttúrulega eins og kom fram hjá borgarfulltrúanum Einari Þorsteinssyni, þetta er varaflugvöllur fyrir millilandaflug og það fyrir mikið sjúkraflug þarna á hverju ári. Ég held að það var komið skýrslu innviðaráðuneytisins fyrir 2 árum. Þá var satt frá því að sko á 5 ára tímabili 2015 til 2019 voru 6.500 hreyfingar sjúkraflugvéla á Reykjavíkurflugvelli. Og á þessum tíma, þessu 5 ára tímabili, voru 1555 lendingar með sjúklingar sem voru í forgangi. Þetta er töluvert og hérna og sko, eins og sagt var líka, það er ávallt reynt að halda sjúkraflugi gangandi eins lengi og kostur er og því má gera ráð fyrir að sjúkraflugi sé oftar tekist á við erfiðari aðstæður en í áætlunarflugi. Án þess þó að þessi fari yfir viðmið öryggis. En starfshópurinn sem vann þessa skýrslu fyrir innviðaráðuneytið var sem sagt ræddi það að það þyrfti að skoða sjúkraflugi betur. Það var ekki alveg búið að klára það dæmi en þetta er náttúrulega lykilatriði að sjúkraflugi geti verið þarna og þetta miðað við þetta þá eru hérna 12 til 1300 sjúkraflug á ári á miðað við þessa tölu frá innviðaráðuneytinu og þá sirka 250-300 forgangsflug. Nú, það þarf svo sem ekkert að Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi fór vel yfir þetta og eins og ég sagði, við styðjum þessa. Við könnumst við heilmikið hérna við sjálfstæðismenn úr þessari tillögu. Við erum oft búin að fara yfir flugvöllinn en ég bara, eins og ég segi, þetta er bara flott. Við erum bara að tryggja rekstrargrundvöllinn til 2040. Það er bara algjört skilyrði eins og staðan er núna. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Björn Gíslason lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti og ágæta borgarstjórn. Það er þannig að það er ekki borgarstjórn sem að veitir flugvellunum starfsleyfi, heldur er það á hendi Heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur. Og það er byggt á lögum númer 7/1998 hollustuhættu og mengunarvarnir og ákveðin reglugerð sem að varðar atvinnurekstur. Og það er mikilvægt að hafa það í huga að Heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur er sjálfstæð stofnun og lítur ekki sem sagt pólitískum fyrirskipunum ef svo má segja. Og nú er komið að því að það þarf að endurnýja, eða það er rauninni verið að sækja það að endurnýja starfsleyfi fyrir flugvöllinn í Reykjavík, Vatnsmýri. Og það er verið að vinna því að hendi heilbrigðiseftirlitsins. Heilbrigðiseftirlitið hefur sent frá sér ákveðna tillögu það með hvaða hætti það er gert og Isavia og þau yfirvöld hafa fengið þessar tillögur og að fara þær. Og það verður væntanlega komið niðurstaða úr því í einhvern tímann í janúar, miðjan janúar eða seinnipartinn í janúar. Þannig að þessi leyti eftir því sem ég best fæ séð þessi tillaga ótæk að því að þarna verður að stinga upp á að borgarstjórn gerir eitthvað sem hún rauninni ekki á hennar hendi. Þannig að svona út frá því hefði ég ályktað að það væri rétt að vísa þessari tillögu frá. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri. Já, kæri forseti og borgarfulltrúar, ég var að freista þess að sýningu nokkra myndir. Enda
flugvallarstæðið einstaklega fallegt. Ég kannski byrja á að segja það, ég tek undir mat Hjálmar Sveinssonar á því að þessi tillaga, hún auðvitað ekki tæk, en við skulum endilega samt ræða flugvöllinn eins og við gerum hér oft. Þetta hefur auðvitað verið baráttumál borgaryfirvalda í 70 ár að flugvöllinn verði fundinn annar staður. Það er reyndar almennt þannig í borgum að flugvellir eru almennt ekki svona alveg inn í borgum, bæði út frá hagkvæmni og sjálfbærni en líka þess að fólk vil nýta land og fjárfestingar sem best og svona landfrek starfsemi eins og flugvöllur er jafnaði svona staðsett í útjaðri með góðum og öruggum samgöngum. Þannig að og þetta hefur auðvitað oft verið rætt hér og verið metið og verið skoðað og margar skýrslur og ég skal gjarnan fara yfir það. En það er augljóst að þetta er mikið hagsmunamál fyrir borgarbúa. Við eigum í rauninni 55% af því landi sem fer undir flugvöllinn. Við viljum auðvitað standa með samgöngum allra landsmanna til og frá Reykjavíkurborg. Við viljum að sjálfsögðu sjúkraflug og landhelgisgæslan hafi greiðan aðgang að borginni og höfum raunar verið að leggja meiri áherslu á það núna að skoða með Landspítalanum betri aðgengi að flugvöllinum heldur en að nú er og pláss fyrir þyrluflug. Þannig að svona fyrirfram þá vil ég biðja ykkur að ásaka okkur ekki að standa ekki með því. Það er hins vegar þannig að fólk hefur og það eru hér íbúar sem kalla eftir því að við hlustum á þeirra raddir það ónæði sem hlýst af flugvöllinum og eins mengun sem hlýst af flugvöllinum og eins áhættu og svona. Og það er líka eitthvað sem við þurfum að hlusta á. Nú hér í borgarstjórn fyrir á þessu ári lagði borgarfulltrúi Viðreisnar Þórdís Lóa Þórðardóttir fram tillögu sem fól mér að ræða við innviðaráðherra það að leita allra leiða til þess að semja við við ríkisvaldið það að efna gerðarsamninga einmitt til þess að stuðla því að það náist sátt sjúkra- og innanlandsflug. Þannig að það sé alveg ljóst fyrir borgarbúa meðan ekki er komin annar staður að þá sjáum við að við verðum með það þarna áfram en hins vegar er það þetta kennslu og enga og flug, þetta ferðaþjónustuflug, enga æfinga og kennsluflug sem að veldur kannski hvað mestu ónæði. Og ég gerði það, átti þann fund og þetta er eitthvað sem að hefur í rauninni líka verið barist fyrir í einhver 30 ár og ég treysti þessari ríkisstjórn til þess að taka þar góð skref. Þarna eru þetta einstök tækifæri fyrir okkur til þess að þróa borgin okkur áfram. Nú, það var auðvitað horft til Hvassahrauna, það var samkomulag framtíðarathuganir tengt því svæði 28. nóvember 2019. Það er í sjálfu sér ekki útrunni, ekki sem hefur komið í ljós í því áhættumati sem er líka til grundvallar núna að sá staður sé útilokaður. En hins vegar þykir rétt að bíða eftir frekari áhættumatum og sérstaklega meðan að jarðhræringar eru í gangi á Reykjanesinu. Þannig að það er alveg óþarfi að við hér einhliða lýsum því yfir að við viljum ekki standa við þetta samkomulag eða þá vinnu sem þarna var unnin. En áfram leggjum við auðvitað áherslu á gerð samkomulag og við þeir verði staðið. Nú, hvað er ég að segja? Þetta er í rauninni mjög langur tími sem að þetta hefur átt sér stað. Þannig að Samfylkingin var því miður ekki allan þennan tíma við stjórnvölinn. Það má segja að tíð Davíðs Oddssonar sem borgarstjóra 1990 til 2010, hann var nú kannski ekki allan tíman borgarstjóri, en þarna fyrst. Þá er byrjað að vinna þessu, Ingibjörg Sólrún síðar og Sturla Böðvarsson. Það voru Steinunn Valdís og Sturla Böðvarsson og Hanna Birna Kristjánsdóttir og Kristján Möller og ég veit ekki úr hvaða flokkum fólk er ekki sem hefur undirritað hin ýmsu samkomulag um flugvöll. Það er eðlilegt af því að þetta er stórt og mikilvægt mál fyrir okkur og það hafa auðvitað margir starfshópar verið skipaðir, framtíðarstaðsetning, hagkvæmni greiningar, öryggisúttektir, mengunarúttektir. Ég veit ekki hvað við erum ekki búin að leggja í það að reyna að ná einhverju sátt og framtíðarsýn varðandi flugvöllinn.
Hér eru bara nokkur af þeim skjölum sem að ég vildi svona rifja upp að við eigum. Hér eru svona niðurstöður úr Kassahrauni. Þetta er auðvitað í ákveðnu uppnámi en ekkert sem að vert er að afgreiða með einu pennastriki einhver síður. Þarna liggur mikil greining að baki og það er verið að vinna núna á vettvangi Almannavarnanefndar og Veðurstofu Íslands bara mjög merkilegar greiningar sem að koma í upphafi næsta árs og en það er auðvitað skýrt að við höfum ekki kannski lagt á þetta jafn mikla áherslu núna meðan að þessar jarðhræringar eiga sér stað á Reykjanesi. Og við sjáum þetta hérna það þarf að skoða þetta út frá áhættumati og það þarf í rauninni alltaf að skoða svona líka út frá fjárfestingargetu hins opinbera og forgangsröðun og við höfum lagt á fyrst og fremst áherslu á það að við séum að horfa á einkakennslu og æfingaflugið að þessu sinni enda er svo sem starfsleyfi flugvallarins ekki í okkar höndum og aðalskipulagið ekki að renna út. Þannig að við hefum svo sem ekki kannski lagt meiri áherslu á það. Það er hér allra síðasta mynd sem ég ætla að sýna ykkur sem er hérna bara að við hugsum aðeins þetta, að við hoppum ekki til þegar að eitthvað kemur í fréttir að það eru þetta hérna 1934 til 1940 þá er farið í þetta staðarval innanlandsflugvallar, þarna er auðvitað stríð, það gekk mikið á. Það var stefna að færa flugvöllinn strax 57, aðalvalkosturinn var það Álftanes, það var skoðað 78 til 82, skoðuna fýsileika á að leggja niður flugvöllinn, stórhæfa stjórnmálamenn sem voru þarna að störfum líka. 88 til 91 eru hérna tillögur að loka þriðju flugbrautinni og flytja enga- og kennsluflugið eftir hræðilegt flugslys sem átti sér stað á því ári. Og síðan hefur aðalskipulagið í rauninni tekið mið af því að það sé framtíðin. Þetta er sameiginleg framtíðarsýn ríkis og Reykjavíkurborgar og í rauninni sameiginleg framtíðarsýn höfuðborgarsvæðisins og við erum nú íbúar, ekki síður íbúar í Kópavogi sem eru farnir að kvarta yfir ónæði af flugvellinum og mengun. Þannig að ég held að það sé mikilvægt að við stöndum það vörð og þetta er skýr framtíðarsýn og hefur verið síðan nánast síðan að seinni heimsstyrjöldinni lauk og fólk hefur vandað sig þarna og að mínu skapi hefði við getað gert þetta auðvitað miklu fyrr. Það sem að núna er gleðilegt er að ríkisstjórn Kristrúnar Frostadóttur hefur forgangsraðað því að byggja hér samgöngumiðstöð sem við fögnum. Það er auðvitað í samræmi við áðurgerð samkomulag og skipulag flugvallarins. Ég held að skipti máli að þegar að íbúar landsins lenda í Reykjavík eða eru að fara til frá Reykjavíkur að þar sé góð aðstaða. Ég heiti alveg hana langdölum sjálf og finnst alveg komin tíma að flíka upp á hana en það þýðir ekki að flugvöllurinn verði þarna eilífu eða fólks hafi einhvern veginn yfirgefið þær framtíðarsýnir sem hafa verið hér og leiðið til grundvallar áratugum saman. Ég vona einhver hafa átt gaman að þessari söguskýringu hér. Þetta er skemmtilegt mál sem að kannski er gaman að ræða svona á síðasta fundi fyrir jól. Þetta er mikilvægt mál, en þetta er ekki mál sem að hastar á við þurfum að hoppa upp til handa og fóta á ákveði dag. Flugvöllurinn er í Vatnsmýri og hann fer ekkert á þess að það fari fram hjá okkur, hann væri á förum. En það væri óskandi að við næðum þarna stórum og öruggum skrefum, sérstaklega var það Skerjafjörðinn og framtíðarsýn fyrir flugvöllinn, þannig að við vitum og bæði borgarbúar og höfuðborgarsvæðisbúar, landsmenn allir geti vita hvert ferðinni heiti þegar flogið er til Reykjavíkur. Hér er mikilvæg þjónusta, hér er mikil menning og hér eru margir sem eiga ættingi og vini og eiga hingað erindi. Við viljum að samgöngunum séu greiðar en það má gera það með mörgum öðrum hætti heldur en að flugvöllurinn sé akkurat staðsettur í Vatnsmýri á því dýrmæta landi og þeim fallega stað. Þá hefur Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, lokið máli sínu og óskar borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson eftir að veita andsvar.
Forseti, ég þakka borgarstjóra fyrir þessa söguskýringu en hefði kosið að borgarstjóri væri að tala einmitt framtíðina frekar en fortíðina og það fer ekki alveg saman hljóða mynd af samskiptum borgarstjóra við ráðherrana þegar þeir segja í umræðu á Alþingi bara fyrir skömmu síðan að það eigi að festa flugvöllinn í sessi, það sé sjálfsögð ákvörðun að byggja flugstöð og varla það gert til þess að hún sé í notkun í 2-3-4 ár. Innviðaráðherra frá Flokki fólksins talar að það sé augljóst mál að það þurfa að eyða óvissu framtíð Reykjavíkurflugvallar. Hann verði festur í sessi og rekstraröryggi hans tryggt. Ég spyr hvar sér borgarstjóri fyrir sér eftir þessi samtöl við ráðherrana að æfinga og kennslu og einkaflugið verði ef að það á að leysa það til skemmri tíma og af hverju ekki hægt að breyta aðalskipulaginu til þess að skýra þessi mál? Borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarstjóri. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég sammála því að það væri betra ef við værum með ákveðna dagsetningar í framtíðinni þar sem við vissum að eitthvað væri að fara að gerast. Þetta hefur auðvitað tekið mjög langan tíma og ég held að við getum gert betur og ég hef trú á þessari ríkisstjórn til þess að gera betur. Þessi samgöngumiðstöð hefur auðvitað, ég held að fyrst hafi verið gert samkomulag hana 2005, svolítið mikið löngu fyrir mína tíð í þessum sal. 2007, 2016 er sett skipulag eða sem kemur svona samgöngumiðstöð, einhver flugstöð í hliðina á núverandi flugstöð í staðinn fyrir þessa samgöngumiðstöð sem upphaflega var talað Það er í sjálfu sér ekkert nýtt að hér komi ný flugstöð. Það er alveg í samræmi við þau samkomulag sem við höfum gert. Við höfum vandað okkur við að standa við þau samkomulag. Mér finnst það ekki ábyrgt að mér að fara að kasta fram hér einhverjum staðsetningum. Þetta í vinnslu með ríkisstjórninni og ég hef mikla trú á þessari ríkisstjórn að hún klári þetta mál betur en fyrri ríkisstjórnir. Þá hefur borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir lokið við að svara andsvari Óskar borgarfulltrúinn eftir að veitir þá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson andsvar öðru sinni. Forseti, mér langar að endurtaka spurninguna í ljósi þess hver staðan að megin þungi starfsemi Reykjavíkurflugvallar ekki að fara neitt á þessu skipulagstímabili til 2040. Það hefur forsætisráðherra staðfest, það hefur innanríkisráðherra staðfest og það vitum við öll í þessum sal. Hvers vegna vill borgarstjóri ekki beita sér fyrir því að aðalskipulaginu verið breytt þannig að það tæki mið af því að flugvöllurinn verður í fullum rekstri til að minnstakosti 2040. Þá svarar Heiða Björk Hilmisdóttir borgarstjóri andsvari öðru sinni. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, það því miður ólíklegt að flugvöllurinn verði farin úr Vatnsmýri 2040. Það hins vegar algjörlega óþarft að útiloka slíkt, komi ríkisstjórnin með eitthvert nýtt svæði og kjósi að fjárfesta í því. Það líklegt að hann verði áfram. Hins vegar ekkert sem hastar í því að við breytum aðalskipulagi hér og nú í dag. Þetta eru samningsatriði, við leggjum áherslu á ákveðna þætti, ríkið leggur áherslu á aðra. Borgarstjóra almennt falið að eiga í þeim samskiptum, ég hef átt þau og þau ganga ágætlega. Það eru varðandi samgöngumiðstöð, það góður áfangi á þeirri leið, en tillagan sem hér liggur fyrir annars vegar starfsleyfi sem ekki í okkar höndum, hins vegar framlengingu og breytingu aðalskipulagi sem starfsleyfið tryggt, eða staðsetningin tryggt 7 ári viðbót, þannig að við höfum þá nokkur ári viðbót í borgarstjórn til þess að afgreiða það og það ekkert úr myndinni að það verði gert ef að samkomulag næst það. Þá hefur Heiða Björk Hilmisdóttir borgarstjóri lokið við að svara andsvari öðru sinni og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir.
Forseti, ágæta borgarstjórn, ný flugstöð verður ekki byggð á rekstrarlausum flugvelli eða hvað? Af samgönguáætlun ríkisstjórnarinnar 2026-2040 með ráða að ríkisstjórnin gerir ekki ráð fyrir að flugvellurinn sé á förum á næstunni. Þvert á móti á að ráðast í uppbyggingu á nýrri flugstöð. Áætlunin gerir ráð fyrir því að byrja verða fjármagna nýja flugstöð árið 2029 og verkið standi til 2040. Á sama tíma gerir aðalskipulag Reykjavíkurborgar þó ráð fyrir að flugvallarstarfsemi í Vatnsmýrinni leggist af árið 2032. Með öðrum orðum, borgin miðar við rekstur flugvallarins hætti árið 2032 en ríkið miðar við að klára uppbyggingu á nýrri flugstöð árið 2040. Ég endurtek, en ríkið miðar við að klára uppbyggingu á nýrri flugstöð árið 2040. Þarna blasir því við djúpstæð mótsögn á milli ríkis og borgar. Það byggir engin flugstöð á rekstrarlausum flugvelli. Reykjavíkurflugvöllur gegnir lykilhlutverki fyrir samgöngur innanlands. Hann er tenging á milli landsbyggðar og höfuðborgar, lendingarstaður fyrir sjúkraflug og varaflugvöllur fyrir Keflavíkurflugvöll. Árabil hefur þó tilvist hans verið ógnað. Fólk skiptist í fylkingar, vini eða óvini flugvallarins eftir því hvort það vilja hann fara úr Vatnsmýrinni eða ekki. Þannig hefur jafnframt myndast skjá milli ríkis og borgar og landsbyggðar. Staðreyndin er þó sú að ekki liggur fyrir önnur staðsetning á innanlandsflugvelli á höfuðborgarsvæðinu og þó svo væri ljóst að uppbygging á flugvelli tekur langan tíma og nýr flugvöllur verður ekki tilbúinn árið 2032, þó dreyma megi það. Árið 2019 gerðu Reykjavík og ríkið samkomulag að tryggja rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar þar til nýr flugvöllur á jafngóðum eða betri stað væri tilbúinn. Sá staður hefur ekki verið fundir og jarðhræringarnar á Reykjanesskaga hafa skapað verulega óvissu Hvassahraun sem mögulegt flugvallarstæði og því er ólíklegt að fjármagni verði varið í það að byggja upp þar flugvöll. Þetta þarf þó ekki að vera togstreita, aðalskipulag Reykjavíkurborgar er mannanna verk og því má breyta. Þess vegna leggjum við í framsókn til að rekstur Reykjavíkurflugvallar verði tryggður út gildistíma aðalskipulagsins með breytingu á því. Það er algjörlega óraunhæft að nýr flugvöllur verði byggður fyrir 2032. Aðalskipulagið er því í raun fallið sjálft sig. Ég hvet borgarstjórn til að tryggja rekstraröryggi flugvallarins út aðalskipulagstímann með því að samþykkja tillögu Framsóknar. Annað er vitleysa. Og ég verð að segja að það er algjörlega galið að vísa tillögunni frá. En hér kjarnast kannski enn og aftur óraunhæf stefna meirihlutans sem vill losna við flugvöllinn strax. Í mótsögn við sína eigin flokksfélaga í ríkisstjórninni sem að vilja byggja upp flugstöð og tryggja flugstöðinni og Reykjavíkurflugvöll í sessi í Vatnsmýrinni. En kjósendur vita þó líka það að meirihlutin ætlar ekki að breyta óraunhæfu aðalskipulagi til þess einmitt að standa vörð rekstraröryggið og samkomulagið sem var gert við ríkið rekstraröryggi flugvallarins þangað til að nýr staður hefur fundinn og hann hefur ekki fundist og það verður engin flugvöllur byggður fyrir 2032. Það er bara algjörlega óraunhæft. Og mér langar bara að vita það og fá svar frá meirihlutanum hvort þau telja það virkilega raunhæft að nýr flugvöllur verði byggður fyrir 2032 eins og borgarstjóri ýjaði áðan. Hver byggir flugvöll á stað sem er ekki fundinn á 6 árum? Mér langar bara að vita hvar það er hægt og hvað staður það á að vera með veðurrannsóknum og hvar það fjármagn á að finnast. Ríkissjóður er rekinn með halla og ég er ekki að sjá fram á það að ríkisstjórnin fara að setja fjármagn næstu 6 árin í að byggja nýjan flugvöll. Þetta er bara þvílíkt bull. Þá hefur Magnea Gná Jóhannsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson óskað eftir að veita andsvar.
Já, forseti, og geta borgarstjórn, ég ætla kannski að fá að koma hér upp á eftir líka og segja eitthvað meira, en ég ætla bara að minna á það að núna í vor, í apríl, að þá samþykti meirihlutin í borgarstjórn tillögu Viðreisnar það sem fól það í sér að farþegaflug og sjúkraflug verður hér áfram, eitthvað áfram, hins vegar fari æfinga og kennsluflug, þyrluflug og einkaþotuflug burt. Og ég spyr þá á móti, er þessi tillaga gerð til þess að tryggja hér kennslu, æfingaflug og þyrluflug, það flug sem hefur valdið borgarbúum, Reykvíkingum og Kópavogsbúum mjög miklu áreiti og því hefur verið mótmælt harðlega og það hafa hrannast upp hér mótmæli til dæmis hjá Heilbrigðiseftirliti Reykjavíkur. Er það tilgangurinn með þessari tillögu að tryggja okkur að þetta ónæðisamasta flugið í sessi? Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið að veita ansvar, svarar þá ansvar Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir sitt ansvar. Tillagan er lögð fram vegna þess að aðalskipulag Reykjavíkurborgar gerir ráð fyrir að flugvöllurinn fari úr Vatnsmýrinni eftir 6 ár. Það er algjörlega óraunhæft að nýr flugvöllur verði byggður á höfuðborgarsvæðinu á næstu 6 árum. Hann verður ekki tilbúinn árið 2032. Jafnvel þótt að sumir hér inni láta sig dreyma um það. Hvað varðar hinar spurningana þá stendur það í greinargerð með tillögunni að við teljum að starfsleyfi eigi að ná til einkaflugsæfinga og kennsluflugs enda ekki auðsótt að flytja þá starfsemi á meðan ekki annar flugvöllur er tilbúinn. Það stendur líka að nýtt starfsleyfi eigi ekki heimila flug einkaþota. Þannig að það stendur í greinargerðinni og við teljum þetta að vera raunhæft. Við þurfum að hugsa raunsætt á þetta, að við verum ekki að fara nýjan flugvöll árið 2032 og einhvers staðar verður æfingaflug að vera og einhvers staðar verður innanlandsflug að vera og sjúkraflug og það verður ekki fært á næstu 6 árum nema nýr flugvöllur eða einhver stórkostlegt komið til framkvæmda sem ég sé ekki fyrir. Borgarfulltrúi Magnea Gná hefur lokið að svara ansvari og þá hefur Heiða Björk Hilmisdóttir og borgarstjóri óskað eftir að veita ansvar. Já, forseti, kæru borgarfulltrúar. Mér þykir leitt að þurfa að segja það, en hér í þessari ræðu borgarfulltrúans kom í ljós bara einlægur vilji til þess að koma máli eins og þessu sem að reynt hefur verið í borgarstjórn leynt og ljóst að leysa í sameiningu í skotgrafirnar. Að það sé fólk með og á móti og fólk sé annarkvort gott eða vont, réttsýnt eða einhverju baráttu. Borgarfulltrúi, Heiða Björk Hilmisdóttir, ýjaði bara alls ekki að því að það væri búið að byggja nýjan flugvöll eftir 6 ár. Bara alls ekki. Ég sagði að það væri bara mjög líklegt að þessi flugvöllur yrði fastur í sessi út þetta tímabil. Það er bara ekkert ólíklegt, en það er hins vegar ekki í hendi í dag og það er ekkert samkomulag slíkt. Við höfum hins vegar gert fjölmörg samkomulag flugvöllinn og hvernig starfsemi þar á að vera hættað og það er mikið áherslu atriði hjá okkur að hlusta á íbúa borgarinnar sem kalla eftir því að við stöndum í lappirnar og við tryggjum það að ónæði af flugvöllinu minnki, sérstaklega varðar kennsluflug, einkaflug og að við í rauninni, þetta er ekki bara ónæði, þetta er loftgæði, þetta eru friðhelgi, þetta er það að ákveða núna af því að Framsóknarflokknum langar að fara í átökum flugvöllin einu sinni enn að festa flugvöllin í sessi til 2040 án allrar umræðu við ríkið, án allra skilmála sem að við höfum samþykkt hér í 70 ára sögu borgarstjórnar. Það segir mér að það eina sem að Framsóknarflokkurinn vill fá út úr þessu umræðu, þannig að þið getið sagst fyrir bjargvættir flugvallarins og allir aðrir séu á móti. En það er bara hreinlega ekki rétt. Hér er fólk af öllum flokkum í borgarstjórn að vinna lausn málsins eins og við samþykktum í 1. apríl tillögu Viðreisnar og höfum verið að fylgja eftir frá þeim tíma. Og við höfum átt samtöl við borgarfulltrúa og við höfum átt samtöl við íbúa og við erum bara að reyna að sjá til þess að við höldum áfram á þeirri braut sem hefur verið mörkuð hér í Reykjavíkurborg í borgarstjórn áratugum saman. Þá hefur Heiða Björk Hilmisdóttir veitt
andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Svarar hún þá andsvar? Forseti, ég vil fyrst bara gera athugasemd það að þetta var miklu lengra andsvar en 1 mínúta. En til þess að svara því þá er þetta ekki lagt fram vegna þess að Framsókn elskar flugvöllin svona mikið og allir aðrir hata hann. Það er einmitt það sem ég kom inn á ræðinu minni, að við eigum ekki vera að karpa flugvöllin. Heldur eigum við bara að fylgja þessu samkomulagi sem segir það að við eigum að tryggja rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar þar til að nýr flugvöllur hefur verið fundið svo komin í gagni á jafngóðum eða betri stað. Það hefur ekki gerst, það mun ekki gerast næstu 6 árin, það mun sennilega ekki gerast úttekt á tímabil aðalskipulags, annað er bara óraunhæft. Og borgarstjóri ýjaði óbeint að því að mögulega komið eitthvað annað fyrir 2032 og ég veit ekki hvað þetta annað ætti að vera komið, ekki nema við ætlum að flytja alla starfsemi til Keflavíkurflugvallar, það myndur örugglega þurfa að kalla okkur breytingar þar og skapa ósætti meðal annars á Reykvíkingum sem vilja líka hafa flugvöllin í Reykjavíkurborg. Þá hefur borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að svara andsvari og svara þá andsvari að öðru sinni borgarfulltrúinn Heiða Björk Hilmisdóttir. Já, þakka fyrir forseti og ég kæri borgarfulltrúar. Á þar síðasta kjörtímabili var hér flokkur, Framsóknarflokkur, sem tóku með sér flugvallavinni, Framsóknarflugvallavinnir, þannig að það er nú ekki lausu lofti gripið að Framsóknarflokkurinn elski flugvöllin, en það hefði ég haldið að Framsóknarflokkurinn væri stoltur af því. Það er alveg í góðu lagi, en það þýðir ekki að allir aðrir séu á mótunum. Hér er verið að ræða flugvöll, við erum að tala hagsmuni okkar Reykvíkinga og hvort sem að okkur finnst eitthvað líklegt eða ekki, þá er það ekki ábyrgt að afgreiða slíkt bara með einhverju tillögu í borgarstjórn. Hér erum við að gera samkomulög við ríkið, við viljum að ríkið standi við gera samkomulög, við ætlum að standa við þau sem við höfum gert, sé ástæða til að breyta þeim, þá komum við til með að breyta þeim og þá komum við til með að leggja það fyrir borgarstjórn að vel athuga máli eftir samgöngu og eftir samkomulag við ríkið og samningafunda það. Ég vona innilega að kennsluflug og einkaflug fari úr borginni fyrir 2040 og ég sé faktist trúa því vegna þess að það er löngu tímabært. Farþegaflug og sjúkraflug mun hins vegar ólíklega verða að fara þá. Já. Þá hefur Heiða Björk Hilmisdóttir borgarstjóri lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara þá borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir andsvar öðru sinni. Já, forseti, það er ekkert leyndarmál að Framsóknarflokkurinn styður við Reykjavíkurflugvöll í Vatnsmýri að þangað til að nýr flugvöllur hefur verið byggður annars staðar. Það er bara ekki staðan. En núna segir borgarstjóri að við eigum ekki ákveða hér í þessum sal að breyta aðalskipulagi. Hvar eigum við þá annars staðar að breyta aðalskipulagi Reykjavíkurborgar? Það er ekki hinum megin við götuna. En ég meina það var kannski bara, þú veist, ef það er það sem er að leggja til að taka skipulagsvaldi á Reykjavíkurborg, þá er það bara ákveðin umræða sem við þurfum að eiga. En hérna inni er það sem við breytum aðalskipulagi. Hérna tökum við ákveðin skipulagsmál í Reykjavíkurborg. Hvar annars staðar? Hvar á ég að leggja fram þessa tillögu annars staðar? Þá hefur borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni og hefur borgarfulltrúinn Helgi Ás Gretarsson óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég er að gera hér athugasemdir við fundarsköp. Það er fyllilega óeðlilegt, forseti, með fullri virðingu að leyfa borgarstjóra að tala hér í 2-3 mínútur þegar tíminn er 1 mínúta. Ég ætla að biðja forseta og eftir atvikum aðra sem að hér koma máli að reyna að gæta þess að tíminn fyrir ansvara sé virtur og það sé þá ýtt og bjöllu gagnvart öllum, ekki gagnvart öllum þeim sem hér taka til máls. Takk fyrir ábendinguna. Var einhverju óska borgarfulltrúinn Birgir þá er næstur þá er þessum andsvörum lokið og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Já.
Ég fæ meir en mínútu. Ég tala hratt. Forseti, mér langar til þess að þakka Framsóknarflokknum fyrir að hafa komið fram með þessa tillögu. Er ekki svolítið komin tími til þess að við horfumst í augu við stöðuna eins og hún er? Því að nógu oft hafa borgarfulltrúar meirihlutans barið hausnum við steininn á þessu kjörtímabili. Við höfum staðið hérna og talað ólík mál, hvað varðar aðalskipulagið, hvað varðar vaxtarmörkin og hvað varðar málefni borgarinnar mánuð eftir mánuð. Núna í vor, fyrir haust, fyrir ári síðan, vorið 24 og alltaf hefur þessi meirihluti þráast við og sagt nei, hér á næstu 15 árum verða byggðar 7500 íbúðir í Vatnsmýrinni. Aftur og aftur. Þrátt fyrir að það viti það allir hérna inni að það verði ekki gert. Ég einn af þeim sem komu hingað í þetta hús fyrir 24 árum síðan á degi heilags Patreks og tók þátt í flugvallarkosningunum svokölluðu. Og ég kaus með því að flugvöllurinn færi. Enda trúði ég því þá og geri það reyndar enn að í Vatnsmýrinni felist framtíðar svæði fyrir borgina. En ég er líka raunsær maður og horfist í augu við stöðuna. Og þess vegna töluðum við hérna og bentum á að vegna jarðhræringanna á Reykjanesi væri staðan orðin gjörbreytt. Og þá stóð þáverandi formaður borgarráðs og núverandi varaformaður fjárlaganefndar og andmælti mjög og sagði víst væri Hvassahraun valkostur bara á allra næstu árum. Og nýjasti liðsmaður Samfylkingarinnar var þar líka á svipuðum slóðum. Og því miður er hún ekki hérna í salnum. En við sjáum þess líka að formaður Samfylkingarinnar er mun raunsæri heldur en borgarfulltrúar Samfylkingarinnar. Hún hefur sagt, ítrekkað í fjölmiðlum, að ekkert bendi til þess að flugvöllurinn fari á næstu 15 árum. Það muni taka ár og áratugi, sagði hún fyrr á þessu ári og svipaða hluti bara fyrir nokkrum dögum síðan. Það má líka benda á það að Flokkur fólksins, bæði á þingi og hér í borgarstjórn, ár eftir ár eftir ár, hefur verið eindregnir talsmenn þess að flugvöllurinn sé áfram í Vatnsmýrinni. Er ekki bara komin tími til þess að við horfumst í augu við þann raunveruleika sem við stöndum frammi fyrir? Hættum þá leið líka að fela okkur á bakvið einhverjar tölur í húsnæðisáætlunum og skipulagsáætlunum það að hér muni rísa 1000 íbúða á næstu örfáum árum, því að við vitum að það mun ekki gerast. Og tölum skýrt
felum okkur ekki bak við ykkur meint samkomulög, ferla og sögu, heldur tölum hreint út og segjum næstu 15 árin fer flugvöllurinn ekki neitt á meðan að þetta aðalskipulag í gildi. Og eins og ágætur borgarfulltrúi Magnea Gná benti hérna á, að við höfum þetta skipulagsvald. Það eru við sem tökum þessar ákvarðanir. Þær ákvarðanir verða ekki teknar upp í stjórnarráði og þær ákvarðanir verða ekki teknar hinn megin við Vonarstrætið. Þannig að ég hvet meirihlutann til þess að standa með raunveruleikanum og styðja þessa tillögu frekar heldur en að hafna henni eða vísa henni frá eða með einhverjum öðrum tækniatriðum þannig að meirihlutinn geti hangið saman í nokkra mánuði í viðbót. Þá hefur borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við fjöllum hér tillögu borgarfulltrúa Framsóknarflokksins Reykjavíkurflugvöll. Kjarninn í tillögunni sá að borgarstjórn samþykki að breyta aðalskipulagi Reykjavíkur þannig að gert verði ráð fyrir rekstri Reykjavíkurflugvallar út gildistíma aðalskipulagsins en sá gildistími til 2040 og það er raun og veru þetta kjarnaatriði sem verið að fjalla önnur atriði sem varða kannski starfsleyfi og önnur tæknilega atriði eru svona auka atriði. Þannig að með því að samþykkja þennan kjarna í tillögunni þá væri verið að lýsa yfir pólitískum vilja til þess að fara í aðalskipulagsferli og að aðalskipulaginu sé breytt þannig að gert sé ráð fyrir starfsemi Reykjavíkurflugvallar út tímabilið til 2040. Hér hefur verið að vísa í einhver mál sem varða heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur og þess háttar. Að mínu mati kemur það kjarnatillögunnar lítið sem ekkert við vegna þess að þetta snýst að fyrirmæli í aðalskipulagi séu ótvíræð til hvers langan tíma gert er ráð fyrir að Reykjavíkurflugvöllur sé það sem hann er og sé notað með þeim hætti sem hann hefur verið gert hingað til. Þannig að þetta er í raun og veru skipulagsmál, pólitískt mál sem full ástæða að taka efnislega afstöðu til, fella eða samþykkja. Ég ætla að minna í þessu samhengi að 4. febrúar hér í borgarstjórn, 4. febrúar 2025, þá lögðu borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins til að atvinnustarfsemi yrði tryggð á flugvallarsvæðinu í Vatnsmýri og þá var sagt að borgarstjórn samþykki að vinna breytingar á aðalskipulagi Reykjavíkur 2040 þannig að flugvallarstarfsemi og tengd atvinnustarfsemi í Vatnsmýri verði tryggð út skipulagstímabilið og svo var rætt fleiri atriði varða rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar. Í sjálfu sér blæbrigðamunur einhver á þessum tillögum en í öllum aðalatriðum þetta sama tillagan og það er mjög ánægjulegt að Framsóknarflokkurinn sé að taka upp góð mál frá okkur í Sjálfstæðisflokknum. Bara svona til þess að rifja upp sögulega staðreyndir að þegar við lögðum þetta til 4. febrúar í borgarstjórn
þá voru áhrifin svo mikil að daginn eftir var birt frétti á mbl.is, hriktir í meirihlutanum í borginni, og það var þá viðtal við þáverandi borgarstjóra, Einar Þorsteinsson, og ég held að degi síðar hafi þeim meirihluta verið slitið. Þannig að þetta málefni sem að tengist flugvöllunum hefur verið mikil gullnáma pólitískt, ef svo má komast, fyrir ýmsa stórviðburði. Og í því samhengi, þegar við erum að fjalla efnislega kjarnatillöguna sem að lítur bara að því að breyta aðalskipulaginu í samræmi við þann veruleika sem að blasir við að flugvöllurinn ekki að fara neitt annað út þetta aðalskipulagstímabil, að það er bara verið að segja við viðurkennum veruleikan eins og hann í dag og fyrirsjáanlegur til 2040. Vegna þess að það vill svo til að ríkisstjórn sem situr núna við völdum, og í henni forsætisráðherra Kristrún Frostadóttir formaður Samfylkingarinnar. Og hún hefur stýrt þeirri ríkisstjórn sem í samstarfi við Viðreisn annars vegar og Flokk fólksins hins vegar. Og þessir ágætu flokkar voru að leggja fram hérna bara fyrir stuttu tillögu til þingsályktunar samgönguáætlun fyrir árin 2026 til 2040 ásamt 5 ára aðgerðaáætlun fyrir árin 2026 til 2030. Og ef að borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson vill koma hérna upp og halda ræðu þá honum velkomið, en það væri kannski alltaf leið að leyfa mér að tala á meðan að ég hérna í pontu, en það alltaf gaman að hafa fleiri í ræðustól á sama tíma. Það að sjálfsögðu alltaf til bóta, en mér alveg sama það. En hvað kemur fram í þessu plaggi hérna frá ríkisstjórninni sem hefur stutt af formanni Samfylkingarinnar og forsætisráðherra? Það kemur meðal annars fram: rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar verður tryggt á meðan annar jafn góður eða betri kostur ekki fyrir hendi. Þetta mjög góð setning, vegna þess að þetta setning sem hefur verið stefna Sjálfstæðisflokksins í næstum í 20 ár. Mjög ánægð með að ríkisstjórn undir forsæti formanns Samfylkingarinnar skuli leggja fram svona mál á Alþingi þar sem að kjarninn í stefnu Sjálfstæðisflokksins dreginn fram með jafn afdráttarlausum hætti. Og til þess að bæta betur, þá vitum við það að ríkissjóður hann á í rekstrarerfiðleikum, borgar háa vexti. En hvað stendur hérna í þessu sama plaggi? Reykjavíkurflugvöllur, flugstöð, hann hluti hérna helstu framkvæmdir, og það stendur, með leyfi forseta: lagt til að byggja nýja flugstöð á Reykjavíkurflugvelli sem verði samvinnuverkefni. Áætlað að árið 2026 verði unnin þarfagreining með flugrekendum og flugafgreiðsluaðilum ásamt hönnunarundirbúningi. Gert ráð fyrir að framkvæmdatími gæti verið 24 mánuðir. Heyrið þessi orð. Verkstjórnin mikla, hún hefur talað. Hún ætlar að byggja byggingu hér í Reykjavík fyrir flugstarfsemi. Já, drottin minn dýri, ekki formaður Samfylkingarinnar að segja við sína fínu, flottu kollega í borgarstjórnarhópnum: kæru vinir, Reykjavíkurflugvöllur ekki fara neitt. Við ætlum að eyða nokkrum milljörðum í byggingu og það verður flott bygging og hún mun standa þar í nokkra áratugi. Mikið þetta nú skemmtilegt fyrir okkur sem að hafa viljað að það sé heilbrigð skynsemi í málefnum skipulagsvalds hér í Reykjavík, og meðal annars það á meðan að það sjúkrahús sem stærsta sjúkrahús landsins hérna á Hringbraut, að þá það knýjandi hagsmunir mjög margra landsmanna að flugvöllur sé það rétt hjá. Ég vonast til þess að það sé alveg ljóst að tillaga Framsóknarflokksins verði gerð það skýr
hér síðar á fundinum að það er verið að fara fram á það að borgarstjórn samþykki að breyta aðalskipulagi Reykjavíkur þannig að rekstur Reykjavíkurflugvallar að sé heimild fyrir honum til ársins 2040. Sá kjarni er sá sami og við lögðum til í fundi borgarstjórnar 4. febrúar 2025. Og mér er það mjög mikið gleðiefni að verkstjórinn í verkstjórni Valkyrjana, Kristrún Frostadóttir, er búin að gefa það út að svo verði einnig af hálfu ríkisins. Þetta þykir mér vera stórtíðindi og gleðitíðindi vegna þess að það er gott að til sé fólk í öllum flokkum sem býr að heilbrigðri skynsemi. Þá hefur borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson lokið máli sínu og hefur Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarstjóri, óskað eftir að veita andsvar. Nú er klukkan örugglega vitlaust. Já, stilla. Heyrðu, forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er vissulega urðu tíðindi í borgarstjórnarflokk Samfylkingarinnar í dag þegar við hana bættist fulltrúi. Það er gleðilegt að mér heyrist að það séu fleiri hér sem eru jafn ánægðir með Samfylkinguna. Í það minnsta ef ég fæ að vitna hér orðrétt í stefnu Samfylkingarinnar sem er samþykkt á landsfundi, þá er talað það að Samfylkingin vill standa vörð öflugt og öruggt innanlandsflug ásamt sjúkraflugi Reykjavíkurflugvöll þar til annar jafngóður eða betri valkostur er tilbúinn. Það stendur líka að á sama tími þurfa að standa vörð lífsgæði þeirra sem búa í nágrenni við flugvöllinn. Því verður að vinna gegn hávaða og loftmengun, samfara notkun kennsluvéla, einkaþotna og þyrluflugs, takmarka þar alla óþarfa notkun svo komið verið í veg fyrir hávaða og loftmengun og spillingu lífríkis í nágrenni við flugvöllinn. Haldi verði áfram athugunum nýtt flugvallarstæði við Reykjavíkurflugvöll á grundvelli samnings ríkis og borgar og svo skal áfram haldið. Þannig ég býð Helga Ás Grétarsson bara velkomin í Samfylkinguna því að þetta er vissulega góður texti og góð stefna. Þá hefur Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarstjóri, lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég held að ansi margir myndu svelgjast á morgunkaffinu ef að það væri frétt morgundagsins að bæði Helgi Ás Grétarsson og Dóra Björt Guðjónsdóttir væru gengin í Samfylkinguna. Ég sé ekki alveg fyrir mér að ég geti verið í sama flokki og Dóra Björt Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, eins ágætt og hún er. En við erum að tala hér flugvöllinn og stefnu Samfylkingarinnar og það er frábært að heyra borgarstjóra lesa upp stefnu sem hefur verið stefna Sjálfstæðisflokksins að minnsta kosti í 20 ára ef ekki lengur. Þannig að þá erum við öll sammála. Þá skil ég ekki hvers vegna einhver ástæði til þess að vera á móti kjarnatillögu Framsóknarflokksins sem er sú að viðurkenna veruleikann eins og hann er og að flugvöllurinn sé festur í sessi til 2040 út tímabil aðalskipulags Reykjavíkur. Þá hefur borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson svarað andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarstjóri. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Við skulum aldrei segja aldrei, það er ýmislegt sem kemur óvart í borgarstjórn. Mér langaði að fá að halda áfram að lesa úr góðri stefnu Samfylkingarinnar og hefst þá lestur. Taka skal ákvörðun nýjan innlandsflugvöll á höfuðborgarsvæðinu fljótt og undir þangað til annar jafngóður kostur eða betri tilbúin verður í heiðri hafður samningur aðila viðhald og endurnýjun á flugvöllinum í Vatnsmýri. Samfylkingin vill skapa sátt nýtt flugvallarstæði á höfuðborgarsvæðinu. Það er því alveg óþarfi að hafa áhyggjur af því að Samfylkingin í borgarstjórn eða Samfylkingin í ríkisstjórn séu ekki á sama máli eða við séum ekki að vinna í sömu átt. Og við fögnum bara öllum sem eru tilbúin til þess að koma með okkur í það að vinna sátt þetta mikilvæga málefni, þessa mikilvæga samgönguæð til og frá Reykjavíkurborg sem við getum öll búið við og nýtt okkur. Ég held að fáir hafi nýtt flugvöllinn í Vatnsmýri jafn mikið og ég eða beðið í þessari biðstöð.
Ég held að séum flest öll ánægð með það að þar komi, annarkvort tímabundi hús, hversu lengi sem það tekur að vinna þessari framtíðarsýn, en framtíðarsýnin til staðar og hún samþykkt, held ég af öllum fulltrúum allra flokka. Þá hefur Heiða Björk Hilmisdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson andsvari öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn. Í umræðum framtíð Reykjavíkurflugvallar hér í borgarstjórn í mörg ár, allan þau ár sem ég hef sittið hér, þá verður gjarnan ráðið á málflutningi margra innan Samfylkingarinnar að flugvöllurinn eigi að fara. Það hefur allavega verið mín túlkun á orðum margra framámanna hjá Samfylkingunni. En það gott að borgarstjóri sé að lesa upp stefnuyfirlýsingar flokksins og í raun og veru segja nákvæmlega sama, meir og minna, og það sem að Sjálfstæðisflokkurinn hefur sagt í marga áratugi. Það gott að við séum samstíða þar. Ég ætla bara að benda á, kannski kem ég aftur upp til þess að ítreka þann punkt. Reykjavíkurflugvöllur hefur verið það sem hann hefur verið í meir en 80 ár. Fasteignareigendur og skipulagsyfirvöld hafa vitað af þeim veruleika og fólk verður að hefur þá væntingar til þess veruleika, líka með tillit til með háa og þess háttar. Þá hefur borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn. Ég hef náttúrulega margsinnis komið hérna upp og tjáð ykkur ást mína á flugvellinum sem að mér finnst vera absolutely brilliant og frábæru stað. En það sem ég ætla að gera í dag að kannski ekki endilega rekja allt það góða sem hefur komið fram hérna í ræðum kollega minna, heldur svona aðeins að tala með þetta í öðru samhengi, það svona þema mitt í dag. Og það svolítið áhugavert að einhvern tíma var ég að glugga í sögubækur, svona eins og ég geri gjarnan, og hjó eftir því að eitt af svona aðal þrætuefnunum í bænum, eitt svona stórt deilumál sem að fólk skiptist alveg í tvennt yfir, það var hvort að það ætti að fylla upp í tjörnina eða ekki, vegna þess að tjörnin, þetta væri frábært byggingarland og það þyrfti að auka byggingarland miðsvæðis og svo væri hægt að gera úr þessu gott beitiland líka og þetta rifust bæjarbúar harkalega í ykkur 50 ár þangað til að það var endanum svona samhugur það að tjörnin myndi bara vera eins og hún væri. En þetta var eitthvað sem var hart tekist á hérna í bæjarstjórnarsalnum og sem og út í bænum. Þetta með hvort þetta fylla upp í tjörnin eða ekki. Og svo linnir þessum deilum upp úr aldamótunum 1900, sirkabát, virðist fjara út þá. Svo nokkrum áratugum síðar kemur hér flugvöllur á ættarlandi kollega okkar, Einars Þorsteinssonar og jafnvel hann ekki einu sinni að tala fyrir því að flugvöllurinn fari, sem segir nú mikið og allavega og við fáum hann gefins og núna erum við hér í dag svona gott sem í síðustu áratugi búin að vera að rífast það hvort að þessi flugvöllur eigi að fara, hvort eigum að byggja í Vatnsmýrinni eða ekki. Ég veit hins vegar að það sem við höfum verið að byggja hafa menn sagt mér frá því að það hafi þurft pumpur og eitthvað ýmislegt í kjallarana á þessum húsum vegna þess að þetta vissulega mýri og mýrar eru blautar og reyndar eru mýrar líka frábærar í að fanga gróðurhúsalofttegundir þannig að í dag eru menn að reyna í staðan fyrir að ræsa upp mýrar og breyta þeim í byggingarland eru menn nú reyndar að tala fyrir því að endur gera mýrarnar. Þannig að þetta svona ýmislegt í þessu og ég sagði, eins og hefur komið hér í ljós, ekkert bara komið í ljós eins og blasir við og borgarfulltrúar hérna í minnihlutanum hafa bent á, þá fer ekkert saman hljóðmynd og það augljóst mál
Allir vita það að þessi flugvöllur ekki að fara neitt. Það vill enginn borga fyrir nýjan flugvöll, það nennir enginn að finna nýjan stað fyrir nýjan flugvöll, þú veist, það á enginn pening til þess að byggja nýjan flugvöll. Þetta bara svo gagnslaust, hann ekki að fara neitt. En þar fyrir utan að þá langar mér líka að tala sko tækifærin sem að felast í því að vera með þennan flugvöll hana, ekki bara vegna þess að það svo ótrúlega þægilegt fyrir fólk eins og mig sem og borgarstjóra vor sem getur þá bara stokkið beint úr vélinni og keyrt í svona kannski 5-10 mínútur og komin heim til sín. Það alveg gríðarlegur lúxus sem ég langar alls ekki að missa. Heldur var ég nefnilega að sjá frétt rafmagnsflugvélar og við vorum aðeins að ræða þetta hérna í Reykvílda bakherbygginu hér fyrir aftan borgarráðssalinn að núna að koma flugvélar sem algjörlega rafknúnar, hafa drægni einhverja 400 til 800 kílómetra sem sagt getur flogið tvisvar sinnum legginn frá Akureyri til Reykjavíkur væntanlega, mun hljóðlátari og enn frekar mun ódýrari í rekstri en núverandi flugvélar. Og þetta myndi þýða það að stökkva til Akureyrar bara eins og að kaupa sér rútumiða, nánast. Þetta að fara að gera innanlandsflug svo miklu aðgengilegra venjulegu fólki, það mun ekki þurfa að greiða með þessu eða neitt, sem þýðir að við getum verið að horfa á það í næstu áratugi að fólk getur verið að vinna búsett á Akureyri og unnið í Reykjavík. Þetta mun breyta rosalega miklu fyrir bara til þess aðgengileika heilbrigðisþjónustu að geta bara stokkið hann á milli. Og þetta bara, þú veist, eitt dæmi það sem að tæknin að segja okkur og fréttir að segja okkur að bara hérna handa við hornið og möguleikana sem að felast á í því að vera með innanlandsflugvöll í Reykjavík við hliðina á BSI sem á líka að vera samgöngustöð. Þetta í raun og veru brilljant staðsetning. Og af því þá erum við líka kannski að fara að horfa á það að þetta verður miklu fjölbreyttari notkun á þessum flugvelli. Við munum í raun og veru stytta vegalengdirnar alveg helling á milli staða hérna á landinu. Og í staðinn fyrir að hugsa alltaf út í, að minnum þetta í svona rörsýn það bara, já, hvað væri hægt að gera ef að flugvöllurinn fer, þá myndi ég vilja hvetja borgarfulltrúa hér að hugsa hvað hægt að gera með flugvöllinn hérna. Og hvernig getum við í raun og veru nýtt fjárfestinguna sem fyrir hendi þannig í Vatnsmýrinni. Fyrirgefðu Hjálmar, ég sé þetta erfitt að hlusta á þetta. En þú veist, hvað gætum við gert til þess að frekar, nýta bara það sem í hendi frekar að vera alltaf að rífast einhvern fugl í skógi, Þannig að þetta innleggið sem ég vildi koma með í þessa umræðu hérna rétt fyrir jólin. Og hef ekki meira að segja, en segi bara takk fyrir mig. Þá hefur borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Alexandra Briem. Forseti og borgarstjórn, góðir áheyrendur. Það náttúrulega þannig að borgarstjórn gefur ekki út starfsleyfi og við getum ekki mögulega gripið þannig fram fyrir hendurnar á heilbrigðiseftirliti Reykjavíkur sem sjálfstætt stjórnvald, svo þessi tillaga kemur bersýnilega ekki til greina, bara algjörlega 0%. En það samt ekki eina ástæðan fyrir því að mér þykir þetta vond tillaga og ég ætla bara að gefa vinum mínum í Framsóknarflokknum þá gjöf að fara aðeins í ræðu það sem ég veit að þeim langar. Það orðið langt síðan. Við höfum heyrt svona margar ræður frá Framsóknar flugvallavinum og ég óskaði þeim til hamingju með endurkomið í borgarstjórn þó ég voni reyndar að þetta sé eina hjartansmálið sem flokkurinn ætlar að tileinka sér frá þeim forverum sínum. Við viljum standa við flugvallarsamkomulagið. Það alveg skýrt, ég hef alltaf sagt það. Samt ég örugglega hvað allra heitust fyrir því að losa okkur við flugvöllinn úr Vatnsmýrinni. Það þýðir ekki ég ætla að hrekja hann í burtu án þess að það sé búið að finna nýtt stæði. Reykjavíkurborg
hefur látið ýmislegt yfir sig ganga til þess að virða samkomulagið, þrátt fyrir, og ég segi það bara, að mér hefur á tímabili virst sem að Samgöngustofa, Isavia, jafnvel samgönguráðuneyti séu að reyna að stilla hlutunum upp þannig að það sé hægt að saka okkur að vera að brjóta samkomulagið til þess að þeir geti fellt það úr gildi án þess að þurfa að beinlínis brjóta það sjálfir að fyrrabragði. Mér hefur stundum liðið þannig. Við höfum samt lagt okkur í lima við að láta þetta ganga upp og við viljum virða þetta samkomulag. Við ætlum að standa við það. Nú samt virðist það ljóst af orðum ráðherra að ráðuneyti hefur engan áhuga á því að standa við samkomulagið sem við gerðum. Mér finnst nýjustu yfirlýsingar ráðherra í málaflokknum kenna okkur frekar hrikalega lexíu og borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir fór ágætlega yfir það í rauninni hérna áðan í ræðu sinni. Það nennir enginn að finna nýtt flugvallarstæði, það nennir enginn að borga fyrir þetta, það nennir enginn að pæla í þessu, af hverju erum við að halda þessu til streitu? Vegna þess að við erum hérna sem málsvarar Reykvíkinga, vegna þess að við höfum gífurlega hagsmuni af því að nýta betur landið í Vatnsmýrinni, vegna þess að við erum með samkomulag sem var gert í góðri trú og ég hlýt að trúa því að ríkisstjórn Íslands standi við sín samkomulag. Mér finnst það fáránlegt að það sé ekki bara rofið, að það sé rofið með einhverju svona þarf maður eitthvað að standa við samkomulag ef maður vill það ekki. Ég trúi því varla. Bara nenni því ekki. Mér finnst þetta að vera að kenna okkur það að þýða ekkert að semja við ríkið svona mál. Jafnvel þó að þessi gert í góðri trú þá bara líða nokkur ára þá kemur annar ráðherra sem hefur ekki þessa góðu trú lengur. Mér finnst þetta hrikaleg lexía. Og þetta ekki fjárskortur, þó að það hafi verið hérna í einhverju ræðu áðan. Það ekki fjárskortur sem veldur því að enginn vill byggja nýjan flugvöll. Við vitum það alveg að verðmæti landsins í Vatnsmýrinni mun auðveldlega borga fyrir nýjan flugvöll og gott betur til. Þannig það ekki eins og þetta strandi á því að þetta sé of dýrt. Ég ætla ekki að hrekja flugvöllin burtu á þess að nýr flugvöllur sé kominn, eins og samkomulagið segir til En þið hljótið að sjá að væri fáránlegt að gefast upp fyrirfram. Ríkið þarf að standa við sinn hluta samningsins og finna nýtt flugvallarstæði. Það er bara sanngjarnt. Persónulega þykir mér reyndar augljóst að Hvassahraun gangi bara mjög vel upp. Allar hraunflæðisrannsóknir sem hafa komið fram sýna það að Hvassahraun sé á í rauninni bara einstaklega öruggum stað miðað við hugsanlegar hættur. Bara öruggari heldur en Reykjanesbraut og öruggari heldur en hlutar á Hafnarfirði og öruggari heldur en bara mjög stórir hlutar á svæðinu. Og mér þykir í rauninni að fólk sem einfaldlega